Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Forseti lítur svo á að samkomulag sé að þingfundur geti staðið lengur í dag en þingsköp kveða á ef þörf krefur, þar að segja þangað til atkvæðagreiðslu lokið. Útbýtt á fundinum þingskjali 495, árangurstenging kolefnisgjalds, þingsályktunartillaga flutningsmaður Björn Leví Gunnarsson og fleiri. Þingskjali 496, endurskoðun námslánakerfisins, skriflegt svar mennta- og menningarmálaráðherra. Þingskjali 497, nám sjúkraliða, skriflegt svar mennta- og menningarmálaráðherra og þingskjali 498, veiðar á langreyði, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Tekið fyrir fyrsta dagskrármálið störf þingsins. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis Páll Magnússon. Virðulegi forseti, ég skipti hér út umræðuefni eftir fund sem við áttum nokkrir þingmenn Suðurkjördæmis í hádeginu með bæjarráði og bæjarstjóra Vestmannaeyja sem voru þá nýkomnir að fundi með hæstv. Heilbrigðisráðherra. Það svo að það engin lífsbjargandi þjónusta, engin sérhæfð bráðaþjónusta á Heilbrigðisstofnun Suðurlands í Vestmannaeyjum. Og það tekur slasaða í Eyjum að minnsta kosti tvöfalt lengri tíma að komast í slíka þjónustu en aðra. Viðmið á landsvísu 45 mínútur en Eyjamenn búa við að minnsta kosti 90 mínútur. Þetta á sér þá furðulegu forsögu að í byrjun árs 2013 var bækistöð sjúkraflutningavélar flutt frá Vestmannaeyjum til Akureyrar. Þetta var gert með þeirri skýru og skorinorðu réttlætingu að í Eyjum væri skurðstofa með lífsbjargandi þjónustu. Þeirri skurðstofu var svo lokað seinna sama ár en flugvélin kom auðvitað ekki tilbaka. Í 5 ár hefur sem sagt engin lífsbjargandi þjónusta eða sérhæfð bráðaþjónusta verið í Vestmannaeyjum og viðbragðstíminn við að komast í slíka þjónustu að minnsta kosti tvöfalt lengri en annars staðar á landinu. Þetta bókstaflega lífshættulegt ástand og verður að laga. Andvaraleysi ráðuneytisins, ef ekki sinnuleysi, og stjórnenda Heilbrigðisstofnunar Suðurlands gagnvart þessu hættuástandi eiginlega óviðunandi. Heilbrigðisyfirvöld verða að skilgreina hvað á að gera á sjúkrahúsinu í Vestmannaeyjum og ef þar á ekki að vera lífsbjargandi þjónusta þá verður að sjá til þess að fólk í lífshættu komist í slíka þjónustu á skikkanlegum tíma. Núverandi ástand í þessu máli algjörlega óviðunandi. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Forseti, það einkennir gott samfélag að þar sé nauðsynlegt eftirlit með lögum, en slíkar eftirlitsheimildir verða að vera skýrar. Hvers konar valdheimildum ríkisins líka alltaf hollt að mæta með heilbrigðri tortryggni. Við megum ekki gleyma að það hið opinbera sem alltaf stærri og sterkari aðilinn gagnvart hverjum einasta einstaklingi og lögaðila í landinu. Allt okkar reglukerfi tekur enda mið af því, til dæmis í form af réttarríkisreglna, eða á allavega að taka mið af því. Nýlega staðfesti Hæstiréttur dóm Héraðsdóms að felld skyldi úr gildi stjórnvaldssekt sem Seðlabanki Íslands lagði á fyrirtækið Samherja fyrir brot á gjaldeyrislögum. Áður hafði gjaldeyriseftirlitið staðið fyrir viðamikilli og mjög áberandi húsleit hjá fyrirtækinu. Seinna tók sérstakur saksóknari við málinu en hann ákvað að fella niður sakamál vegna þessara meintu brota. Ákvað Seðlabankinn þá að beita stjórnvaldssektum sem Hæstiréttur hefur nú kveðið á að skuli felld úr gildi. Þó okkur leiðist nú ekki mikið almennt að hneykslast á alls konar flesta daga ársins, þá hefur einhverju hluta vegna lítið verið hneykslast á þessu máli. Kannski það út af því að okkur orðið tamt að treysta í blindni hinu opinbera, kannski það út af því að þolandinn í málinu ekki minnimáttar og þarf því síður stuðning samfélagsmiðlana,
Hvorugt er góð ástæða til að vera skeytingarlaus gagnvart hvers kyns eftirlitsheimildum og valdbeitingu. Forseti, í mínum huga er því full þörf á að stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd þingsins taki föstum tökum að þetta mál verði skoðað ofan í kjölinn. Það er ábyrgðarhluti að eftirlits- og valdheimildum hins opinbera sé ekki mætt af skeytingarleysi, sama hver á í hlut. Það verður stanslaust að huga að hver eigi að gæta varðanna. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Berglind Hessler. Herra forseti, ég fagna því að nú sé í fyrsta sinn verið að móta matvælastefnu fyrir Ísland og vonast til þess að sjá róttæka niðurstöðu. Íslenskur landbúnaður stendur á krossgötum. Við þurfum að auðvelda kynslóðaskipti. Fyrir tæpum 5 árum fluttum við fjölskyldan frá Reykjavík í sveit á Austfjörðum. Markmiðið var að gera snakk úr heimaræktuðu lífrænu grænmeti. Þetta fór vel af stað, við fengum ágætan stuðning til að byrja með, en hindranirnar voru líka margar. Nefni ég þar helst skort á 3 fasa rafmagni, lélegt internetsamband, erfiðar samgöngur, mikinn flutningskostnað, háan húshitunarkostnað og lítinn stuðning við lífræna ræktun og óhefðbundnar búgreinar. Eftir mikla þróunarvinnu og nýsköpun fór framleiðslan í gang og fljótlega vorum við komin á þann stað sem margir framleiðendur þekkja. Það var komin tími til að stækka og auka framleiðsluna. Við reyndum að laða að okkur fjárfesta og samstarfsaðila til að efla framleiðsluna. Það gekk ekki sem skyldi og á endanum neyddumst við til að setja framleiðsluna til hliðar og einbeita okkur að öruggari tekjum. Þetta er sennilega saga margra bænda og framleiðenda á Íslandi í dag. Það þarf jú að borga þessa reikninga. Mig langar að nýta þetta tækifæri til að brýna fyrir verkefnastjórn matvælastefnu að sýna hugrekki í sínu starfi. Það er mikið talað nýsköpun og það er mikil krafa nýjar og ferskar hugmyndir sem er vel, en það er ekki síður mikilvægt að styðja við öll þau fjölmörgu verkefni sem þegar eru unnin all land á hverjum degi með blóði, svita og tárum. Loftslagsmálin þurfa að vera leiðarstef þessarar stefnu og í því samhengi hlýt ég að nefna lífrænan landbúnað. Hefjum íslenskan landbúnað og matvælaframleiðslu upp til þeirrar virðingar sem hann á skilið. Ísland hefur alla burði til að vera í fararbroddi hvað varðar fjölbreyttan, sjálfbæran og arðbæran landbúnað. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Herra forseti, ég hef áður gert hið hryllilega ástand í Jemen að umtalsefni héðan úr þessum ræðustól sem bitnar hvað verst á börnum. Ástandið er bein afleiðing innrásar Sádi-Araba og bandamanna þeirra sem blönduðu sér í áraðalanga borgarastyrjöld í landinu. Rétt er að hafa í huga að aðgerðir þessar hafa notið pólitísks stuðnings Vesturlanda. Staðan er þannig að 75% íbúa landsins eða ríflega 22 milljónir manna hafa bráðaþörf fyrir mannúðaraðstoð. 3 milljónir eru á flótta innanlands og þorri þjóðarinnar býr við vannæringu. Á 10 mínútna fresti deyr barn í Jemen af orsökum sem hægt væri að fyrirbyggja og koma í veg fyrir. Meira en 11 milljónir barna í Jemen þurfa á lífsnauðsynlegri hjálp að halda. Nánast hvert einasta barn í landinu. Mig langar að nota þennan ræðustól til að fagna því að í síðustu viku var ákveðið að utanríkisráðuneytið myndi verja 100 milljónum króna í neyðaraðstoð til Jemen. Framlagið skiptist jafnt milli 2 stofnana Sameinuðu þjóðanna sem eru í landinu og sinna neyðaraðstoð, annars vegar til matvælaáætlunar Sameinuðu þjóðanna og hins vegar til Barnahjálpar Sameinuðu þjóðanna eða UNICEF. Þetta er alveg gríðarlega mikilvægt. Við skulum samt muna það að hörmungarnar í Jemen eru ekki náttúruhamfarir, þær eru af mannavöldum. Hjálpum fólkinu í Jemen með neyðaraðstoð en beitum jafnframt öllum þeim þrýstingi sem er til að fá bandalagsþjóðir okkar til að hætta að róa undir með ófriðinum. Og þar er ábyrgð Bandaríkjastjórnar hvað mest.
Þetta er eitthvað sem við þingmenn öll getum gert, meðal annars í því alþjóðasamstarfi sem við tökum þátt í. Þar eigum við að leggja okkar af mörkum og tala fyrir friði og uppbyggingu en ekki áframhaldandi stríðsrekstri. Þá tekur til máls Kolbeinn Óttarsson Proppé, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Forseti, ég las í morgun grein í Guardian sem svo sannarlega er ekki frásögufærandi. Þar var fjallað þá staðreynd að 1 af hverjum 4 kjósendum í Evrópu styður popúlíska flokka. Það er hins vegar í frásögufærandi og nokkuð sem ástæða er til að hafa miklar áhyggjur af. Íslendingar er ekkert öðruvísi en annað fólk. Þróun út í heimi verður hæglega þróun hér og það vil ég ræða. Við sem samfélag berum öll ábyrgð á því að reyna að sporna við þessari þróun, en við sem í þessum sal erum enn meiri ábyrgð. Samkvæmt umræddri grein eru viðvörunarmerkin fjölmörg, til dæmis að staðreyndir eru dregnar í efa og ekki síst sú tilhneiging að afgreiða aðra stjórnmálaflokka með þeim merkimiða að þeir séu nú bara kerfisflokkar sem hafa það hlutverk eitt að verja ríkjandi valdakerfi. Ég hef oft orðið hugsi í þessum sal. Það er hins vegar ekki frásögufærandi. Verandi einfaldur maður verð ég hugsi oft á dag, bæði yfir orðum annarra og mínum eigin. En hvernig tölum við saman um stjórnmál? Það líður varla sú vika hér, bæði út í samfélaginu en einnig í þessum sal, að heilbrigðisráðherra sé ekki sakaður að drepa fólk. Við skirrumst ekki við að kalla það ofbeldi ef okkar skoðanir njóta stuðnings minnihluta. Lýsingar á ástandinu minna oft á tíðum á víti Dantes í nýrri þýðingu Einars Thoroddsen, þó án rímsins og sexliðunar. Staðreyndir virðast skipta minna máli, tölur eru vefengdar, viðbætur verða niðurskurður í minni stjórnarandstöðu og aukning blásin upp í máli okkar stjórnarliða. Við virðumst sem samfélagi ekki einu sinni geta verið sammála hvort það séu grafir hérna handan götunnar, þar sem verið að huga að húsbyggingum. Það er auðvelt að afskrifa orð mín sem eitthvað þus í stjórnarliða, hneykslast á ósvífninni og flissa jafnvel yfir bjánagangnum í þessum gaur. Það er eins og einfalda leiðin. Erfiðari leiðin er að líta í eigin barm, huga að eigin málflutningi, horfast í augu við hættulega þróun og gera sitt til að sporna við henni. Popúlismi er vaxandi í stjórnmálum víða um lönd. Við getum haft áhrif á þá þróun hér á landi með því að taka hana alvarlega. Ábyrgð Alþingis á umræðunni mikil og það er okkar hvers og eins að axla okkar skerf af henni. Það skulum við gera. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Katrín Elísabeth Halldórsdóttir. Forseti, hv. þingmenn, ég kem hér upp til að ræða samgönguáætlun ríkisstjórnarinnar. En ég kem hérna líka upp sem fulltrúi Kópavogsbæjar sem ætlar að lýsa yfir afskaplega mikilli óánægju með að Arnarnesveginum, bútnum sem okkur vantar upp á í Kópavogi, sé enn og aftur frestað. Ég ber virðingu fyrir þeim fjármunum sem þarf að útdæla hverju sinni, en það er einfaldlega ekki hægt lengur að fresta þessum bút og ég ætla að segja ykkur af hverju. Af því þetta er ekki típisk kjördæmispot í mér að ég vilji fá peninga í mitt bæjarfélag. Þetta snýst öryggi íbúanna. Þið hér á þingi setið ákveðin viðbragðstíma sjúkra og slökkviliðsbíla sem okkur í sveitarfélögunum ber að fara eftir. Á þessu svæði er stærsti skóli landsins. Á þessu svæði er einnig hjúkrunarheimili og hér erum við að tala líklega okkar viðkvæmustu íbúa sem ekkert má út af bera ef eitthvað gerist. Því er ég hér að mörgu leyti að misnota mína aðstöðu og minna ykkur á, og sérstaklega ykkur sem setið hér í umhverfis- og samgöngunefnd, að breyta þessari slæmu ákvörðun að fresta þessum vegi. Því að ég vil ekki þurfa að standa hér upp einhvern tíma síðar og benda ykkur á I told you so, að eitthvað slæmt hafi komið fyrir. Og ég held að ekkert okkar vilji standa í þeim sporum, en það er ekki of seint að breyta þessu. Þetta er ekki há fjárhæð og hvet ég þingmenn og alla hér inni sem hafa einhver áhrif að breyta þessari ákvörðun. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, við förum oft fögrum orðum hvernig eigum að gæta hagsmuna neytenda en erum ekki alveg sammála hvaða leið sé rétt í þessum efnum.
Ég hef verið nokkuð sannfærð að hagsmunir bænda og neytenda fari saman þegar varað við innflutning á hráu kjöti, ógerilsneyddri mjólk og eggjum. En ef ég hefði eitthvað verið villurafandi í þessum efnum þá var ég algjörlega sannfærð eftir að ég horfði á Kastljóssþáttinn í gær. Þar skiptust þeir á skoðunum Karl Kristinsson, prófessor í sýklafræðum, og Ólafur Stephensen, framkvæmdastjóri atvinnurekenda. Þar tókust þeir á ávinning neytenda af fyrrgreindum innflutningi og sitt sýndist hverjum. Karl talaði út frá staðreyndum vísindanna en Ólafur talaði máli mammons. Máli sínu til stuðnings hvatandi viðmælenda talaði hann til að viðhalda varúðarráðstöfunum til að lágmarka áhættuna. Já, áhættuna. Því áhættan er staðreynd og þekkt. Við höfum verið á hraðferð við að opna landi fyrir innflutningi fyrir landbúnaðarafurðum. Fylgjendur þeirra sem tala fyrir frjálsum innflutningi segjast tala máli neytanda og tala fyrir frelsi bænda. Ekki skal dregið úr þeirri staðreynd að málefni neytanda og íslenska landbúnaðarins fari saman. Það á líka við þegar kemur að auknum innflutningi landbúnaðarvara. Það er stórt hagsmunamál íslenska landbúnaðarins og neytanda að brugðist verði við auknum innflutningi á hrávörum. Þar getur hreinlega skilið á milli feigs og ófeigs í hreinleika íslenskra búvara. Það féllu hér orð í gær í þessum ræðustól að framsóknarmenn væru nöp við neytendur og stæði í vegi fyrir að þeir gætu keypt ódýrari matvöru. Þessu svaraði formaður atvinnurekenda afdráttarlaust í Kastljósi í gær. Það er ekki verið að sækjast eftir ódýrari ferskvöru. Heldur reyndar þvert á móti dýra gæðavöru. Erum við þá ekki komin hringinn? Hver græðir? Neytendur? Nei. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, ótrúlegt en satt þá langar mig til að nýta þessa stund til þess að ræða störf þingsins og kynna erindi sem að þingflokkur Samfylkingarinnar sendi til forsætisnefndar í síðustu viku að bæta fjarfundaaðstöðu nefndasviðs Alþingis. En eitt af mikilvægustu hlutverkum þingnefnda er að taka á móti fjölbreyttum hópi gesta. Til að þingnefndir geti fengið sem flest sjónarmið og sem skýrasta mynd af málum er mikilvægt að sem flestir gestir hafi tök á og tækifæri til að koma á nefndarfundi. Það eru því fjöldi manns á hverjum virkum degi alls staðar af landinu sem koma til fundar við nefndir þingsins sem er gott og nauðsynlegt. Flestir þessara gesta koma á vegum fyrirtækja eða stofnana sem að greiða þá fyrir ferðakostnað ef við á, en þó kemur fyrir að fyrir nefndin eru kallaðir sérfræðingar sem koma á eigin vegum og þurfa þá að standa sjálfur undir kostnaði við ferðina. Kostnaður sem að fylgir því fyrir aðila utan höfuðborgarsvæðisins að koma fyrir þingnefndir getur hlaupið á hundruð þúsunda í formi ferðakostnaðar og vinnutaps. Þó að sá kostnaður sé greiddur af fyrirtæki eða stofnun er oft að ræða óásættanlegan kostnað fyrir einn fund sem að stendur jafnvel ekki lengur en í hálfa klukkustund. Sömuleiðis þýðir þetta í einhverjum tilfellum að einstaklingar geti ekki mætt til fundar við nefndir þingsins vegna kostnaðar og vinnutaps. Já, eða veðurs. Þá er ótalið kolefnissporið sem að þessi ferðalög skilja eftir sig. Á síðustu árum hafa orðið hraðstíga breytingar á fjarfundatækni og er svo komið að hægt er að halda fjarfundi með mynd á mjög aðgengilegan og þægilegan hátt án þess að þurfa að kosta miklu til í búnað. Þá er mikilvægt að nefndarritarar fái þjálfun í að nota búnaðinn. Þetta erindi var sent til forsætisnefndar til að óska formlega eftir því að forsætisnefnd setji af stað vinnu til að tryggja að það verði hægt sem allra fyrst að sækja fundi þingnefnda í gegnum fjarfund og að sá valkostur verði aðgengilegur og auðveldur í framkvæmd. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, ég tek hér til máls í dag til þess að vekja athygli á þingsályktunartillögu fluttri af mér og nokkrum öðrum hv. þingmönnum endurskoðun lögræðislaga sem vænta má að komast á dagskrá vonandi fyrir jól á þessu þingi. Þingsályktunartillagan gerir ráð fyrir því að nefnd þingmanna geri heildarendurskoðun á lögræðislögunum sem eru gildandi í dag. Ástæðan fyrir því að tilefni er til þess að endurskoða lögræðislögin er einfaldlega sú að þau brjóta verulega á mannréttindum fólks með geðröskun og geðföll. Þetta hefur legið fyrir lengi enda átti sér stað heildarendurskoðun lögræðislaga fyrir ekki svo löngu en hún tók ekki á þeim gríðarstórum vanda og þeirri gríðarlega miklu mismunum sem að finna má í þessum lögum heldur skilaði af sér myndi ég segja hálfu verki ef þá það.
Nú, í núgildandi lögræðislögum má finna víðtæk, bein, lagaleg misréttisbrot gagnvart fólki með geðröskun og geðfötlun. Það bein lagaleg mismunun í lögunum okkar, lögræðislögunum okkar gagnvart fólki með geðsjúkdóma. Meðal annars þar skýr heimild frelsissviptingu fólks á þeim grundvelli einum að þau þjáist af geðsjúkdómi. Þetta ekki hægt árið 2018, herra forseti. Núgildandi lögræðislög brjóta á gerhæfi fatlaðs fólks. Þau brjóta á rétthæfi þeirra, rétti þeirra til frelsis, rétti þeirra til bestu mögulegu heilbrigðisþjónustu. Þau koma ekki í veg fyrir pyntingar og aðra ómannúðlega eða vanvirðandi meðferð eða refsingu og þau brjóta á friðhelgi einkalífs fólks með fötlun. Þessi vinna, takist hún vel til, hún liður í lögfestingu samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks sem hefur dregist allt of lengi á þessu þingi hér. Ég hef tekið eftir áhuga og vinnu annarra hv. þingmanna gagnvart þessu sama markmiði að lögfesta samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks og má þar nefna ágætis þingmál frá hv. þingmanni Ágústi Ólafi Ágústssyni og hv. þingmanni Hönnu Katrínu Friðriksson sem að vinna að sama markmiði og ég nefni hér, að koma okkar lögræðislögum á þann hátt að þau hætti að mismuna fólki á grundvelli fötlunar. Ég kalla því eftir hér að hv. þingmenn styðji þetta mál og veiti því framgang hér á þinginu. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, hjá ríkinu og sveitarfélögum fara 89% allra stærri verkefna fram úr áætlun. Þetta kemur fram í gögnum tækni- og verkfræðideildar Háskólans í Reykjavík. Af 35 verkum sem þar voru tekin dæmi fór 1 undir kostnað, 3 á sléttu. 31 verkefni fór yfir kostnaðaráætlun og þar af 5 yfir 25% og þá 8 í 100% yfir. Og þá fóru 7 frá 125% til 200% og þar af 1 sem fór yfir 300%. Þá kemur fram í þessum máli að Norðmenn hefur tekist að lækka raunkostnað framkvæmda 14% með innleiðingu opinberra gæðatrygginga. Þetta segir að við erum 15 til 20 árum á eftir Norðmönnum. Í þessu samhengi vil ég benda á að Erik Solheim, yfirmaður umhverfisstofnunar Sameinuðu þjóðanna, hann var á ferðalagi í 529 daga af 668 og eyddi $488,518 eða rúmur 60 milljónum í sitt ferðalag. Og hvað segir þetta okkur? Hvernig væri nú að við færum í naflaskoðun? Færum að plokka út kuskiðar og hugsa hvað erum við að gera? Við vorum hérna í umræðum fjárlög og þar var tekið dæmi það að ef öryrkjum hætti ekki að fjölga þá myndi kostnaður frá 40 milljónum upp í 90. En hversu marga milljarða ætlum við til dæmis að fara fram úr með til dæmis Landspítalann, sjúkrahótelið, horfðu á Vaðlaheiðargöngin. Ekki komið tími til þess að við lítum í eigin barm og spörum og hugsum. Ætlum við að fara fram yfir eða ætlum við að vera svo Norðmenn, hagsýnir og fara 14% undir kostnaðaráætlun? Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Í gær var alþjóðadagur barna. Í tilefni þess fengum við þingmenn fallegar gjafir frá börnum í Flataskóla. Þingmenn skiptust á að sýna hverjum öðrum hvaða skilaboð hver fékk. Gjafinar bjuggu til bros. Ég þakka kærlega fyrir mig. En dagurinn í gær var ekki bara alþjóðadagur barna, enda eru tilefni til hátíðarhalda mun fleiri en fjöldi daga í árinu. Hitt tilefni gærdagsins bjó líka til bros fyrir suma. Með leyfi forseta. Pabbi, strákanir voru að sparka í mig og ég veit ekki af hverju. Þeir sögðu líka eitthvað ginger og þá hlógu allir að mér og ég skil ekki af hverju. Þetta símtal fekk faðir út í bæ í gærmorgun frá syni sínum. Röddin var titrandi og barnið var í augljóslegu áfalli. Gærdagurinn líka nefndur sparka í rauðharða. Þetta fór þannig fram að 2 strákar spörkuðu ítrekað í þetta barn meðan annar hópur eldri nemenda fylgdist með. Sá hópur skarst ekki í leikinn nema þá með undirtekningum, hvatningu og hlátri, þar sem dagurinn til þess að sparka í rauðharða. Skilaboð föðursins eru eftirfarandi með leyfi forseta. Ég var reiður, afskaplega reiður, sár og enn. Reiði mín beinist þó á engan hátt
að skólanum, starfsfólkinu eða strákunum tveimur. Þetta eru börn og þau gera mistök og mörg þeirra eiga eflaust vafalaust sárabinda líka. Sökina hérna, eins og ég hef bent á í öðrum ástæðum, fyrst og fremst að finna hjá mér sjálfum, þér og okkur öllum. Ábyrgðina á velferð hvors annars og í samfélaginu eigum við öll. Það undir okkur komið að kenna börnum okkar gildi að gera rétt, setja sig í spor annarra, vera sterk og þora að stíga fram og segja nei. Því það ekki sanngjarnt að nokkur barn þurfa að ganga í gegnum viðlíka. Ég veit að þið eru öll sammála mér og því miður þekki ég nokkur álíka tilvik í dag, bæði í skóla stráksins sem og í öðrum skólum sem ægilega sorglegt að heyra. Það eru mannréttindi að verða ekki fyrir ofbeldi og bendi því öllum að dagurinn í dag ekki eingöngu ljótur. Dagurinn í dag alþjóðlegur mannréttindadagur barna sem hefur verið haldinn á hverju ári frá því 1954. Ég beini því þeim fyrirmælum til allra skólastofnana að sjá til þess að honum verið fagnað innilega að ári. Við getum betur. Kveðja, faðir tveggja rauðhærðra snillinga. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórunn Egilsdóttir. Hæstv. Forseti, hér hafa fjárlög verið rædd í 3 langa daga og frábært að hafa haft tækifæri til að hlusta á marga góða ræðuna. Ýmsu hefur verið velt upp og mörg sjónarhorn reifuð. Athyglisverðast að heyra minnihlutann tjá sig hér út og suður. Trauðla kem ég auga á skýra sýn en heldur virðast mér menn tvístraðir í trylltu vinsældarkapphlaupi. Gerast menn nú móðir. En 3 flokkar sem hér eiga fulltrúa eru til umfjöllunar í The Guardian sem dæmi popúlistaflokka. Það ákveðinn áfangi og umhugsunarverður. En hæstv. Forseti, það óhætt að segja að í dag greiðum við atkvæði fjárlög ríkisstjórnar sem hélt af stað með markmið að byggja upp innviði. Stefnan skýr, kemur skýrt fram með aukningu fjármagns í alla málaflokka. Markmiðum uppbyggingu í samgöngumálum, umhverfismálum, menntamálum og heilbrigðismálum fylgt fast eftir. Þangað fara mestu fjármunirnir. En auk þess hægt að tína til ýmis atriði eins og hærri atvinnuleysisbætur, hærra fæðingarorlof, aukin framlög í húsnæðisbætur, skógrækt, forvarnir, lýðheilsu og tannlækningar aldraðra og svo framvegis. Eða með öðrum orðum, á öllum sviðum mannlífs. Hæstv. Forseti, ég hlakka til að taka þátt í atkvæðagreiðslu uppbyggingu og framfarir. Frumvarpið sem hér liggur fyrir og afgreiðsla þess í fullkomnu samræmi við stjórnarsáttmála ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur. Í ljósi þess að málefnasviðin eru 34 og málaflokkarnir 100, þá tek ég ofan fyrir þeim sem að því hafa unnið. Frumvarpið tekur á mjög mörgu en þrátt fyrir það eru breytingar hér við aðra umræðu afar litlar. Breytingar eru alls staðar innan við 1%. Ég vil nota þetta tækifæri og þakka hv. fjárlaganefnd fyrir góð störf og traust vinnubrögð. Hæstv. Forseti, ég sé ekki annað en að það haldi sem var farið af stað með að byggja upp innviði. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis Norður Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég hef lengi haft áhyggjur af endurkomu valdhyggjunnar í einhverri mynd. Í því sambandi erfitt að ræða mikilvægustu lexíurnar því að leið og farið í þær hörðustu ummælum sjálfkrafa hafnað fyrir það eitt að á þær sé minnst. Þessi viðbrögð í umræðunni hafa jafnan aukið áhyggjur mínar því þau sýna svo vel hvað við erum fljót að bursta lexíur sögunnar af borðinu alfarið. Upp á síðkastið hef ég samt haft minni áhyggjur af því að útlendingaandúð eða innhópa og úthópa popúlismi nái þvílíkum hæðum að úr verði hörmungar á borð við þær sem mannkyn framdi að sjálfu sér á fyrri hluta 20. aldar. Það vegna þess að eftir að hafa lesið og hlýtt á sögur af beinlínis ótrúlegri grimmd og hörmungum frá fyrri og seinni heimsstyrjöld, þá stendur það eftir að þær liðu hjá. Heimssamfélög hafa risið og fallið, stríð hafa verið háð en þeim hefur lokið með milljónum látnum í valnum en milljónum eftirlifandi til þess að byggja úr öskunum einhvers konar betri heim. En núna stöndum við frammi fyrir ógn sem ekki ljóst að líði nokkur tíma hjá svo lengi sem mannkyn endist á jörðu. Og sú ógn loftslagsbreytingar. Það reynir ekki síst á stjórnmálin, en þá vík ég að því sem vekur mér í raun mestar áhyggjur við uppgang valdhyggjusinna. Því miður eru valdhyggjusinnaðir leiðtogar almennt ekki bara illa innrættir, heldur einnig mjög ómóttækilegir fyrir staðreyndum og gögnum sem þeim illa við. Þeir drífa hlutina áfram á kjarki og hugrekki, styrk og stolti.
ekki staðreyndum, röksemdafærslum, málefnalegri gagnrýni og auðmjúkri sannleiksleit. Afleiðingin sú að nokkrir af valdamestu einstaklingum heimsins sporna beinlínis gegn því að okkur takist að draga úr þeim hörmungum sem eru vísar vegna loftslagsbreytinga. Því að það krefst þess að við drögum úr útblæstri núna, eflum verulega orkuskipti og tækni til að milda áhrif loftslagsbreytinga núna. Hún krefst fórna, hún krefst hugvits, þolinmæði, umburðarlyndi, skilnings, heiðarlegrar skoðunar á staðreyndum og upplýstrar heiðarlegrar umræðu án skotgrafahernaðar. Hún krefst þess góða í okkur, bestu dómgreindar okkar og bestu þekkingar. Látum þau gildi skína og höfnum hörmungum valdhyggjunnar nú sem í framtíðinni. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Pavel Bartošek. Virðulegur forseti, ég má til með að byrja á því að mótmæla orðum hv. þingmanns Þórarins Egilsdóttur hér áðan. Ég veit ekki betur en til dæmis minn flokkur hafi í umræðunum fjármál þessar ríkisstjórnar gagnrýnt skort á aðhaldi og það hvort tveggja eitthvað sem lýsir sterkri pólitísk sýn og ég vil heldur ekki meina að það sé eitthvað sem er sérstaklega ætlað til vinsælda. Þannig ég hafna þeim orðum sem komu fram hérna í ræðustól rétt áðan. En ég ætla að ræða þessum húsnæðismál og það hefur mikið verið rætt stöðu á húsnæðismarkaði og hann lýst með orðum eins og neyðarástandi. Neyðarástand kallar gjarnan kröfum neyðarviðbrögð og fólk fer kannski að hugsa á ekki bara hætta allar sér þekkingu, byggja hratt, einfalt, langt í burtur frá öllu í byggð sem truflar engan. Og slíkar ákvörðanir hafa verið teknar áður og svo höfum við þurft að sitja uppi með þær. Staðreyndin hins vegar sú að það vilja rosalega margir byggja. Verktakar vilja byggja, verkalýðsfélög vilja byggja, búseturéttarfélög vilja byggja, félög eldri borgarar vilja byggja, félög stúdenta vilja byggja og fullt af einstaklingum vill byggja líka. Og það verið að byggja. Það hafa verið 1300 byggingarleyfi gefin út í Reykjavík það sem af ári og þetta met. Og seinast þegar Samtök iðnaðarins mældu þá voru 4000 íbúðir í byggingu á höfuðborgarsvæðinu öllu. Auðvitað mætti gera betur og hraðar en það samt staðreynd að það stuð á þessum markaði. Húsnæðisvandinn var nefnilega ekki til í dag. Hann var til árin 2009, 10, 11 og 12 þegar allt var stopp. Og ef ég á að beina einhverju til ríkisvaldsins og þeirra ráðherra sem sitja, þá það að hlutverk ríkisins að tryggja að við endurtökum ekki þessi mistök. Það þarf ekki endilega að blása í núna, heldur þarf að tryggja tvennt. Í fyrsta lagi að það verði ekki allt stopp næst þegar hægist hér í þjóðfélaginu og það þarf að halda áfram að losa hér lóðir til uppbyggingar eins og ríkið hefur gert með ágætisáröryggi á Veðurstofureit eða fleiri stöðum. Og mér sérstaklega hugsað til einnar stórar lóðar hérna suður frá sem geti vel hýst meiri byggð þegar álítur. Að lokum tekur til máls og ræðir störf þingsins hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstvirtur forseti, fyrir nokkrum misserum birtist umfjöllun að bakteríur hefðu ræktast í sýnum af innfluttu grænmeti og í hluta þeirra sýna fundust bakteríur sem eru ónæmar fyrir sýklalyfjum. Engar slíkar fjölónæmar bakteríur fundust í íslensku sýnunum sem tekin voru og síðustu helgi birtist grein í Morgunblaðinu eftir Karl G. Kristinsson sýklaónæmi sem vaxandi vandamál. Það var líka ágætisumfjöllun þetta í Kastljósi í gærkvöldi. Það því engin spurning að við þurfum að vera vel á verði og það engin spurning að það þarf að hlúa vel að innlendri matvælaframleiðslu. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin hefur ályktað að grípa þurfi til tafarlausra aðgerða ef ekki á illa að fara. Hér á landi búum við að því að eiga okkar eigin landbúnaðarframleiðslu sem okkur ber að standa vörð og styðja með öllum tiltækum ráðum. Stuðningur við íslenskan landbúnað stuðningur við neytendur sem þannig tryggður aðgangur að heilnæmum matvælum. Við verðum að standa vörð eigin framleiðslu með sama hætti eigi hún að standa samkeppni. Auk þess skilar stuðningur við landbúnaði sem margfalt tilbaka í verðmæta og atvinnusköpun bæði í dreifbýli og þéttbýli. Verjum frekar íslenskan landbúnað og heilbrigði frekar en skammtíma hagsmuni kaupmanna. Umræðum fyrsta dagskrármálið lokið og verður nú hringt til atkvæða.
Tekið er fyrir 3. dagskrármálið, vörugjald af ökutækjum, eldsneyti og fleira, stjórnarfrumvarp, 162. mál á þingskjali 389, nefndarálit á þingskjali 473, framhald 3. umræðu, atkvæðagreiðsla. Í nefndaráliti á þingskjali 473, töluliðir 1 og 2, eru breytingartillögur frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir gerir grein fyrir atkvæði. Atkvæðagreiðslan er hafin. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Greidd eru atkvæði breytingartillögur frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar á þingskjali 473, töluliðir 1 og 2. Forseti hvetur hv. þingmenn til að vera í sætum sínum og greiða atkvæði. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Og þá er atkvæðagreiðslu lokið. Breytingartillögurnar eru samþykktar með 32 atkvæðum, 22 greiða ekki atkvæði. Það stendur yfir atkvæðagreiðsla, ekki fundur. Þá verða greidd atkvæði frumvarpið í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Já, það er frumvarpið í heild svo breytt sem áðan gerðist sem gengur nú til atkvæða. Þá hafa allir hv. þingmenn greitt atkvæði. Svo er þá atkvæðagreiðslu lokið. Frumvarpið er samþykkt með 32 atkvæðum, 22 greiða ekki atkvæði og verður sent hæstv. ríkisstjórn sem lög frá Alþingi. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið atkvæðagreiðsluna 4. dagskrármálið. Já. Hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir, 7. þingmaður Suðurkjördæmis, tekur til máls atkvæðagreiðslu. Er það fleiri? Svo er ekki. Herra forseti, þó að meirihluti efnahags- og viðskiptanefndar gerir breytingartillögur sem eru að einhverju leyti til bóta, ganga þær engan veginn nógu langt, enda eru aukatekjur ríkissjóðs löngu komnar úr böndunum miðað við upprunalegt markmið og eru oft íþyngjandi, einkum fyrir tekjulægsta hópinn. Svo virðist sem markmið ríkisstjórnarinnar með tillögu sinni hafi verið að ná inn 500 milljónum króna í formi aukatekna til að bæta stöðu ríkissjóðs, í stað þess að gera viðeigandi breytingar á skattkerfinu. Við í Samfylkingunni sitjum hjá við breytingartillögum meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar en greiðum atkvæði gegn frumvarpinu í heild. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þessar hækkanir hafa að sjálfsögðu verðlagsáhrif, hækka vísitölu neysluverðs, hækka lán landsmanna og kynda undir verðbólgu. Inn í komandi kjaraviðræður er þetta að sjálfsögðu óskynsamlegt og vill Miðflokkurinn hvetja stjórnvöld til þess að falla frá þessum hækkunum og Miðflokkurinn er á móti þeim. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson, 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, Smári McCarthy situr í nefndinni fyrir þingflokk Pírata, og koma miklu til að nefndaráliti minnihlutann í þessu sem hann er fyrir. Hann er ekki á landinu, en mig langar að nefna það að eitt af því sem hann nefnir þarna er að þessar aukatekjur sem að ríkissjóður er að taka inn þarna eru mögulega stjórnarskrárbrot. Það er ekki heimildir fyrir þessu og við munum halda áfram að rannsaka þetta. Það er ekki í lagi að vera að samþykkja hérna einhvers konar svona fjallabaksleiðir sem mögulega brjóta stjórnarskrána. Við kjósum að sjálfsögðu gegn þessu. Hefst þá atkvæðagreiðslan. Fyrst eru greidd atkvæði 1. grein. Atkvæðagreiðslan er hafin. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Hafa allir hv. þingmenn náð að greiða atkvæði. Þá er atkvæðagreiðslu lokið. 1. grein er samþykkt með 32 atkvæðum gegn 24. 2 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 2. til og með 12. grein og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslunni er lokið.
Önnur til og með 12. grein eru samþykktar með 32 atkvæðum gegn 26. Já, gegn 26. Í nefndaráliti á þingskjali 472 töluliður 1 er breytingartillaga frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar við 13. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Óli Björn Kárason gerir grein fyrir atkvæði sínu. Atkvæðagreiðslan er hafin. Herra forseti, meirihluti efnahags- og viðskiptanefndar féllst ekki á það að hækka gjöld vegna skráninga fyrirtækja og hvetur til þess að það verði endurskoðuð öll þau gjöld sem að við kemur skráningum fyrirtækja, hvort heldur það eru hlutafélög, einkahlutafélög eða einkafirma, og það verði hugað að því að það verði ekki hærri heldur en gengur og gerist í öðrum löndum, og í rauninni telur meirihluti nauðsynlegt að endurskoða lög aukatekjur ríkisins í heild sinni. En það er þó vert að hafa í huga að sum þau gjöld sem innheimt eru líklega smærri heldur en nemur þeim kostnaði sem til fellur við þau gjöld. Og Íslendingar hafa þó, þrátt fyrir allt almenningur, notið þess í 8 ár að þessi gjöld hafa nær öll verið óbreytt. Við höfum notið þess. Þannig að við teljum að þetta sé eitt af því sem við getum gert, að halda skráningu fyrirtækja óbreyttu, en teljum að það eigi að huga því að lækka þau til samræmis það sem gengur og gerist erlendis. Atkvæðagreiðsla stendur yfir breytingartillögur á þingskjali 472, 1. tölulið. Forseti hvetur menn til að greiða atkvæði áður en þeir fara og gera grein fyrir atkvæði sínu. Þá er atkvæðagreiðslu lokið. Breytingartillögurnar eru samþykktar með 31 atkvæði gegn 12, 13 greiða ekki atkvæði. Þá er að greiða atkvæði 13. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hefst eftir augnablik. Þá hefst atkvæðagreiðslan 13. grein svo breytta. Atkvæðagreiðslan er opin. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 13. grein svo breytt er samþykkt með 33 atkvæðum gegn 25. Í nefndaráliti á þingskjali 472 töluliður 2 er breytingartillaga frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar við 14. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 34 atkvæðum gegn 13, 11 greiða ekki atkvæði. Og það er þá greitt atkvæði 14. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 14. grein svo breytt er samþykkt með 33 atkvæðum gegn 23. Óskað er eftir að endurtaka atkvæðagreiðsluna verður orðið við því og hefst þá atkvæðagreiðslan að nýju 14. grein svo breytta. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Greinin er samþykkt með 33 atkvæðum gegn 25. Þá verður greitt atkvæðum 15. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 15. grein er samþykkt með 33 atkvæðum gegn 26. Í nefndaráliti á þingskjali 472 töluliður 3 er breytingartillaga frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar við 16. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 33 atkvæðum gegn 17, 9 greiða ekki atkvæði. Þá verður greitt atkvæðum 16. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 16. grein svo breytt er samþykkt með 33 atkvæðum gegn 26. Þá verður greitt atkvæðum 17. til og með 19. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 17. til og með 19. grein eru samþykktar með 33 atkvæðum gegn 26. Í nefndaráliti á þingskjali 472 töluliður 4 er breytingartillaga frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar að á eftir 19. grein komi ný grein sem orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan.
Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 33 atkvæðum gegn 14, 12 greiða ekki atkvæði og ný grein er þar með ákveðin. Í nefndaráliti á þingskjali 472 töluð 5 er breytingartillaga frá meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar að 20. grein orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 33 atkvæðum gegn 14 og 12 greiða ekki atkvæði og 20. greinin þar með ákveðin. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og er það samþykkt. Þá er tekið fyrir 5. dagskrármálið. Vaktstöð siglinga stjórnarfrumvarp 81. mál á þingskjali 81, nefndarálit á þingskjali 398, framhald 2. umræðu atkvæðagreiðsla. Fyrst verður greidd atkvæði um 1. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 1. grein er samþykkt með 59 samhljóða atkvæðum. Þá í nefndaráliti á þingskjali 398 er breytingartillaga frá umhverfis- og samgöngunefnd við 2. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir breytingartillaguna. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 59 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði með 2. grein svo breytt og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 2. grein svo breytt er samþykkt með 59 samhljóða atkvæðum. Þá verða greidd atkvæði um 3. grein og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 3. grein er samþykkt með 59 samhljóða atkvæðum. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum og frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og er það samþykkt. Þá verður þessum fundi frestað til klukkan 4 til klukkan 16:00 en þá hefst fundur að nýju og verður tekið til við atkvæðagreiðslu eftir 2. umræðu fjárlaga. Fundinum er frestað.
Fundi framhaldið á Alþingi. Tekið fyrir annað dagskrármálið fjárlög 2019 stjórnarfrumvarp, fyrsta mál, þingskjal 1. Nefndarálit eru á þingskjölum 446, 451, 459, 461 og 463. Breytingatillögur á þingskjölum 447, 448, 449, 450, 452, 460, 462, 464, 471 og 476. Framhald annarar umræðu atkvæðagreiðsla. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Ágúst Ólafur Ágústsson, 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis eitthvað. Suður. Forseti biður þá að gefa merki sem ekki að taka til máls atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, þessi fjárlög eru fjárlög hinna glötuðu tækifæra, þar sem öryrkjar, eldri borgarar, ungt fólk og millistéttin eru skilin eftir. Með þessi fjárlög þurfa hjúkrunarheimili jafnvel að skera niður í gæði matar til eldri borgara, svo sem á sunnudum og jólum eins og þau sögðu sjálf. Öryrkjar eru sviknir miðað við það sem þeim hafði verið lofað fyrir einungis 2 mánuðum síðan. Húsnæðisstuðningur stendur nánast í stað þrátt fyrir ummæli verkalýðshreyfingarinnar að húsnæðismálin séu eitt stærsta baráttumál kjarasamninga. Aldraðir og heilbrigðisstofnanir á landsbyggðinni sitja enn eftir að eigin mati, skerðingar barnabóta eru auknar og framhaldsskólar fá beinlínis lækkun milli ára. Launafólk fær heilar 500 krónur í hækkun á persónuafslætti en stórútgerðin, hún fær 3 milljarða króna lækkun og nú stefnir í það að veiðileyfagjaldið verði svipað hátt og tóbaksgjaldið. Hins vegar leggur Samfylkingin hér til 17 ábyrgar og réttlátar breytingatillögur sem er í hægt að fjármagna að öllu leyti með sanngjarnari skattheimtu gagnvart hinum ofurríku. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, það er mikilvægt að hafa í huga að fjárlagafrumvarpið hvílir á grunni fjármálaáætlunar sem Alþingi samþykkti í júní síðastliðinn og frávikin eru nánast engin. Stefnumiðin og stóra myndin lá þannig fyrir og birtist hér með mjög afgerandi hætti áframhaldandi uppbyggingu innviða. Og það er mikilvægast að halda þannig á málum eins og hér er gert að við getum áfram sinnt þeirri uppbyggingu á næstu árum og það skiptir máli á sama tíma að sýna þá ábyrgð og festu sem er nauðsynleg með því að skila jákvæðri afkomu, að greiða niður skuldir og skapa ríkissjóði aukið svigrúm til þess að treysta stoðir hagkerfisins fyrir frekari vöxt til framtíðar. Virðulegi forseti, þetta fjárlagafrumvarp framfylgir ábyrgri, skynsamlegri fjármálastefnu og fylgir eftir innviðauppbyggingu og treystir stoðir hagkerfisins fyrir framtíðar hagvöxt. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti, þetta fjárlagafrumvarp sem við greiðum hér atkvæði lýsir traustri fjármálastefnu. Áframhaldandi hagvöxtur er næstu árin. Við gerum lítilsháttar lagfæringar hér á milli umræðna. Það eru óvenju litlar breytingar sem eru að verða á frumvarpinu hér á milli umræðna og það lýsa augljóslega traustri stjórn á ríkisfjármálum, öflugri vinnu í fjárlaganefnd og ég vil þakka nefndinni fyrir sína vinnu, ekki síst formanni hennar, Willum Þór Þórssyni, fyrir trausta og öfluga vinnu við fjárlagagerðina. Aukning milli ára er 4,6% eftir 65 milljarða aukningu síðasta árs. Það lýsir auðvitað tvennu. Annars vegar mjög sterkri stöðu ríkis og efnahagsmála á Íslandi og hins vegar að ríkisstjórnin heldur markvisst áfram með þau áform sín að byggja upp innviði á Íslandi og auka þar með samkeppnishæfni þjóðarinnar. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, glötuð tækifæri og engin frávik en samt frávik upp á 1 milljarð fyrir öryrkja. Það tel ég væri einhver frávik. En allavega fjárlög hinna tómu loforða myndi ég vilja kalla þetta. Það sem ríkisstjórnin biður pening en útskýrir ekki af hverju. Þar sem milljörðum er lofað
fleiri milljörðum en staðið við. Uppbyggingarverkefnið eftir bankahrunið stórt. Það augljóst öllum. Það vantar í alla málaflokka eftir niðurskurð hrunárunna. Við skuldum í viðhaldi og uppbyggingu samfélagslegra innviða, í samgöngum, heilbrigðiskerfi, menntakerfi, félagsmálum, húsnæði og siðferði. Við erum ekki að borga þær skuldir niður í þessum fjárlögum. Við erum kannski að halda í við vaxtakostnaðinn, en það samt erfitt að segja til þar sem við fáum ekki greiningar í þá veru. Við erum hins vegar að borga niður peningaskuldir af því að þar sjáum við vaxtakostnaðinn. En ósýnilegur vaxtakostnaður samfélagslegra innviða heldur hins vegar áfram að naga í hælana á okkur. Kostnaður sem étur samfélagið upp að innan og brýst út í vantrausti, harðri kjarabaráttu og veikindum. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegi forseti, í dag greiðum við atkvæði sóknarfjárlög, fjárlög þar sem sótt fram á öllum sviðum. Aukningi milli ára 4,6%. Við erum að sækja fram í innviðum öllum, við erum að bæta þjónustu, styrkja menntakerfið, heilbrigðisþjónustuna og velferðarþjónustuna. Leiðarstefið alls staðar það sama, aukin jöfnuður, en samfélag sem einkennist af jöfnuði betra samfélag fyrir alla. Stórsókn í loftslagsmálum staðreynd, en þar ætlum við að vera leiðandi og í forystu. Heilbrigðisþjónustan í brennidepli og það sérlega ánægjulegt að fá hlutverk í því að sækja fram í þágu þessa mikilvæga hluta samfélagssáttmálans. Þessi áhersla skýr og afgerandi í þessu fjárlagafrumvarpi. Virðulegur forseti, þetta eru sóknarfjárlög sem ánægjulegt að standa að og sem ánægjulegt að styðja. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, atkvæðagreiðsluna. Hæstv. forseti. Fátækasta fólk á Íslandi þarf enn á ný og enn sinn að bíða eftir réttlæti í boði ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur. Afi og amma þurfa enn að bíða eftir plássi á hjúkrunarheimili lengur en fyrr. Ríkisstjórnin hristir sparibaukinn til þess að klóra saman 500 milljónum í aukatekjum sem munu hækka lán landsmanna. Ríkisstjórnin í sókn, en öryrkjar, eldri borgarar og þeir sem bíða á biðlistum í vörn. Biðlistar lengjast nú sem aldrei fyrr. Og það virðist svo að fólk þurfi að bíða eftir algengustu aðgerðum fyrst í 8 til 10 mánuði eftir viðtali, síðan í 12 til 18 mánuði eftir aðgerð. Þetta stórsóknin. Þetta að bjarga heilbrigðiskerfinu, hæstv. forseti. Þvílík öfugmæli. Þetta fjárlagafrumvarp byggir á því að það eru andstætt hreykjandi öflug völd sem komast ekki saman minnstu atriði en taka ekki á því sem skiptir verulegu máli. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það má segja að við séum á mjög mikilvægum tímamótum með því að nú að hægja á mjög kraftmiklu hagvaxtarskeiði og við finnum fyrir því meðal annars í fjárlagagerðinni. Við sjáum það að í fjármálaáætlun okkar gert ráð fyrir minni vexti frumgjaldanna inn á næstu ár heldur en við höfum getað gert og erum að gera í þessum fjárlögum. Það verulegur vöxtur frumgjalda og það mjög ánægjulegt að geta styrkt þannig innviði, bæði félagslega og efnahagslega innviði landsins á sama tíma og við skilum myndarlegum afgangi og styðjum við stöðugleika í landinu. Í þessu frumvarpi þá gert ráð fyrir 5,8% hækkun vegna málefna öryrkja milli ára sem verulega langt umfram verðlag. Í þeirri vinnu sem hefur farið fram hér í þinginu þá það mjög eftirtektarvert að við erum að halda okkur við þann ramma sem var mótaður hér með fjármálaáætluninni. Það munar einungis 1 milljarði á tekju- og gjaldahliðinni sem til vitnis það hversu miklu þessi nýju vinnubrögð hafa breytt. Krónutölugjöld og skattar að hækka 2,5% á næsta ári á meðan að verðlag að hækka 3,6%. Þannig að við erum þar að gefa eftir til landsmanna. Það ekkert nema bjart yfir þessu fjárlagafrumvarpi. Ég vil þakka nefndinni fyrir góða vinnu. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, já, það alveg rétt sem hefur komið hér fram. Þetta mjög skýr forgangsröðun af hálfu meirihlutans, af hálfu ríkisstjórnarflokkanna. Hún röng, hún vond og öll sú forgangsröðun hún á kostnað öryrkja, aldraðra, meðal annars heilbrigðiskerfis þar sem biðlistar byggjast á
á biðlista ofan og það er hægt að nefna hér samgöngumálin þar sem meðal annars suðvesturhornið er algjörlega skilið eftir án fjármagns í stór framkvæmdir. Svo nokkur dæmi séu nefnd. Það er hægt að nefna líka ýmsa aðra þætti. Það er verið að forgangsraða í þágu stórútgerðar. Nefndarfundur hjá atvinnuveganefnd lækkaði enn frekar gjöld á útveginn í gær á sama tíma og það er verið að draga úr framlögum til aldraðra og öryrkja. Það er alveg ljóst, forgangsröð þessarar ríkisstjórnar, hún er mjög skýr, hún er vond, hún er röng, við viljum mótmæla henni. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Haraldur Benediktsson. Já, herra forseti, við greiðum í dag atkvæði fjárlagafrumvarp sem er í beinu framhaldi af samþykktri fjármálastefnu lögð var hér og afgreidd í þinginu í vor. Sem var fjármálastefna sem endurspeglaði þær áherslur sem komu fram í kosningabaráttunni fyrir ári síðan. Og flestir stjórnmálaflokkar hér á Alþingi töluðu fyrir að vera að treysta hér helstu lykilþætti samfélagsins. Hvort sem við horfum til heilbrigðismála, menntamála, samgöngumála eða almannatrygginga. Það er niðurstaðan og það er fullnusta hér með þessu fjárlagafrumvarpi. Þetta fjárlagafrumvarp endurspeglar líka mjög kröftugt efnahagslíf á Íslandi. Sterka stöðu ríkissjóðs og hlutverk ríkissjóðs við samþykkt þessa fjárlagafrumvarps er það að tryggja hér stöðugleika, halda hér þannig vel á málum til þess að við getum áfram sótt fram og tryggt fram eðlilegan vöxt á næstu árum. Ég fagna mjög þessu fjárlagafrumvarpi og samþykkt þess. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, hér er talað að sé aukinn jöfnuður. Hér er talað að sé ánægjulegt að standa að þessu góða fjárlagafrumvarpi. Ég ætla bara að ítreka það sem ég sagði í ræðu minni hér í fyrradag. Það er ekki verið að auka hagvöxt eða kaupmátt öryrkja. Það er ekki verið að bæta kjör öryrkja eina einustu krónu. Þessi 3,4% sem er verið að tala í fjárlagafrumvarpinu, það er eingöngu lögbundin leiðrétting, vísitöluleiðrétting sem á að koma til árlega. En nú er hóflega algjörlega gefið í og þetta á jú að vera 3,6%. Það er skammarlegt að horfa upp á þetta eina ferðina enn að tala að hækka og bæta kjörin þegar þetta er einfaldlega lögbundin leiðrétting og við skulum bara láta það sem satt reynist koma hér úr þessu ræðupúlti Alþingis. Þetta er leiðrétting, þetta er engin hækkun og þetta er eitthvað það bil 3.006 eða 800 krónur eftir skatta sem öryrkjar fá í þessa leiðréttingu á næsta ári. Svei. Til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, fjárlagafrumvarpið ber þess merki að stjórnarflokkarnir ætla að standa við þau fyrirheit sem gefin eru í stjórnarsáttmálanum. Framlög til umhverfismála eru stóraukin, en er bætt við aukningu til heilbrigðismála og framlög til öryrkja hækka umtalsvert milli ára. Uppbygging innviða heldur áfram. Heildaraukning í framlögum nemur ríflega 4,5% að raunvirði. Breytingar á skattkerfinu halda áfram með hækkun persónuafsláttar og þá heldur áfram sú vegferð að gera skattkerfið grænna sem er í samræmi við áherslur stjórnvalda í umhverfismálum. Ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur fagnar ársafmæli eftir rúma viku. Í tvennum fjárlögum hafa framlög til heilbrigðis- og félagsmála einna hækkað meira en 75 milljarða. Deilt niður á vikur eru þetta 750 milljónir á viku í aukin framlög til málaflokkana. Auðvitað eru næg verkefni framundan og verkinu hvergi nærri lokið, en þessi fjárlög styrkja stoðir velferðarkerfisins, efla innviði og gera umhverfið betra. Við höldum áfram að bæta samfélagið. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson, atkvæðagreiðsluna. Herra forseti, hæstvirtur heilbrigðisráðherra kom hér upp og kallaði þetta fjárlög sóknar og fjárlög aukins jöfnuðar. Og ég spyr þá, sóknar fyrir hverja? Það getur vel verið að hér séu lagðir töluverðir fjármunir sem helgast af því að það árar vel í landinu og hefur gert á undanförnum árum. En ég bendi hins vegar á ályktun miðstjórnar ASÍ frá því í dag, þar sem varað er við því að þessi fjárlög séu ósjálfbær og núna þegar að fer að halla undan fæti þá muni það bitna á velferðinni, bitna á öldruðum, öryrkjum og fátæku fólki. Hæstvirtur forsætisráðherra sagði nýlega að tími efnahagslegrar
efnahagslegs vaxtar væri liðin og nú þurftum við að fara að horfa til hagsældar og skipta gæðunum jafnar. Það er ekkert, herra forseti, sem bendir til þess að ríkisstjórnin ætli að gera breytingar í þá átt að jafna byrðar hér í landinu. Þá hefst þá atkvæðagreiðslan og fyrst greidd atkvæði sundurliðun 1, tekjur í A-hluta. Á þingskjali 452, töluliður 1, breytingartillaga frá 1. minnihluta fjárlaganefndar Ágústi Ólafi Ágústssyni við sundurliðun 1 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Guðmundur Andri Thorsson, 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo er ekki. Virðulegi forseti, hér mál sem snýst uppbyggingu á innviðum í munninum á börnunum okkar. Sykur óholl vara en samt haldið mjög að fólki og alveg sérstaklega þó að börnum í formi gosvatns og mjólkurvara. Í stjórnarsáttmála talað að efla lýðheilsu með efnahagslegum hvötum og hækkun á sykurskatti alveg tilvalin til þess. Ég vænti þess því að þetta mál fái brautargengi af hálfu stjórnarliða. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Forseti biður þingmenn að greiða atkvæði áður en þeir gera grein fyrir atkvæði sínu ef þeir hyggja á slíkt. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan felld með 48 atkvæðum gegn 7, 4 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 462, töluliður 1, breytingartillaga frá 3. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 1 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Það eingöngu verið að greiða atkvæði tölulið 1 á þingskjali 462 frá 3. minnihluta fjárlaganefndar. Það óskað eftir nafnakalli. Já, hún fer þá fram í nafnakallinu og verður orðið við því. Upp kemur talan 36. Kristján Þór Júlíusson. Þingmaður segir nei. Lilja Alfreðsdóttir. Þingmaður segir nei. Lilja Rafney Magnúsdóttir. Það telst bara 1. Líneik Anna Sævarsdóttir. Þingmaður segir nei. Logi Einarsson. Greiðir ekki atkvæði. Njáll Trausti Friðbertsson. Oddný G. Herðardóttir. Þingmaður greiðir ekki atkvæði. Ólafur Þór Gunnarsson. Hv. þingmaður óskað eftir atkvæðaskýringu. Hv. þingmaður gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, þó að hér standi einfaldlega tekjuskattur einstaklinga og staðgreiðsla lækki 1.100 milljónir króna, þá geri ég ráð fyrir að þetta sé tengt við lækkunina á framlögunum til öryrkja. Við erum mótfallin þeirri lækkun í Samfylkingunni, en við hins vegar teljum að það megi afla tekna með öðrum hætti. Þannig að það þurfi ekki að megi afla tekna á móti og þess vegna greiðum við ekki atkvæði. Þá komið að Ólafi Þór Gunnarsssyni. Hv. þingmaður segir aftur nei, en telst bara einu sinni. Ólafur Ísleifsson. Þingmaðurinn greiðir ekki atkvæði. Óli Björn Kárason. Þingmaðurinn segir nei. Páll Magnússon. Þingmaðurinn segir nei. Rósa Björk Brynjólfsdóttir fjarverandi. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Þingmaðurinn segir já. Sigríður Á. Andersen. Þingmaðurinn segir nei. Sigurður Ingi Jóhannsson. Nei. Sigurður Páll Jónsson. Þingmaðurinn segir já. Ásgerður K. Gylfadóttir. Þingmaðurinn segir nei. Álfheiður Einarsdóttir. Þingmaðurinn segir já. Steinunn Þóra Árnadóttir. Þingmaðurinn segir nei. Svandís Svavarsdóttir. Segir nei. Vilhjálmur Árnason. Þingmaðurinn segir nei. Willum Þór Þórsson. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Þingmaðurinn segir já. Þorsteinn Sæmundsson. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Forseti, hér að ræða
endurflutning á tillögu sem var hér við síðustu fjárlög að eldri borgarar geti unnið sér inn nokkurt fé án þess að verða fyrir tekjuskerðingu á lífeyris greiðslum sínum. Og mér heyrist nú undirtektunum að skilningur á kjörum aldraðra sé jafn slakur í salnum eins og hann var hér fyrir ári síðan. En auðvitað þýðir ekki annað heldur en að halda áfram að telja fram þessa tillögu þangað til að þingheimur áttar sig og tekur réttar ákvarðanir. Þingmaðurinn segir já. Þingmaðurinn segir já. Þorsteinn Víglundsson, þingmaðurinn fjarverandi. Þórdís Kolbrúnar Gylfadóttir segir nei. Þórhildur Sunna Ævarsdóttir segir já. Þórunn Egilsdóttir segir nei. Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Þingmaður greiðir ekki atkvæði. Andrés Ingi Jónsson. Nei. Anna Kolbrún Árnadóttir. Þingmaður segir já. Ari Trausti Guðmundsson. Segir nei. Ágúst Ólafur Ágústsson. Þingmaður greiðir ekki atkvæði. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Segir nei. Ásmundur Einar Daðason. Nei. Ásmundur Friðriksson. Nei. Bergþór Ólason. Þingmaður segir já. Birgir Ármannsson. Þingmaður segir nei. Birgir Þórarinsson. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, kannanir meðal eldri borgara hafa sýnt að nær öllum eða 97% finnst að auðvelda ætti þeim sem komnir eru á lífeyrisaldur að vera virkari á atvinnumarkaði. Atvinnuþátttaka eldri borgara færi þeim aukna virkni í samfélaginu. Aukin virkni stuðlar að vellíðan og lífsánægju og því virkara sem eldra fólk því meiri lífsgæði upplifir það. Stjórnvöld verða að vera meðvituð um þetta. Þau verða að vera meðvituð um stöðu, væntingar og viðhorf aldraðra þegar kemur að atvinnuþátttöku og jákvæðum áhrifum þess á líðan eldri borgara og fyrir samfélagið allt. Miðflokkurinn hefur lagt ríka áherslu á það að afnema tekjutengingu bóta vegna launatekna eldri borgara og flytur flokkurinn úr breytingartillögu fjárlagafrumvarpi þess efnis að atvinnutekjur eldri borgara skerði ekki lífeyrisgreiðslur. Ég segi já. Þingmaðurinn segir já. Berglind Hessler. Þingmaðurinn segir nei. Bjarni Benediktsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, hér gælt við hugmynd borgaralaun. Hér sagt að við eigum að nota almannatryggingakerfið til að styðja við þá sem eru með góðar atvinnutekjur á lífeyrisaldri. Þetta kolröng forgangsröðun. Þetta ekki góð ráðstöfun á almannafé. Við eigum fyrst og fremst að snúa okkur að þeim sem hafa ekkert, geta ekki unnið, ekki með lífeyristekjur, hafa ekki getað nýtt starfsævina til að byggja þær upp. Og við eigum að stilla frítekjumarkinu í almannatryggingakerfinu, hvað atvinnutekjurnar snertir, upp með skynsamlegum hætti. Við höfum nýlega hækkað frítekjumarkið verulega, en það algjörlega galið að afnema það. Það þýðir að 700.000 krónur forstjórinn, hann fær almannatryggingabætur þegar hann kominn á eftirlaun. Jú, vegna þess að fullyrðingin að hann muni örugglega vera með svo góð önnur lífeyrisréttindi, hún bara stenst ekki. Og þetta leysir maður með því að stýra peningunum til þeirra sem hafa minnst. Það eina vitið. Forseti, rétturinn til að gera grein fyrir atkvæði sínu ekki ávísun á almennur umræður í salnum. Hæstv. ráðherra sagði nei. Björn Leví Gunnarsson. Þingmaðurinn segir já. Bryndís Haraldsdóttir. Þingmaðurinn segir nei. Hildur Sverrisdóttir segir nei. Guðjón Brjánsson greiðir ekki atkvæði. Guðlaugur Þór Þórðarson, hæstv. ráðherra fjarverandi. Guðmundur Ingi Kristinsson segir já. Guðmundur Andri Thorsson greiðir ekki atkvæði. Gunnar Bragi Sveinsson, þingmaðurinn fjarverandi. Halla Signý Kristjánsdóttir segir nei. Halldóra Mogensen, þingmaðurinn segir já. Pavel Bartošek, þingmaðurinn segir já. Haraldur Benediktsson segir nei. Helga Vala Helgadóttir greiðir ekki atkvæði. Helgi Hrafn Gunnarsson, þingmaðurinn segir já. Inga Sæland, þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, það hefur ítrekað komið fram þegar hefur verið talað um það að afnema skerðingar og launatekjur eldri borgara að ríkissjóður mun hagnast á því frekar en hitt.
Og það ekki lengur að við þurfum að tala það að það sé hugsanlegt að hann hagnist á því, heldur þessi tala sem þarna stendur 1,1 milljarður sú tala sem kom frá Tryggingastofnun þegar var spurt að því hvað myndi það kosta ríkissjóð í töpuðum skerðingum á þessar launatekjur eldri borgara að afnema með öllu 1,1 milljarð króna. Þannig að á móti þá enginn að spá í það hvað myndi koma inn í ríkissjóð í staðinn af þessum einstaklingum sem fengju að vinna og það heldur enginn að tala það hvaða lýðheilsumál það og bara með virðingu fyrir hæstv. Fjármálaráðherra, þú verður að kynna þetta betur, hæstv. Fjármálaráðherra, þú ert algjörlega í bullinu með þetta. Forseti mælir með því að menn beini orðum sínum til forseta. Karen Elísabet Halldórsdóttir segir nei. Jón Þór Ólafsson. Inga Sæland sagði já. Ég held að það hafi komist rétt til bókar. Karen Elísabet Halldórsdóttir sagði nei. Jón Þór Ólafsson segir já. Jón Steindór Valdimarsson segir já. Karl Gauti Hjaltason já. Álfheiður Ingadóttir þingmaður segir nei. Kolbeinn Óttarsson Proppé. Hv. þingmaður gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti, ég sósíalisti og ég trúi því að við eigum að nota tryggingakerfið okkar fyrst og fremst fyrir þau sem verst standa í samfélaginu. Ég segi nei. Þingmaður segir nei. Steingrímur J. Sigfússon segir nei. Breytingartillagan felld með 33 atkvæðum gegn 18, 8 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 642 töluð 2 breytingartillaga frá 3. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 1 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo ekki. Jú, það einn viðbót. Herra forseti, Miðflokkurinn telur hinn nýja skatt, kolefnisskatt, vera stefnulausan. Skattinum ekki jafnað niður á landsmenn á sanngjarnan hátt. Gjaldið hefur nú þegar hækkað 50% á mjög skömmum tíma og enn á að hækka það. Skatttekjurnar ekki eyrnamerktar aðgerðum í loftslagsmálum með beinum hætti og aðeins hluti þeirra rennur þangað. Kolefnisgjaldið í raun klassísk skattahækkun á fólk og fyrirtæki þar sem skattlagningin kemur þyngra niður á landsbyggðinni. Svo mikil hækkun ekki forsvaranleg fyrr en heildstæð stefna liggur fyrir hvernig Ísland ætlar að nota kolefnisgjöld í baráttunni við loftslagsbreytingar án þess að þær bitni á landsbyggðinni eða samkeppnishæfni atvinnugreina og dragi þróttinn úr hagkerfinu. Miðflokkurinn telur að ríkisstjórnin hafi hækkað gjaldið úr öllu hófi og styður ekki þessa hækkun. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég leyfi mér að efast það að þetta bitni endilega verr á landsbyggðinni heldur en einhverjum öðrum. Loftslagsbreytingar og þau viðbrögð sem við verðum að sýna til þess að draga úr þeim hörmungum sem þó eru fyrirséðar munu koma okkur öllum illa. Þau munu koma okkur öllum illa. Það engin leið fram hjá því. Það engin sanngjörn lausn í boði á loftslagsmálunum. Hún bara ekkert í boði. Spurningin hvort við ætlum að reyna að draga sem mest úr til þess úr losun gróðurhúsalofttegunda til þess að draga úr hörmungum framtíðina sem ég ítreka að þó eru fyrirséðar og það engin raunverulegur ágreiningur það meðal vísindamanna sem skoða þetta málefni. Þannig að ég greiði atkvæði gegn því að lækka þetta gjald og ég átta mig alveg á því að það þykir ekki pólitískt rétt að leggja til hækkun á einhverju sem fólk þarf. En þetta það sem við þurfum að gera. Þetta mun kosta fórnir. Það verður engin einföld leið til að gera þetta. Þetta ekki eina sem við þurfum að gera, en þetta meðal þess sem við þurfum að gera, að hafa kolefnisgjald. Það mun kosta og það verður vont, það verður erfitt. Sorry, það þykir ekki pólitískt rétt, en þannig það bara. Atkvæðagreiðslan stendur enn yfir, hafa allir hv. þingmenn greitt atkvæði, þá henni lokið.
Breytingartillagan er felld með 50 atkvæðum gegn 6, 2 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 462 töluður 3 er breytingartillaga frá 3. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 1 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Birgir Þórarinsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo er ekki. Herra forseti, Miðflokkurinn lýsir yfir vonbrigðum yfir því að í fjárlagafrumvarpinu skuli ekki gert ráð fyrir meiri lækkun tryggingagjalds en raun ber vitni. Það sætir nokkurri undrun hversu treg stjórnvöld hafa verið að lækka tryggingagjaldið. Staðreyndin er hins vegar sú að tryggingagjaldið hefur í vaxandi mæli verið notað til að fjármagna önnur útgjöld ríkissjóðs en því var ætlað. Mikilvægt er að styðja rekstrargrundvöll fyrirtækjanna nú þegar að niðursveifla er í hagkerfinu og erfiðir kjarasamningar eru framundan. Því leggur Miðflokkurinn til að tryggingagjaldið verði lækkað enn frekar eða 0,5%. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti. Við skrifum það beinlínis í stjórnarsáttmálann að tryggingagjaldið þurfi að lækka einmitt vegna þess hversu lítið svigrúm er til launahækkana eftir miklar launahækkanir undanfarin ár. Og við stöndum við það sem segir í stjórnarsáttmálanum að setja þetta í forgang með því að í þessum fjárlögum þá lækkar gjaldið 0,25%. Og það mun aftur lækka eftir 1 ár vegna þess að við ætlum að lögfesta 0,5% lækkun í einu lagi. Tryggingagjaldið fór hæst upp í 8,65% og stendur í 6,85% á þessu ári. Nú er það að fara að lækka 0,5% til viðbótar. Þannig að það er rangt sem haldið hefur verið fram að gjaldið hafi ekki lækkað og það er í raun og veru alveg ótrúlegt hversu lítið fer fyrir meðvitund manna, vil ég segja, það hversu þeir liðir sem gjaldinu er ætlað að fjármagna hafa hækkað gríðarlega. Þeir hafa hækkað síðan 2010 ef við horfum bara á bætur til örorkulífeyrisþega og ellilífeyrisþega. Bara þessa 2 liði þá erum við að tala í kringum 80 milljarða hækkun að raungildi á 8 árum. Og svo koma menn hér ítrekað upp og segja, já, þeir liðir sem að gjaldið á að standa undir, þeir eru ekkert að breytast. Þetta er alrangt. Ég segi nei. Þingmaður segir nei. En það er reyndar rafræn atkvæðagreiðsla í gangi. Og henni lýkur nú. Breytingartillagan er felld með 40 atkvæðum gegn 6, 13 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 462 töluður 4 er breytingartillaga frá 3. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 1 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir, atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er felld með 33 atkvæðum gegn 7, 19 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 476 töluður 1 er breytingartillaga frá 2. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 1 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Við fengum hérna fyrr á árinu greiningu hversu mikið hefur vantað upp í að persónuafsláttur hafi fylgt launaþróun. Og þetta er fyrsta skrefið í áttina að þeirri leiðréttingu en hérna hækkum við persónuafsláttinn 10 milljarða. Og það er fyrri leiðin og ég klára bara seinni leiðin líka. En þar gerum við ráð fyrir því að veiðigjaldið lækki ekki 3 milljarða heldur lækki 1 milljarð sem á að fara þá til minni og meðalstórra útgerða. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Forseti hvetur hv. tilhögumann til að greiða atkvæði og einnig ráðherra sem mættu fylgjast betur með. Hafa þá allir hv. þingmenn og ráðherrar greitt atkvæði. Þá er atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan er felld með 32 atkvæðum gegn 6, 20 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 476 töluður 2 er breytingartillaga frá 2. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 1 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið.
Breytingartillagan er felld með 36 atkvæðum gegn 12, 9. Það er óskað eftir að endurtaka atkvæðagreiðsluna og verður orðið við því. Greidd eru atkvæði breytingartillögu á þingskjali 476 frá öðrum minnihluta tölulið 2. Þetta hvetur þá þingmenn til að greiða atkvæði. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Og ekki til bóta að endurtaka atkvæðagreiðsluna greinilega. Já. Hafa allir hv. þingmenn náð að greiða atkvæði eins og hugur þeirra stendur til? Ef svo er, þá er henni lokið og breytingartillagan er felld með 38 atkvæðum gegn 12, 8 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 448 er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar að sundurliðun 1, tekjur í A-hluta, orðist eins og þar segir. Borist hefur ósk að sérstaklega verði greidd atkvæði lið 114.224 kolefnisgjald og hefst nú sú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslan er hafin. Hv. þingmaður Erling Trausti Guðmundsson, 7. þingmaður Suðurkjördæmis, eða 5. þingmaður Suðurkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Herra forseti, kolefnisgjald er greiðsla sem er eins konar jákvæð samfélagsþjónusta og mótandi fyrir umhverfisvernd að hluta til. Það er 10% hækkun viðhöfð hér og stefnt að hækkun gjaldsins í takti við aukin orkuskipti og fleira. Þetta kolefnisgjald sem núna er tæp 6 milljarðar króna nýtist í fjölþætt verkefni, allt frá kolefnisbindingu til framfara í umhverfisvernd og ég tel mjög mikilvægt að þingmenn styðji þessa tillögu. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, þegar atburðir verða úti í heimi sem að hækka olíuverð einhverjar krónur, þá hefur það ekkert veruleg áhrif á akstur landsmanna, enda þurfa menn að komast til leiðar sinnar. Hér er því eingöngu að ræða nýjan skatt, auknar álögur á þá sem að þurfa að komast leiðar sinnar, sem að bitnar, eins og bent hefur verið á í þessari umræðu, fyrr í umræðinu, bitnar ekki hvað síst á íbúum landsbyggðarinnar og hlutfallslega þyngst á tekjulægra fólki. Því að þetta er í rauninni eins konar nefskattur, því að allir þurfa jú að komast leiðar sinnar og flestir gera það á eigin bíl. Svoleiðis að það er undarlegt að menn sem hafa lýst sig sósíalista, eins og hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé og hæstv. Fjármálaráðherra skuli styðja skatt sem að bitnar sérstaklega á hinum tekjulægri. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Forseti hvetur alla hv. þingmenn til þess að taka þátt í atkvæðagreiðslunni og fylgjast með og leggja frá sér snjalltæki. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Liður 114.224 í breytingartillögunni er samþykktur með 37 atkvæðum gegn 6, 16 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði alla aðra liði breytingartillögunnar á þingskjali 448 frá meirihluta fjárlaganefndar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillögurnar eru samþykktar með 33 atkvæðum, 26 greiða ekki atkvæði og er sundurliðun 1 þar með ákveðin. Þá verður tekið til við sundurliðun 2 sem er á blaðsíðu 7 í atkvæðagreiðsluskjali. Á þingskjali 471 er breytingartillaga frá öðrum minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Steinunn Þóra Árnadóttir gerir grein fyrir atkvæði sínu. Atkvæðagreiðsla er hafin. Er það Björn Leví? Ég held að vera að benda á Björn Leví. Var ekki bara að benda á Björn Leví? Herra forseti, hér í þessari sundurliðun er verið að leggja til breytingar við ýmsa liði.
þar á meðal við það sem heitir örorka og málefni fatlaðs fólks. Það hefur talsvert verið rætt í samfélaginu undanfarið hversu miklar hækkanir eigi að verða til öryrkja með þessum fjárlögum, en hér hreinlega verið að leggja það til að framlög til öryrkja verði lækkuð 5 milljarða. Herra forseti, ég botna sannast sagna ekkert í þessari tillögu frá hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni. Ég get ekki stutt það að framlög til öryrkja verði lækkuð. Það kemur ekki til greina og ég mun því greiða atkvæði gegn þessu. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, þetta kom vel fram hérna í umræðum og þegar ég gerði grein fyrir breytingartillögum mínum, en þessar upphæðir sem hérna eru óútskýrðar fjárbeiðnir ríkisstjórnarinnar. Það er að segja, ríkisstjórnin segist vilja fá 5 milljarða í málefnum örorku og málefnum fatlaðs fólks en segir ekki í hvað ætlar að nota það. Þannig að það sem við gerum í Pírötum, við einfaldlega fjarlægjum þá þær fjárheimildir en veitum þeim síðan aftur tilbaka. Þetta er annar helmingur tillögunar hjá okkur að við leggjum síðan 7,6 milljarða breytingu á nákvæmlega þetta málefnasvið til afnáms krónu á móti krónu. Þannig að það verður að taka báðar hliðar inn í þetta mál. Þetta hérna eru óútskýrðar fjárbeiðnir ríkisstjórnarinnar sem að sjálfsögðu ríkisstjórnin á ekki að fá. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Steinunni Þóru Árnadóttur fyrir að koma hérna upp og spyrja út í þetta vegna þess að það er mjög nauðsynlegt að komi skýrt fram að við erum ekki að leggja til að framlög til málefna öryrkja verði lækkuð 5 milljarða. Það sem við erum hins vegar að leggja til er að ráðherrar fái ekki þær fjárheimildir sem þeir óska af þinginu, fjárveitingavaldinu, ef þeir útskýra ekki fyrir okkur í hvað þeir ætla að nota peningana. Við eigum skýlausa kröfu á að vita það og við ættum ekki að veita neina fjárheimildir blindandi og án þess að vita í hvað þeir fara. Og út af það gengur þessi breytingartillaga. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan felld með 41 atkvæði gegn 6, 12 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliður 1 er breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 50 atkvæðum, 9 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 460 töluliður 1 er breytingartillaga frá öðrum minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Er það fleiri? Svo er ekki. Virðulegi forseti, hér er að ræða fjárframlög til umboðsmanns Alþingis vegna OPCAT-verkefna eða gegn pyndingum og fjárframlög til ríkisendurskoðunar en þar hafa verið of áætlaðar sértekjur þannig að það vantar þar upp á 43,2 milljónir til ríkisendurskoðunar til þess að standa undir þeirri stofnun. Þetta eru mjög mikilvægar stofnanir fyrir okkur Alþingi þar sem að þær eru heimild okkar gegn þeim sem við eigum að vera í eftirliti gagnvart eða framkvæmdarvaldinu. Þannig að við höfum ekki vera að snuða þær stofnanir þessi fjárframlög. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er felld með 33 atkvæðum gegn 14, 12 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliður 2 er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 39 atkvæðum, 20 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliðir 3 til 8 eru breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 38 atkvæðum, 20 greiða ekki atkvæði. Á
Á þingskjali 447, töluliður 9, er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 39 atkvæðum, 20 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 452, töluliður 2, er breytingartillaga frá 1. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo er ekki. Herra forseti, hér er að ræða tillögu 400 milljón króna neyðaraðstoð sem eyrnamerkt er hjálparstarfi UNICEF fyrir börn í Jemen sem eru að upplifa hörmungar sem að heimsbyggðin fylgist með, vanmáttug en auðvitað ættu engin börn að þurfa að þola slíkt. Framtíð okkar jarðarbúa hvílir á þeirri ábyrgð sem að við höfum í höndum okkar, ekki síst ríkustu þjóðirnar, og þar þurfum við að vinna saman. Ísland er 11. ríkasta land í heimi en er ekki hálfdrættingur í þróunarsamvinnu á við það sem að lagt er til í markmiðum Sameinuðu þjóðanna. Við ættum þó, frekar en margir aðrir, að skilja mikilvægi þess að þjóðir veiti hverju annarri aðstoð þar sem að við þáðum styrki úr neyðarsjóði, þróunarsjóði Sameinuðu þjóðanna til 1996. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Forseti minnir þá sem hyggjast gera grein fyrir atkvæði sínu aftur á að greiða atkvæði áður en þeir fara úr sætinu, þannig ekki þurfa að bíða eftir því að þeir komi tilbaka með að ljúka atkvæðagreiðslunni. Hafa þá allir hv. þingmenn greitt atkvæði? Forseti sér nú reyndar að svo er ekki. Forseti biður hv. þingmenn að fylgjast vel með. Þá er atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan er felld með 32 atkvæðum gegn 22, 3 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447, töluliður 10, er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 42 atkvæðum, 13 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447, töluliður 11, er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 40 atkvæðum, 19 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447, töluliður 12, er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Þetta er töluliður 12 á þingskjali 447 frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 35 atkvæðum gegn 6, 18 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447, töluliður 13, er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 45 atkvæðum, 13 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 462, töluliður 5, er breytingartillaga frá 3. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Birgir Þórarinsson, 3. þingmaður Suðurkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo er ekki. Herra forseti, þessi tillaga gengur út á það að auka fjárheimildir til fíkniefnaeftirlits og hefja baráttu gegn kennitöluflakki. Fíkniefnavandinn er einn af alvarlegustu og erfiðustu málum sem steðja að þjóðfélaginu öllu. Sterkari fíkniefni hafa náð fótfestu hér á landi en áður og leggjum við til að auka fjárheimildir til tollstjórans 100 milljónir til þess að efla fíkniefnaeftirlit á landsvísu. Og við viljum einnig stuðla að því að hefja baráttu gegn kennitöluflakki. Kennitöluflakk er mikil meinsemd í íslensku efnahagslífi
og sterkar líkur eru til þess að íslenskt samfélag verði af tugum milljarða króna vegna kennitöluflakks. Og tillögurnar hljóða upp á það að auka fjárheimildir til ríkisskattstjóra 60 milljónir og skattrannsóknarstjóra 60 milljónir. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslu lokið. Breytingartillögurnar eru felldar með 40, eða tillagan er felld með 40 atkvæðum gegn 17. Á þingskjali 460 töluliður 2 breytingartillaga frá öðrum minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Það er ekki að sjá. Þrjár hurðar á leiðinni hérna, en þetta eru 55 milljónir til ríkisskattstjóra og skattrannsóknarstjóra þar sem annars vegar eftirlit með skattsvikum og síðan vinnumansali. Þannig að ég legg til þess miðað við þau vandamál sem við höfum séð í fjölmiðlum og annars staðar varðandi vinnumansal að fólk styðji þessa tillögu, en einnig eins og í umfangi skýrslu rannsókn á eignum Íslendinga á aflandsfélögum að þá tvímælalaust nauðsyn að sinna skattsvikum aðeins meira. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan felld með 32 atkvæðum gegn 23. 3 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliðir 14 til og með 17 eru breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillögurnar eru samþykktar með 49 atkvæðum, 9 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 460 töluliður 3 breytingartillaga frá öðrum minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Þetta fjárframlag til þjóðskrár til þess að hún geti klárað þá eiginleika þjóðskrár að hægt sé að skrá fleiri en 2 kyn. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan felld með 38 atkvæðum gegn 14, 6 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliður 18 breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan samþykkt með 44 atkvæðum, 15 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliður 19 breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Ágúst Ólafur Ágústsson, 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Er það fleiri? Svo ekki. Herra forseti, mig langar að vekja athygli á þessari breytingartillögu meirihlutans hér á Alþingi. Ef tillögunni skoðað eins og hún virðist vera eins og ríkisstjórnin sé að setja 56 milljónir aukalega í vísindi- og samkeppnissjóð í rannsóknum. En þessi framsetning einfaldlega blekkjandi. Því ef við rýnum í hvað á bak við tillöguna sést að hér á ferðinni flatur og órökstuddur niðurskurður í vísinda- og samkeppnissjóð í rannsóknum upp á tæpar 150 milljónir króna. En á móti koma 200 milljónir inn. En þær koma einungis vegna endurmats á gengi krónunar sem auðvitað bjagar allt. Stóra máli hér, sjá þetta bara eitthvað einn nefndaráliti, stóra máli hér á milli umræða leggur meirihluti VG og Framsóknar og Sjálfstæðisflokks til að vísinda- og samkeppnissjóður í rannsóknum eiga að fá 150 milljónir króna minna en til stóð frá því sem þegar frumvarpið var kynnt hérna fyrir 2 mánuðum. Og herra forseti, þetta finnst mér vera afskaplega sérkennileg og skrítin pólitísk skilaboð. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Greiddur atkvæðum töluliður 19 á þingskjali 447 frá meirihluta fjárlaganefndar. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan samþykkt með óskað er eftir því að endurtaka atkvæðagreiðsluna og verður orðið við því. Greidd eru atkvæði tölulið 19 á þingskjali 477
frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Nú er breytingartillagan samþykkt með 39 atkvæðum og 20 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluðu 20 er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé, 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti, ég fagna þeirri áherslu sem ólíkt því sem komið hefur fram í máli sumra sem hér hafa talað, birti skýrt í þessum fjárlögum á nýsköpun og þróun. Hér erum við að leggja til að nýsköpunar- og þróunarstyrkir, þakið á greiðslur þeirra, það er að segja upphæð, verði aukið úr 300 í 600 milljónir. Við erum að auka þetta svona í kringum milljarð króna og það ber að fagna þessu. Allt sanngjarnt fólk gerir það sem talar mikilvægi nýsköpunar og þróunar og þetta hefur vakið mikla lukku í geiranum. Þannig að ég fagna því sérstaklega að ríkisstjórnin sé að sækja fram á þessu sviði. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 49 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 452 töluliður 3 er breytingartillaga frá 1. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Logi Einarsson, 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, á löngu og fordæmalausu hagvaxtarskeiði síðustu ára hefur ríkið algjörlega trassað alla innviðauppbyggingu samfara mikilli fjölgun ferðamanna. Enda ekki haft dug í sér til þess að leggja nein gjöld á ferðamenn. Sveitarfélög hafa ekki notið nægra tekna vegna þeirra milljóna ferðamanna sem hingað hafa komið, en samt sem áður hefur þetta kallað á mikla innviðafjárfestingu fyrir þau. Og sveitarstjórnarfólk hefur kallað eftir sanngjörnum aðgerðum og ekki síst sveitarstjórnarfólk Sjálfstæðisflokksins sem hljóta nú að styðja okkur í þessu máli. Samfylkingin leggur nefnilega til gistináttagjald sem skili 1,3 milljörðum sem að renni alfarið til sveitarfélaga. Forseti biður hv. þingmann að hlaupa hratt til baka og greiða atkvæði. Það ég ekki séð. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er felld með 33 atkvæðum gegn 17, 8 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 462 töluliður 6 er breytingartillaga frá 3. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Birgir Þórarinsson, 3. þingmaður Suðurkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu og Herra forseti, þessi tillaga gengur út á það að auka fjárheimildir til heimahjúkrunar og heimaþjónustu aldraðra. Fjölgað hefur mjög á biðlistum eftir hjúkrunarrými fyrir aldraða og hefur embætti landlæknis lýst yfir þungum áhyggjum af stöðunni. Biðtími hefur auk þess lengst. Í september buðu að meðaltali 411 manns eftir hjúkrunarrými, fjölgun á biðlistum á landsvísu nemur 20%. Þeir sem bíða heima finna oft fyrir miklu óöryggi og vanlíðan. Þeir sem bíða á sjúkrahúsi finnst þeim jafnvel vera fyrir og vera hornreka. Þetta hefur veruleg áhrif á lífsgæði fólks. Miðflokkurinn leggur ríka áherslu á að mæta þessum vanda, skilvirkasta og fljótlegasta leiðin að mati landlæknis til þess að bæta stöðuna er að efla heimaþjónustu, heimahjúkrun og heilsueflingu aldraða. Miðflokkurinn leggur hér fram breytingartillögu við fjárlagafrumvarpið sérstaka fjárveitingu í þennan málaflokk upp á 200 milljónir króna. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Biðlistar eftir hjúkrunarrýmum lengjast í sífellu. Við Miðflokksfólk viljum ekki af og amma þurfa að bíða lengur heldur en nauðsynlegt er. Og þess vegna leggjum við til að sveitarfélögin fái þessa peninga, þessa fjárheimild til þess að hægt sé að gera vel við aldraða sem að búa heima og að bíða eftir plássi og gera þeim lífið bærilegra. Og í ljósi margtuginnar auglýsingar frá því í fyrra þá trúi ég nú ekki öðru heldur en að formaður Framsóknarflokksins og hans fólk styðji Miðflokkinn í þessu réttlætismáli
og bíð spenntur. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er felld með 32 atkvæðum gegn 26. Á þingskjali 447 töluliðir 21 og 22 eru breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillögurnar eru samþykktar með 39 atkvæðum, 18 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 452 töluliður 4 er breytingartillaga frá fyrsta minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo er ekki. Jú. Herra forseti, hér er að ræða tillögu okkar í Samfylkingunni 800 milljóna króna framlag til lögreglunnar svo fjölga megi lögreglumönnum. Því miður ríkir ófremdarástand í löggæslumálum og hefur gert allt frá því að Sjálfstæðisflokkurinn tók við lyklavöldum í dómsmálaráðuneytinu fyrir 5 árum. Hefur ríkislögreglustjóri talað um að 1 milljarð vanti til að ná fjölda lögreglumanna í það sem var fyrir 10 árum. Herra forseti, það er ekki óalgengt að lögreglumenn vinni 100 yfirvinnutíma í hverjum mánuði til að þjónusta okkur borgara landsins. Við verðum að gera betur fyrir okkur öll, fyrir öryggi borgaranna sem og fyrir öryggi þeirra laganna varða sem eru í vinnunni af fullum heilindum og með hjartað með sér til þess að bjarga okkur. Ég segi já. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, það eru nú fáir ef nokkrir flokkar sem hafa talað jafn mikið fyrir auknu eftirliti með störfum og starfsháttum lögreglu. Það er vegna þess að við erum almennt skeptísk á vald og lögreglan hefur þá sérstöðu og hún má beita líkamlegu valdi og í sínum störfum og þarf það vald og þess er mjög mikilvægt að hafa eftirlit með því. Í beinu samhengi við það, þá er mjög mikilvægt, það er reyndar nauðsynlegt að fjármagna hana þannig að ekki sé til staðar mannekla. Vegna þess að þegar það er mannekla þá er líklegra að lögreglumenn í ýmsum aðstæðum neyðist til þess að beita úrræðum sem þeir hefðu getað komist hjá ef þeir hefðu einfaldlega verið nógu margir. Og það er lykilatriði, ekki bara upp á löggæslu gagnvart borgaranum, heldur gagnvart því að starfshættir lögreglu séu í lagi, að hún sé nógu vel fjármögnuð til að ráða allan þann mannskap sem þörf er á. Því segi ég já við þessari tillögu. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er felld með 33 atkvæðum gegn 23. 3 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 460 töluliður 4 er breytingartillaga frá öðrum minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, þetta er enn ein viðbótin í fjölþættri áætlun hjá Pírötum í eftirliti og baráttu gegn vinnumansali. Þetta er fjárframlag til þá lögreglunnar á þeim baráttustað gegn vinnumansali. En einnig erum við með breytingartillögur þar sem að ríkisskattstjóri, lögreglan og Vinnumálastofnun fá fjárframlög til þessa átaks. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er felld með 33 atkvæðum gegn 23. 3 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliður 23 er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hæstv. Dómsmálaráðherra Sigríður Á Andersen gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo er ekki. Virðulegur forseti, hér hefur stjórnarandstaðan talað út og suður varðandi fjárheimildir til lögreglunnar og einn minnihlutinn leggur til aukningu upp á 800 milljónir sem annar minnihluti virðist styðja þótt að það sé þessi órökstuddar tillögur en leggur fram aðra tillögu 11 milljóna króna aukningu til lögreglunnar. Löggæslunnar. Því hér statt og stöðugt haldið fram af hálfu stjórnarandstöðunnar að það vanti fé til lögreglunnar. Þrátt fyrir það að tölur sýni annað og hér hefur það verið margrætt að fjárheimildir til lögreglunnar hafa aukist verulega undanfarin ár og ekki síst þetta ár þar sem fjárheimildir eru að aukast yfir milljarð á milli ára og það er ekki dregið úr fjárheimildum til lögregluembættanna og ég nefni þessar tölur í grófum dráttum
hátt í 850 milljóna króna aukning til landamæravörslu, yfir 400 milljóna króna aukning fjárheimilda til þess að efla lögreglunar í tengslu við almennt löggæslueftirlit, í tengslu við aukningu ferðamanna, 80 milljónir vegna skipulagðrar glæpastarfsemi, 30 milljónir vegna peningaþvætti og svo mætti lengi telja, og auðvitað fara þessi fjármunir til fjölgunar lögreglumanna og þeirra sem stunda lögreglustörf í víðu samhengi. Ég segi já. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 49 atkvæðum, 9 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 460 töluður 5 er breytingartillaga frá öðrum minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þm. Björn Leví Gunnarsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, hér er að ræða varanlega aukningu til Landhelgisgæslunnar til eflingar grunnreksturs Landhelgisgæslunnar. En verkefnin þar eru mörg eins og við höfum séð á þessu ári og ekki veitir af, þannig að vinsamlegast takið þátt. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er felld með 33 atkvæðum gegn 15, 9 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliðir 24 til 27 eru breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu er lokið. Breytingartillögurnar eru samþykktar með 42 atkvæðum, 17 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 460 töluliðir 6 er breytingartillaga frá öðrum minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þm. Björn Leví Gunnarsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, hér er að ræða styrkingu á persónuvernd til þess að hún geti sinnt þeim verkefnum sem til hennar hafa fallið vegna nýju persónuverndarlöggjafarinnar. Tilefni og mikilvægi þeirrar löggjafar er mjög mikið og að persónuvernd sé ekki betur í stakk búin og gerð til þess að framfylgja þeirri löggjöf er áhyggjuefni, þannig að ég bið vinsamlegan stuðning. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Henni er lokið. Breytingartillagan er felld með 39 atkvæðum gegn 14, 6 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliðir 28 og 29 eru breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillögurnar eru samþykktar með 41 atkvæði, 17 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliðir 30 er breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillögurnar eru samþykktar með 44 atkvæðum gegn 6, 8 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliður 31 eru breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillögurnar eru samþykktar með 33 atkvæðum, 24 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 460 töluliður 7 er breytingartillaga frá öðrum minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þm. Þórhildur Sunna Ævarsdóttir gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, hér er þingflokkur Pírata að leggja til að afnám aðhaldskröfu gagnvart útlendingamálum. Þessi málaflokkur þarf hvað síst á aðhaldskröfu að halda og skýtur raunar skökku við þar sem að dómsmálaráðherra og útlendingayfirvöld almennt hafa meðal annars réttlætt grimmilega brottvísunarstefnu sína gagnvart svokölluðum tilhæfilegum umsóknum alþjóðlega vernd vegna þess að fjármunir í þessum málaflokki væri af skornum skammti og þeim bæri að nýtast betur gagnvart þeim aðilum sem sækja alþjóðlega vernd sem þurfa raunverulega á þeim að halda. Þessi fyrirætlun ríkisstjórnarinnar hefur tekist vel til. Svokölluðum tilhæfilegum umsóknum hefur fækkað verulega. Við erum að leggja til að þeir sem að ríkisstjórnin telur vera rétthafa umsækjendur alþjóðlega vernd fái þá allavega að njóta þessara fjármuna sem að ríkisstjórnin sagði að þeir ættu að renna til. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, það er oft talað mikilvægi þess að auka skilvirkni
Útlendingastofnunar og málsmeðferðar umsækjenda dvalarleyfi hér, hvað svo sem ástæða það getur verið hverju sinni. Það hins vegar virðist vera þannig að Alþingi sé ekki reiðubúið til þess að veita það fé sem þarf til þess að gera það án þess að það komi niður á réttindum og möguleikum fólks sem hér sækir dvalarleyfi af einhverjum ástæðum, hvort sem það eru hælisleitendur eða einhverjir aðrir. Ef við viljum skilvirkara kerfi þá eigum við að gera það með því að láta til fjármunina sem þarf til þess að hafa skilvirkt kerfi. Hættan er sú og hefur verið árum saman hefur það verið þannig að það leitast eftir því að breyta reglunum þannig að það sé auðveldara að meðhöndla þessi mál og þá yfirleitt sýnist manni í þá átt að svarið sé nei. Nú hef ég ekki tíma sennilega þolinmæði þingmanna til þess að fara yfir hversuna það slæm hugmynd fyrir okkur og slæm niðurstaða fyrir okkur sem þjóðríki og sem hagkerfi. En það þarf að fjármagna þennan málaflokk almennilega ef það á að auka skilvirkni á réttum forsendum. Ég segi já. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er felld með 40 atkvæðum gegn 18. Einn greiðir ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliður 32 er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 32 atkvæðum gegn 7. Það er óskað eftir að endurtaka atkvæðagreiðsluna og verður orðið við því. Ja, það fer í verða, þá verðum við hvort sem er að endurtaka atkvæðagreiðsluna, þannig að orðið verði við því. Atkvæðagreiðslan er hafin og hv. þingmaður Steinunn Þóra Árnadóttir gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, það er hér verið að leggja það til að það verði færðir peningar frá Útlendingastofnun á fjárlagalið í það sem að snýr að hælisleitendum og það er gert með það fyrir höndum að fjölga þeim starfsmönnum sem að vinna í dvalarleyfisumsóknum, en það er mjög mikilvægt í þessum málaflokki að þar fari fram góð vinna og skilvirk og ég styð þessa tillögu en mig langar að benda á það að ég tel að í framhaldinu þá þurfi einnig að skoða það hvernig hægt sé að styrkja það ferli sem varðar þá sem vinna úr umsóknum veitingu ríkisfangs hér á landi. Ég held að það sé það næsta mál sem að þarf að skoða og vona að við getum tekið það svo hér síðar. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Forseti hvetur hv. þingmenn til að greiða atkvæði. Þá er atkvæðagreiðslu lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 33 atkvæðum gegn 9, 17 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 452 töluliður 5 er breytingartillaga frá 1. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo er ekki. Herra forseti, hér erum við að fjalla breytingartillögu Samfylkingarinnar sem leggur til 2 milljarða framlag í málaflokkinn samgöngur að gefnu tilefni. Það er nú einu sinni svo að samgöngukerfið okkar er einn af þessum innviðum okkar sem hafa verið vanræktir stórkostlega á undanförnum árum og sitjandi í háttvirtri umhverfis- og samgöngunefnd þá er alveg ljóst að við verðum að gera miklu betur en það sem að við höfum haft hér fyrir framan okkur í fjárlögum af því að fólk verður að geta komist á milli staða til þess að geta sinnt sinni vinnu á öruggum vegum. Fólk verður að geta komist á milli staða til þess að geta sinnt sínu námi, komið börnunum sínum á milli í hinum dreifðu byggðum og ekki síður hér á suðvesturhorninu þar sem að öryggi vegfarenda er verulega ábótavant. Ég segi já. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslu er lokið. Breytingartillagan er felld með 33 atkvæðum gegn 26 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliður 33
Er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir gerir grein fyrir atkvæði sínu. Já, nafnir voru það fleiri. Já, ég kem hingað upp aftur vegna þess að ég átta mig engan veginn á því af hverju er verið að leggja til nærri 550 milljón króna niðurskurð í þessum málaflokki á sama tíma og við í umhverfis- og samgöngunefnd erum að fjalla samgönguáætlun sem nánast allir eru óánægðir með, nánast allir sem hafa komið fyrir nefndina, af því að það þarf að gera miklu betur. Og hvernig svarar ríkisstjórnin því kalli, því neyðarkalli sem berst úr öllum landshornum? Jú, með lægri fjárveitingu í þennan málaflokk. Þetta er algjörlega óskiljanlegt og mun ég að sjálfsögðu ekki greiða þessu atkvæði. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis Lilja Rafney Magnúsdóttir. Fallega fara heill. Herra forseti, já, þessi ríkisstjórn er að gera mjög góða hluti í samgöngumálum. Það hefur aukin framlög til samgöngumála frá því á síðustu fjárlögum 14%. Og í fyrri fjárlögum þessar ríkisstjórnar þá var aukningin á milli ára 10%. Í fjármálaáætlun er gert ráð fyrir 5 milljörðum næstu 3 árin á hverju ári í aukningu og vissulega eru verkefni næg, við þekkjum það öll og mikil uppsöfnuð þörf. En við erum á góðri leið með að styrkja innviði landsins og við vitum að samgöngur eru á grundvelli þess að góð byggð séum vítt og breitt landið og við þurfum auðvitað að skoða alla möguleika til þess að reyna að ná enn meira fjármagni til að hraða og flýta framkvæmdum og ég held að það sé varla hægt að gera betur heldur en við gerum núna nema við höldum þá bara áfram að toppa okkur sjálf í því sem við höfum verið að gera í þeim síðustu fjárlögum hjá þessari ríkisstjórn. Er það fleiri sem óska til að gera grein fyrir atkvæði sínu? Eða höfðu beðið það? Það er ekki verið að opna fyrir það. Hv. þingmaður Þórunn Egilsdóttir gerir það. Hæstv. forseti, hér liggur fyrir okkur metnaðarfull samgönguáætlun. Í fyrsta skipti lögð fram til 5 og 15 ára og í fyrsta skipti mjög langan tíma nokkuð tíma full fjármagnuð. Hér er verið að tala um verulegar viðbætur. Við erum að tala um 39 milljarða og hækkun hefur milli 5 og 6 frá því í fyrra. Verkefni í samgöngumálum eru gríðarstór og þau kalla á samstillt átak á árangri og koma okkur á ásættanlegan stað. Meginmarkmiðin út af því í að greiðari, hagkvæmari, öruggari og umhverfisvænni samgöngum sem styrka jákvæða byggðaþróun. Og það er mín bjargfasta trú að besta fjárfesting þjóðarinnar til framtíðar er að fjárfesta í samgöngumannvirkjum. Þannig getum við byggt landið allt nýtt tækifærin sem eiga eftir að koma. Ég fagna þessari framlengingu og ríkisstjórnin hefur talað skýrt. Við leggjum áherslu á innviðauppbyggingu. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið, ekki seinna annað. Tillagan er samþykkt með 33 atkvæðum gegn 15, 11 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447, töluliðir 34 til 38, eru breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðsla. Óskað eftir sératkvæðagreiðslu tölulið 36. Þá er það fyrst greidd atkvæði tölulið 36. Nú fyrst þá 34 og 35. Það er sennilega skást að hafa þetta á tæknilegum ástæðum. Forseti skal lesa þetta aftur. Við greiðum þá atkvæði töluliði 34 og 35 á þingskjali 447, breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2. Og það er þá liðir 34 og 5 sem eru undir núna. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. Þingmaður Ari Trausti Guðmundsson, 5. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, það er alltaf augljóst hvaða númer er undir, en fjarskiptin er það að segja að það liggur hér fyrir mjög metnaðarfull byggðaáætlun
Það er verið að leggja núna lokahönd nokkurn veginn á ljósleiðaravæðingu í byggðum landsins sem skiptir gríðarlegu máli í þessum efnum. Lítilsháttar aðhaldskrafa hér en þetta er þess konar málefni. Það sýnir virkilega hvern hug ríkisstjórnin ber til byggðamála í landinu. Þá atkvæðagreiðsla stendur enn yfir tölulið 34.5 í breytingartillögunum. Henni er nú lokið. Tölulið 34.5 eru samþykktir með 34 atkvæðum, 25 greiða ekki atkvæði. Þá greiðum við atkvæði tölulið 36 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir, atkvæðagreiðslunni er lokið. Tölulið 36 er samþykktir með 39 atkvæðum, 20 greiða ekki atkvæði. Og þá greiðum við atkvæðum töluliði 37 og 38 og hefst sú atkvæðagreiðsla nú. Atkvæðagreiðslan stendur yfir, atkvæðagreiðslunni er lokið. Töluliðir 37 og 38 eru samþykktir með 35 atkvæðum, 24 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliður 39 er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hefst nú núna. Atkvæðagreiðsla stendur yfir, atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 47 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliður 40 er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 32 atkvæðum gegn 7, 19 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliður 41 er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo er ekki. Eru fleiri að óska eftir því? Já, það er nú það. Það er liður 41. Hv. þingmaður Ari Trausti Guðmundsson hefur orðið. Herra forseti, hin mikilvægu orkuskipti eru hér undir líka. Við erum með raunaukningu í þessum málaliði upp á 4,5 milljarða og hluti gengur til orkuskipta þessa gríðarlega mikilvæga málaflokks sem er jú, eins og allir vita, einkennist af fjölbreyttum lausnum. Og þarna er verið að leggja myndarlegan skerf í það enn einu sinni og stuðla að því í tengslum við það tækni sem fram er komin að þetta nái fram að ganga hægt og bítandi. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Hv. þingmaður á eftir að greiða atkvæði. Þá er atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 39 atkvæðum, 20 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 460 töluliður 8 er breytingartillaga frá öðrum minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, þessi tillaga snýr að því að auka við stöðugildum hjá Samkeppnisstofnun 2. Eins og staðan er núna, ef við talaði við þá fyrir svona rúma ári síðan, að þá borga þau með þeim sektunum sem þeir setja á, borga þeir fyrir það og vel það, borga fyrir sitt starfsfólk. Svo að landsmenn og þingmenn hérna sem eru að greiða atkvæði þessa tillögu áttu að sjá því hvað við erum að tala að það sé skortur á samkeppni í landinu sem Samkeppnisstofnun gætur sinnt betur ef hún hefði meira fjármagn og er með mikið af góðum tillögum sem hún gæti verið að sinna því betur. Það sem að það kostar landsmenn í þeir vöruverði sem þeir borga út í búð er jafn mikið og hærra virðisaukaskattsþrepið. Það sem leggst ofan á vöruverðið hjá neytendum í landinu vegna skorts á samkeppni eru 24,5%. Með því að auka starfsfólk hjá Samkeppnisstofnun sem er löngu búin að borga fyrir sitt starfsfólk gerum við ekkert annað en að auka samkeppni, lækka vöruverð og viti menn, ef við fylgdust með Economist núna þessa vikuna, þetta er einmitt það sem þeir kalla þessi nauðsynleg skref til þess að bjarga kapitalismanum. Þannig ég sé ekki annað en að hægri menn hljóta að kjósa með þessu.
Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er felld með 33 atkvæðum gegn 13. 11 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447, töluliðir 42 og 43, eru breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar í sundurliðum 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Töluliðirnir eru samþykktir með 39 atkvæðum, 20 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447, töluliður 44, breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðum 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Og fyrst gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Líneik Anna Sævarsdóttir. Voru það fleiri? Virðulegi forseti, mér finnst fullt tilefni til að fagna þeim tímamótum sem felast í stórauknum framlögum til umhverfismála sem gefa okkur tækifæri til að standa betur að verndun náttúrulegra auðlinda, draga úr losun kolefnis, binda kolefni, byggja upp gróðurauðlind með ræktun skóga og landgræðslu, vernda jarðveg og fleira mætti nefna. Þarna felast líka í stóraukin framlög til vöktunar og rannsókna sem eru bæði mikilvæg vegna vinnu gegn loftslagsbreytingum, aðlögun að loftslagsbreytingum og til að stunda áfram hefðbundnar og nýjar auðlindanýtjar. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, það skýtur sannarlega skökku við að þegar verið er að auka sérstaklega í alls kyns loftslagsmál, svo sem skógrækt og landgræðslu, er á sama tíma lagt til hér af meirihluta fjárlaganefndar að skera niður á milli umræðna til náttúruverndar, skógræktar og landgræðslu án nokkurra skýringa. Það hefur sjaldan verið jafn mikilvægt að auka stuðning til þessa málaflokks og eins og skýrsla IPCC stöðu loftslagsmála í heiminum segir, þá er að verða of seint að bregðast við. Þegar framtíð okkar er í raun í húfi, þá er þessi niðurskurður sem hér er lagður til á milli umræðna sérstaklega sorglegur. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, umhverfismál fá hér það bil 2 milljarða króna viðbóta fjármagn. Það er áfram stígandi í þessum málaflokki. Þetta gengur til kolefnisbindingar í heild sinni. Það eru vísu eins og kemur fram hér niðurskurður í skógrækt en í heild sinni er verið að auka til málaflokksins 2 milljarða og þá einu ári þá hefur ríkisstjórnin bætt tvisvar við duglega í þennan mikilvæga málaflokk og það er í samræmi við aðgerðaráætlun í loftslagsmálum sem á svo að markmið setja eftir því sem að reynslu fleytir fram og rannsóknum. Þannig að það eru græn fingraför á þessum peningum og það er vel. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Henni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 37 atkvæðum gegn 12, 8 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447, töluliðir 42 og 43, er breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðum 2. Nú var það sem við vorum að greiða atkvæðum. Forseti las hér vitlaust á handrit sitt, það er rétt, og það sem nú stendur til að greiða atkvæði eru breytingartillögur liðir 45 og 46 á þingskjali 447. Frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðum 2 og þá förum við í þá atkvæðagreiðslu og hefst hún hér með. Atkvæðagreiðsla stendur yfir, atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 34 atkvæðum, 25 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447, töluliður 47, er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðum 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Henni er lokið. Breytingartillögurnar eru samþykktar með 47 atkvæðum, 12 greiða ekki atkvæði.
Á þingskjali 447, töluliður 48, er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir, 7. þingmaður Suðurkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, á árinu 2012 voru lögbundnir menningarsjóðir, menningarsamningar landshluta og óskiptir liðir ráðuneyta efldir til að taka við umsóknum og afgreiða þær frá einstaklingum og félagasamtökum. Þar áður hafði fjárlaganefnd auglýst eftir umsóknum fjárframlög og afgreitt þær á fundum sínum. Þetta fyrirkomulag var harðlega gagnrýnt. Breytingin var gerð í anda gegnsæis og þarfagreiningar og umsóknareyðublaðið tekið af vef Alþingis. Breytingartillögu þessar sem við greiðum nú atkvæði getum við í Samfylkingunni ekki stutt, ekki vegna þess að verkefnin séu ekki ágæt, heldur vegna þess að aðeins þeir sem hafa góðan aðgang að þingmönnum eiga möguleika á að fá sérstaka styrki frá fjárlaganefnd af þessum toga og við eigum orðið við slíkt og þetta er algjörlega óásættanlegt. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Henni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 39 atkvæðum, 20 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 452, töluliður 6, er breytingartillaga frá 1. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Ágúst Ólafur Ágústsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Já. Herra forseti, hér á ferðinni ekki stærsta breytingartillagan, en þetta er engu að síður mjög mikilvæg breytingartillaga. Hér leggjum við til að 300 milljónir renni í svokallaðan sjónvarpssjóð sem styrkir leikið sjónvarpsefni. Þetta er upphæð sem ríkinu munar ekkert en þetta munar miklu fyrir greinina. Því til viðbótar má nefna að ríkið mun hagnast á þessari innspýtingu enda skilar sérhver króna sér margfalt tilbaka í ríkiskassann. Framlag frá opinberu sjóðum er oft frumforsenda þess að hægt sé að sækja styrki úr sjóðum erlendis ef vegna skorts á fjármunum frestast til dæmis upptökur á Föngum 2 og önnur tækifæri verða jafnvel aldrei til. Sérstök hvatning hefur borist okkur frá samtökum kvikmyndaleikstjóra, Sambandi íslenskra kvikmyndaframleiðenda, Félagi kvikmyndagerðarmanna og Félagi leikskálda og handritshöfunda að styðja þessa tillögu. Ég vil því biðja hv. þingmenn að kjósa hérna eftir sannfæringu sinni en ekki samkvæmt ráðherraræðinu. Til máls tekur hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, það hefur átt sér stað alveg gríðarlegur vöxtur er varðar kvikmyndagerð og þáttagerð á Íslandi. Stjórnvöld hafa stutt mjög dyggilega við bakið á þessu sjóðum og bara á 4 árum hafa framlög aukist 71%, farið frá tæpum 600 milljónum í rúman 1 milljarð. Og þetta er alveg gríðarleg aukning og þetta er auðvitað skila sér í því að kvikmyndir og þáttagerð eru að fá alþjóðlegar viðurkenningar og verðlaun og við erum auðvitað mjög stolt af því. Það sem stendur nú fyrir dyrum í mennta- og menningarmálaráðuneytinu er að við erum að móta kvikmyndastefnu til ársins 2030 og þar verður tekið sérstaklega til greina þessi breyting sem hefur átt sér stað að við erum í auknum mæli að framleiða sjónvarpsþætti og það verður mjög spennandi að fylgjast með því hvað þessi hópur gerir og ég bind miklar vonir við framtíðarmótun kvikmyndastefnu á Íslandi. Við höfum svo sannarlega gert mjög vel en að mínu mati þurfum við að vanda til verka, ekki koma með svona tillögu á síðustu stundu, gera þetta í góðu samráði við kvikmyndaiðnaðinn og þáttagerð í landinu. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Henni lýkur þá núna. Breytingartillagan er felld með 40 atkvæðum gegn 14, 5 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447, töluliður 49, er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson gerir grein fyrir atkvæði sínu.
Virðulegur forseti. Ég freistaðist til að teygja hérna aðeins úr mér til að minna á 2 litla þætti sem eru hér undir af því að við fljótum hérna í gegnum allar þessar tölur og þennan texta án þess oft að stunda núvitund og muna hvað við erum að gera. Í þessum lið erum við meðal annars að leggja til 400 milljóna króna framlag til stuðnings á útgáfu íslenskra bóka, mjög mikilvægt menningarpólitískt mál, og við erum að leggja til að fjármagna Barnamenningarsjóð 100 milljónir á komandi ári, hið fyrsta af 5 árum samkvæmt ályktun sem að við flest samþykktum í ágætu veðri á Þingvöllum hér í sumar. Það er rosalega mikilvægt skref hér daginn eftir alþjóðlegan dag barnaréttinda að við séum að leggja 100 milljónir í sjóð til að styrkja börn til virkrar þátttöku í menningarlífi, í listsköpun, hönnun og nýsköpun til að leyfa röddum þeirra að heyrast. Atkvæðagreiðsla stendur yfir og atkvæðagreiðslunni. Þetta töluðu 49. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 40 atkvæðum, 19 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluðu 50 er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þm. Guðmundur Andri Thorsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo er ekki. Virðulegi forseti, ég vil byrja á því að taka undir með hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni og ég hygg að hans góða ræða hafi átt allt eins við þetta mál sem við greiðum atkvæði núna eins og áðan. Þetta mál snýst menningarlegt ríkidæmi, þetta snýst innviði, svo ég komi nú því orði enn einu sinni að, snýst innviði íslenskrar menningar, þetta snýst varðveislu á samhengi íslenskrar menningar. Þetta er þjóðþrifamál og vonandi verður það til þess fallið að snúa við þeirri óheillaþróun sem minnkandi bóklestur hefur verið á undanförnum árum og laga það erfiða rekstrarumhverfi sem íslensk bókabúð hefur búið við. Ég segi já. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Henni er nú lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 48 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluðu 51 er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 41 atkvæði. Breytingartillagan er samþykkt með 41 atkvæði. 17 greiða ekki atkvæði. Er það 52? Það er óskað eftir að endurtaka atkvæðagreiðsluna. Þetta er eitthvað örlítið á floti, þannig að við skulum gera það. Við erum að greiða atkvæði tölið 51 á breytingartillögu skjali 447. Hefst nú atkvæðagreiðslan að nýju. Töluðu 51 á breytingartillögu skjali meirihluta fjárlaganefndar á þingskjali 447. Og hafa þá allir greitt atkvæði, þá er atkvæðagreiðslu lokið. Nú er breytingartillagan samþykkt með 43 atkvæðum og 16 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluðu 52 er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 39 atkvæðum gegn 7, 12 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 452 töluðu 7 er breytingartillaga frá fyrsta minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo er ekki. Herra forseti, þingflokkur Samfylkingarinnar leggur hér til 400 milljóna króna hækkun á framlögum til framhaldsskólanna til að bregðast við slæmri stöðu þeirra. Það er sérstaklega áhugavert að á sama tíma og hæstv. Ráðherra hefur ítrekað boðað stórsókn í menntamálum, þá er lagður til niðurskurður á framlögum til framhaldsskólanna, eitt af fáum málefnasviðum sem fá beinlínis lækkun á framlögum.
Við viljum bregðast við því, enda tala forsvarsmenn framhaldsskólanna að þau séu einfaldlega komin að þolmörkum sem ólíðandi, sérstaklega í þessu fortakslausa góðæri sem við búum við í dag, samkvæmt hæstv. Ráðherra, formanni Framsóknarflokksins. Við getum gert betur. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er felld með 32 atkvæðum gegn 15, 11 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447, töluliðir 53 og 54, eru breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðum 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þm. Steinunn Þóra Árnadóttir óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu og fær orðið. Já. Herra forseti, í þessum lið sem við erum að greiða atkvæði þar er verið að auka framlög per nemenda 180 milljónir. Við raunum verið að skila peningum tilbaka inn í kerfið frá því að framhaldsskólinn var styttur, enda átti það aldrei að leiða til þess að styttingin til þess að lækka framlög á hvern nemanda sem í skólum og ég styð það, en ég vil líka nota þetta tækifæri til þess að fagna því að ákveðið hefur verið að ráða utanaðkomandi aðila í það að honum falið að gera úttekt á áhrifum styttingar framhaldsskólans í 3 ár. Ég held að við sem samfélag þurfum á slíkri úttekt að halda til að vita í rauninni hvað þessar breytingar hafa þýtt fyrir okkur. En eins og ég segi þá styð ég þessa tillögu hér í frumvarpinu. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti. Við erum mjög stolt af þeirri stefnu sem við erum með í menntamálum, þessi ríkisstjórn. Staðreyndin er sú að það er verið að auka fjárframlag á hvern nemanda á framhaldsskólastiginu 12%. 12%. Styttingin, hún er ekki að hafa nokkur áhrif á það að við séum að taka fjármagn frá framhaldsskólastiginu. Og ég kannast ekki við það að skólameistarar séu komnir að þolmörkum og funda reglulega með þeim. Virðulegi forseti, ég vil nefna það að við erum að gera mjög spennandi og skemmtilega hluti á framhaldsskólastiginu. Við erum að ráðast að rótum brotthvarfsins. Við erum með sérstaka áherslu á börn með annað móðurmál en íslensku vegna þess að brotthvarfið hjá þeim er einna stærst. Við erum með sérstaka áherslu varðandi iðn, verk og starfsnám og erum í fyrsta sinn að sjá aukningu á milli ára hjá þessum greinum. Við erum stolt af okkar stefnu í menntamálum. Já, virðulegi forseti, við erum í stórsókn. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Henni er nú lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 50 atkvæðum, 9 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447, töluliður 55, er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðum 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 32 atkvæðum gegn 10 og 16 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 452, töluliður 8, er breytingartillaga frá 1. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðum 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. 5. þingmaður Norðvesturkjördæmis Logi Einarsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, við tölum mikið það hér að við stöndum frammi fyrir samfélagsbreytingum sem munu hafa ótrúleg áhrif á allt okkar líf og líka atvinnulífið. Og besta leiðin til þess að mæta því er að bæta og stórefla menntun. Þetta höfum við líka mörg sagt. Háskólarnir fá hins vegar samkvæmt fjárlögum helmingi minna fé en lofað var í fjármálaáætlun og það er vandséð að sjá þá stórsókn sem að hæstv. Menntamálaráðherra talar ítrekað að eigi sér stað í menntamálum
og við munum þvert á það sem hún hefur haldið fram ekki ná markmiðum OECD 2020. Það liggur fyrir, en við þurfum að auka fé til þess að við náum því. Þess vegna leggur Samfylkingin fram tillögu 1 milljarð í háskólana og það hljóta allir sem hafa haldið ræðurnar framtíðina að samþykkja það. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan felld með 31 atkvæði gegn 15, 11 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 462, töluliður 7, breytingartillaga frá 3. minnihluta fjárlaganefndar sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Birgir Þórarinsson, 3. þingmaður Suðurkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo ekki. Herra forseti, þessi tillaga gengur út á það að fresta framkvæmdum við Hús íslenskra fræða og þær 800 milljónir sem sparast þar verði nýttar til þess að bæta öryrkjum, þeim sem minnst mega sín í þessu samfélagi, þá skerðingu sem ríkisstjórnin hefur gert þeim að sæta. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Allir hv. þingmenn greitt atkvæði. Svo þá henni lokið. Breytingartillagan felld með 50 atkvæðum gegn 7 og 1 greiðir ekki atkvæði. Á þingskjali 447, töluliður 56, breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra gerir grein fyrir atkvæði sínu. Er það fleiri? Þetta töluliður 56. Virðulegur forseti, það mjög áhugavert að sitja hérna í þessari atkvæðagreiðslu og ég veist stundum að hugsa það að nú mikið verið að fjalla pólitík og miða að einhverju sem svona staðreynda, þurfa að vera staðreynda mið og við þurfum að tala hlutina eins og þeir eru. Staðreyndin sú að við erum að auka fjárframlög til háskólastigsins 5,2%. 5,2%. Hvernig stendur á því að hv. þingmenn sumir hér inni átti sig ekki á því? Einnig vil ég nefna að það hefur búið að auka milljarða til háskólastigsins eftir að þessi ríkisstjórn tók við. Hvernig stendur á því að rektorar háskólastigsins fögnuðu sérstaklega þessum fjárlögum? Það vegna þess að þessi ríkisstjórn að gera þess, hún að standa við þau loforð sem hún hefur sett fram. Við erum að stórauka fjármuni til háskólastigsins. Það staðreynd og mér þætti mjög vænt það að við værum með hv. þingmenn hér inni sem myndu taka tillit til þessa vegna þess að mér finnst það mjög heilbrigt að gera það. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, það gleðilegt að eigi að ná meðaltali OECD í framlögum til háskólanna árið 2020 og nauðsynlegt til að tryggja samkeppnishæfni Íslands til framtíðar. En 2020 verður skemmtilegt ár að ýmsu öðru leyti af því að þá stefnt að því að við getum farið að taka í notkun nýtt fyrirkomulag námslána. Það er nú aldeilis ný veröld fyrir stúdenta þá, ef vel tekst til. En mér langar fyrst ég á heila 30 sekúndur afgangsforseti, það langar mig að spara með sporin og nefna leikskólana. Vegna þess að það saldrað í gegnum menntamálahluta fjárlaganna tillögum að aðgerðum sem snúa eins og ráðherra nefndi hér áðan, börnum og nemendum með önnur móðurmál en íslensku, börn af erlendum uppruna. Þetta gríðarlega mikilvægt af því að lengi býr að fyrstu gerð og til þess að við komum í veg fyrir brottfall í framhaldsskóla, þá þarf að takast vel til í grunnskóla og leikskóla og við þurfum að halda þessu áfram upp háskólastigið og allstaðar sem við getum til þess að allir sem hingað flytjast eigi jöfn tækifæri á að njóta sín í samfélaginu. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Henni þá lokið núna. Breytingartillagan samþykkt með 33 atkvæðum, 25 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447, töluliður 57, breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Logi Einarsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri?
Greiddar atkvæði töluð 57. Herra forseti, hér verið að fjalla fjárframlag til háskólanna. Hér hefur enginn haldið því fram að það hafi ekki verið að bæta í. Það var talað að það væri ekki verið að bæta nógu miklu í. Og það beinlínis rangt að hér hafa einn hv. þingmaður og einn hæstv. Ráðherra komið upp og ítrekað talað það, síðast hv. þingmaður núna, að við værum að ná markmiðum OECD 2020. Það erum við einfaldlega ekki að gera. Þingflokkur Samfylkingarinnar hefur sett sig í samband við sérfræðinga hjá OECD og farið yfir það að miðað við ástandið 2014, miðað við nemendafjöldann þá, miðað við verðlag þá erum við að gera það, en síðan eru óvart liðin 4 ár. Nemendum hefur fjölgað og ýmislegt hefur gerst. Við munum ekki ná þessu 2020, hæstv. Ráðherra, en við skulum reyna að stefna því saman. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Henni nú lokið og þá niðurstaðan að 40 samþykkja breytingartillöguna en 19 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluð 58 breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan samþykkt með 33 atkvæðum gegn 1, 23 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluð 59 breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir, 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo ekki. Já, herra forseti. Undir þessum lið þá verið að veita sérstakt framlag til nýstofnaðs lýðháskóla á Flateyri sem að stíga sín fyrstu skref núna í haust og hefur verið komið á fót með dugnaðarkrafti öflugs fólks. Og lýðháskólar, þeir eru þetta bara auka mjög fjölbreytni í námsvali fyrir fólk á öllum aldri. Við þekkjum eins og Lunga á Seyðisfirði sem líka að fá fjármuni og þetta mun bara treysta og efla byggð og auka fjölbreytni í menntunarframboði. Og það einnig verið að auka hér stuðning við eins og Fræðslumiðstöð Vestfjarða og Austurbrú á Austurlandi. Og við þekkjum það að starfsemi símenntunarstöðva skipta gífurlegu máli vítt og breitt um landið. Við þurfum að skoða þetta í heildarsamhengi starfsemi þessara stöðva og hvernig við getum styrkt þær til framtíðar og að það sé gott jafnræði þarna á milli hvar sem á landinu. En þær skipta máli í öllu samhengi. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslan stendur yfir og henni lýkur núna. Tillagan samþykkt með 48 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluð 60 breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan samþykkt með 39 atkvæðum, 20 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 452 töluð 9 breytingartillaga frá 1. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Guðjón S. Brjánsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo ekki. Herra forseti, ríkisstjórnin fer mikinn í umræðunni og dregur ekkert af sér, segist leggja mikið til í framlögum í heilbrigðiskerfið og í umræðunni ægir öllu saman. Stofnframkvæmdum og steinsteypu mannvirkjum og rekstrinum. Það að segja að veita þjónustu frá degi til dags. Starfsmenn og stjórnendur bíða enn eftir að ungfrú Stórsókn banki á dyrnar. Stóru sjúkrahúsin 2, Landspítali og sjúkrahúsið á Akureyri stríða þegar við rekstrarvanda og hafa boðað erfiðleika í árslok. Bara á Landspítalanum einum boðaður halli sem nemur jafnvel 2 milljörðum í árslok. Þarna hörfað undan, þarna ekki sótt.
Ég segi nei við áherslum ríkisstjórnarinnar en já við þessum breytingum Samfylkingar. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Henni lýkur nú. Breytingartillagan felld með 33 atkvæðum gegn 14, 12 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 460, töluliður 9, breytingartillaga frá öðrum minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, ef ég væri með blaðið sem hv. þingmaður Guðjón S. Brjánsson var með hérna áðan, þá myndi ég bara lesa upp sömu ræðu, enda er þetta mjög svipað. Þetta er til sama málefnis. En kannski tímir ríkisstjórnin ekki 200 milljónum, þannig að prófum 1,6. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, þetta er bara svo upphæð sem Landspítalinn hefur sagt að vantar til rekstursins. Ár eftir ár eftir ár. Við vitum hvernig þessi þróun hefur átt sér stað. Við erum með skýrslurnar frá McKinsey og Landspítalann, við erum með það hvað gerðist í hruninu, niðurskurðurinn sem var þar. Það var kannski skiljanlegt, en síðan á uppvaxtarárunum undir ríkisstjórn Sigmundar Davíð Gunnlaugssonar hæstvirtar þá og svo núna síðustu ár, það hefur ekki verið tryggt rekstur Landspítalans. Rekstur Landspítalans hefur ennþá ekki fengið þá innspýtingu sem hann þarf. Og þetta er alveg ljóst og við höfum hamrað á því hérna trekk í trekk. Það eina sem gerðist raunverulegt var það þegar læknar fór í verkfall í fyrsta skipti í sögunni. Og þá stóðu flokkar hérna uppi sem eru í ríkisstjórn núna eða flokkur og sagði að þyrfti að laga þetta. Þetta er eitt af þessu vonbrigðaratriði sem ég hef varðandi Svandís Svavarsdóttir hæstvirta sem heilbrigðisráðherra. Hún er að gera marga aðra góða hluti og ég er ekki búin að yfirgefa stuðning minn við henni í heilbrigðismálum. Ég held hún muni geta gert góða hluti, en þetta eru gríðarleg vonbrigði að það sé ekki hægt að tryggja rekstur Landspítalans. Þessi tillaga er í boði, þessi tillaga er búin að vera í boði. Þetta er það sem að Landspítalinn hefur sagt. Hvers vegna, ég myndi vilja fá það frá heilbrigðisráðherra, hvers vegna er ekki verið að tryggja það sem Landspítalinn segir að þarf í rekstur? Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Henni lýkur þá hér með. Breytingartillagan felld með 33 atkvæðum gegn 15, 10 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447, töluliður 61 breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Virðulegur forseti, þessi fjárlög sem hér eru til umræðu verulegt fagnaðarefni fyrir heilbrigðisþjónustuna. Aukningin í málaflokkinn er 9,5 milljarður frá yfirstandandi ári og það er bætt í á öllum sviðum þjónustunnar. Nokkur atriði sem þar standa upp úr: nýbygging Landspítalans, löngu tímabær, efling heilsugæslunnar, full fjármögnun geðheilbrigðisáætlunar og verulega aukið fjármagn í það að draga úr kostnaðarþátttöku sjúklinga, sem er sérstakt réttlætismál og snýst um það að jafna aðgang að heilbrigðisþjónustu óháð efnahag. Það er ekki bara réttlætismál, það er líka kjaramál. Og samkvæmt Alþjóðaheilbrigðismálastofnuninni er það eitt mikilvægasta málefni sem við getum tekist á hendur til þess að berjast gegn fátækt í heiminum. Heilbrigðismál er í sókn í þessum fjárlögum og ofarlega á verkefnalista þeirrar ríkisstjórnar. Ég segi já. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti, hér munum að ræða töf á uppbyggingu nýs þjóðarsjúkrahúss við Hringbraut sem lá það kannski ekki svona rosalega mikið á eftir allt saman. En okkur í Miðflokknum þykir rétt að tíminn verði notaður fyrst að nú á að hægja framkvæmdum til þess að gera alvöru úttekt á staðarvali og nýta það tækifæri sem gefst og það má þá alltaf auka kolefnisbindingu með því að moka honni í holuna aftur þegar að tímar líða fram og 19 skóflur eru nú og safna ryki í hirslum Landspítalans, þannig að við skulum nota þetta tækifæri sem nú gefst til þess að gera alvöru óháða staðarvalsgreiningu og byggja þjóðarsjúkrahús á nýjum og betri stað.
Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 2. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Álfheiður Ingadóttir. Herra forseti. Það var ánægjuleg stund þegar að skóflustunga var tekin að miklu fjölmenni 13. október síðastliðinn að nýjum meðferðarkjarna Landspítalans. Og sú framkvæmd mun gjörbylta allri heilbrigðisþjónustu í landinu til hins betra. Hér er við aðra umræðu verið að gera ráð fyrir 4,7 milljörðum króna til uppbyggingar á meðferðarkjarnanum á næsta ári. Það hefur verið gagnrýnt að það sé skorið niður milli umræðna upp á 2,5 milljarð króna. Það á sér skýringar. Það á sér þá skýringu að á þessu ári var 5 mánaða töf á gatnagerð og jarðvegsvinnu. Sú töf mun breyta einhverju uppsteypu á næsta ári á meðferðarkjarnanum, en þetta mun ekki breyta því að meðferðarkjarninn verður tekinn í notkun 2024 eins og áætlanir hafa staðið til. Og það er mjög mikilvægt, ég fagna því sérstaklega vegna þess að við þurfum sannarlega á nýju þjóðarsjúkrahúsi að halda. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Henni er þá lokið núna. Tillagan er samþykkt með 39 atkvæðum gegn 2 og 18 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 452, töluliður 10, er breytingartillaga frá 1. minnihluta fjárlaganefndar sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir, 7. þingmaður Suðurkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Já. Herra forseti, mjög alvarleg staða er á heilbrigðisstofnunum landsbyggðarinnar og við þeim vanda er ekki brugðist í fjárlagafrumvarpinu eða með breytingartillögum meirihlutans. Sem dæmi má nefna vantar 130 milljónir króna til Heilbrigðisstofnunar Vestfjarða. Svipaða sögu má segja Heilbrigðisstofnun Vesturlands, Norðurlands og Austurlands. Heilbrigðisstofnun Suðurnesja og Suðurlands vantar rúmar 208 milljónir hvora sig. Íbúafjölgun í Suðurkjördæmi hefur verið gríðarleg undanfarin ár. Á Suðurnesjum hefur íbúum til að mynda fjölgað 22% síðastliðin 3 ár og við þessu er ekki brugðist í fjárlagafrumvarpinu, en auðvitað hlýtur slík fjölgun að kalla á breytingar og aukin fjárframlög. Breytingartillaga okkar í Samfylkingunni er einmitt til að bregðast við þessum vanda stofnananna út á landi. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Herra forseti, við í Viðreisn höfum verið frekar íhaldssöm á því að auka útgjöld og koma með útgjaldatillögur. Við munum koma með einhverjar á milli 2. og 3. en þær verða mjög hóflegar og það verða fullu fjármagnaðar eðlilega. Hér er hins vegar vandamál sem meirihluti ríkisstjórnarflokkarnir er ekki að leysa, þar að segja mikill vandi á heilbrigðisstofnunum á landsbyggðinni. Þetta er atriði, þetta er verkefni sem getur ekki beðið og við verðum að koma til móts við þau verkefni sem blasa við sjúkra- og hjúkrunarstofnunum og heilsugæslum á landsbyggðinni. Þess vegna segi ég já í þessu máli. Það er mikilvægt að það verði hlustað á þessar raddir sem koma frá heilbrigðisstarfsfólki á landsbyggðinni. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Guðjón Brjánsson. Herra forseti. Heilbrigðisþjónustan hefur farið halloka á landsbyggðinni hringinn í kringum landið á undanförnum árum. Og það eru engin merki viðsnúning í þessu frumvarpi. Þetta á bæði við þá lögbundnu þjónustu sem stofnunum er gert að veita og viðhald og endurbætur á húsnæði og tækjabúnaði. Heilsugæslan er auðvitað grunnþjónusta okkar og það er sérstakt umhugsunarefni og þjónustan er brotakennd eins og hún er í dag. Það eru gefin fyrirheit en það vantar það að láta verkin tala. Starfsmenn eru í önnum, þeir bíða ekki eftir að Ungfrú Stórsókn komi í heimsókn, þeir bíða eftir aðventunni. En þeir kvíða því svolítið að það verði hugsanlega einhver önnur förukona sem átt á ferðinni á þessum árstíma sem banki upp á. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Henni lýkur þá núna. Breytingartillagan er felld með 32 atkvæðum gegn 21, 4 greiða ekki atkvæði.
Og þá kemur ekki til atkvæða breytingartillaga á þingskjali 460 töluðu 10 frá 2. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 því sú breytingartillaga var nákvæmlega samhljóða þessari sem að þingið hefur nú þegar tekið afstöðu til. Nei. Það fer engin atkvæðagreiðsla fram tillögu sem þegar er fallin. Forseti ætlar ekki orðaskipti þetta mál. Hv. þingmann mátti verða ljóst ef við lásu atkvæðagreiðslu skjalið að 2 nákvæmlega eins breytingartillögur voru lagðar fram sitt af hvorum stjórnarandstöðuflokknum og þegar sú fyrri þeirri fallin kemur hina sjálfsögðu ekki til atkvæða. Því það er ekki borið tvisvar undir Alþingi að taka atkvæði til sama hlutarins. Forseti vill ekki rökræða þetta mál. Niðurstaða liggur fyrir. Á þingskjali 447 töluðu 62 er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðsla. Hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo virðist vera. Herra forseti, sjúkrahúsþjónusta á landsbyggðinni skiptir okkur öll miklu máli. Hlutverk þessara stofnana í byggðafestu verður seint ofmetið. Það er því ánægjulegt að nú er verið að bæta inn fjármagni í rekstrargrunn þessara stofnana sem er varanleg breyting og bætist við þá aukningu sem sett var inn á síðustu fjárlögum. Verkefni þessara stofnana sem fyrsti viðkomustaður stórs hluta landsmanna er styrkt með bættri greiningatækni eins og hér er gert ráð fyrir í breytingartillögu meirihlutans. Með nýrri heilbrigðisstefnu verða svo verkefni þessara stofnana betur skilgreind og samspil þeirra, heilsugæslu, sérfræðiþjónustu og þjónustu stóru sjúkrahúsanna ákveðin. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, ég vil taka undir með það sem fjárlaganefnd bókar í nefndaráliti. Þar kemur fram að nefndin telur rekstrargrundvöll landsbyggðarsjúkrahúsanna þröngan. Ráðherra hefur svigrúm í safnliðum til að létta undir með stofnununum. Virðulegi forseti, mikilvægt er að fara yfir hlutverk, verkefni og skyldur sjúkrahúsanna við samfélögin. Endurskoða reikningsgrunninn, fjármögnun sjúkrahúsanna í takt við fjölgun íbúa, fjölda ferðamanna og fjármagna stofnanirnar í takt við raunveruleikann á hverjum stað og í takt við það sem bókað er í 5 ára fjármálaáætlun. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Herra forseti, þetta er bara engan veginn nóg fyrir rekstur heilbrigðisþjónustu á landsbyggðinni og nú skulu landsbyggðarþingmennir hugsa sinn gang. Það sem þeir eru að lækka í veiðigjöld. Vitið hver forgangsröðun veiðigjalda samkvæmt skoðanakönnun sem Gallup gerði, forgangsröðun landsmanna í lækkun veiðigjalda er 1,4 eða 1,6, meðan að forgangsröðun landsmanna, allra flokkanna í þessu ríkisstjórn og á landsbyggðinni er í kringum 77 í forgangsröðun á móti 1,4. Og þessir milljarðar sem voru verið að lækka í veiðigjöld nægja, hvað voru þeir? 3 milljarðar? Það vantar 800 milljónir króna til rekstur heilbrigðisþjónustu á landsbyggðinni. Þannig hvert einasta skipti sem fólk fer og sækir sér heilbrigðisþjónustu á landsbyggðinni á næsta ári, þá skal landsmenn hugsa til þess að það voru frekar sett forgangi að lækka veiðigjöld og vel rúmlega það heldur en að tryggja rekstur heilbrigðisþjónustunnar. Þetta er eitthvað sem þið munist þurfa að sitja með. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Hafa allir hv. þingmenn greitt atkvæði. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 51 atkvæði, 8 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluðu 63 er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 38 atkvæðum, 17 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 462 töluður 8 er breytingartillaga frá 3. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti,
Miðflokkurinn leggur hér fram breytingartillögu við fjárlagafrumvarpið sérstaka fjárveitingu upp á 70 milljónir til heilsugæslunnar á landsvísu til þess að auka heilsueflingu aldraðra. Málið brýnt að mati landlæknis og liður í því að bregðast við bráðavanda vegna biðlista eftir hjúkrunarheimili. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Allir hv. þingmenn greitt atkvæði. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er felld með 31 atkvæði gegn 25 og 1 greiðir ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluðu 64 er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar í sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Eru það fleiri? Herra forseti, heilsugæslan á að vera fyrsti viðkomustaður í heilbrigðiskerfinu eins og við höfum margoft heyrt. Aukning til málaflokksins er 10% á milli ára eða nærri 2,5 milljarður ofan á aukninguna sem var á þessu ári. 650 milljónum er bætt vegna geðheilsuteyma og 400 milljónum til að lækka kostnaðarþátttöku sjúklinga auk þeirra 500 milljóna sem lagðar voru til þess verkefnis á þessu ári. Fyrstu áfangar í skimun krabbameina í ristli verða innleiddir sem er liður í mikilvægu forvarnastarfi. Hér er verið að efla heilbrigðiskerfið svo munar undir forystu Vinstri grænna. Það skiptir máli hverjir stjórna. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Henni er nú lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 53 atkvæðum. 6 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliðir 65 til 67 eru breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar í sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Óskað er eftir að greiða atkvæði sér 67. Þá verða nú greidd atkvæði töluliðir 65 og 66. Á þingskjali 447 breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2. Er þú allir með það á hreinu? Er atkvæðagreiðslan opin? Atkvæðagreiðsla stendur yfir og þetta eru töluliðir 65 og 66. Þá held ég að megi bara klára þetta. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillögurnar, það er að segja töluliðir 65 og 6 eru samþykktir með 34 atkvæðum, 25 greiða ekki atkvæði. Og þá greiðum við atkvæðum tölulið 67 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Töluliður 67 á breytingartillöguskjalinu. Á þingskjali 447 er samþykktur með 33 atkvæðum gegn 12 og 14 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 452 töluliður 11 er breytingartillaga frá 1. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Logi Einarsson, 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, Samfylkingin leggur til að 1 milljarður renni til reksturs hjúkrunarheimila í landinu og þessi upphæð bætist þá við þær 300 milljónir sem stjórnarmeirihlutinn treysti sér til að auka í reksturinn. Samtök rekstraraðila hafa nefnilega óskað eftir 1.500 milljónum en með þessari breytingu er þeirri kröfu að nokkru mætt. Vandinn við þennan málaflokk er að rekstur hans er á svo mörgum höndum. Meðal annars eru fjölmörg sveitarfélög sem að reka hann með halla og þurfa þá að mæta honum með því að taka aura úr öðrum málaflokkum, tómstundum unglinga, menningarlífi, tómstundum aldraðra jafnvel. Og í þessu er ekkert réttlæti þar sem ríkið á að greiða fyrir þetta. Þá hafa komið fulltrúar rekstraraðila og talað að það þyrfti bókstaflega að fara að skera niður kjöt á sunnudögum. Og getur það háttvirtur þingheimur verið sammála það að í orðsins fyllstu merkingu er þá búið að skera inn að beini. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, hér að ræða breytingartillögu um aukið fjármagn til hjúkrunarheimila.
Breytingartillaga meirihlutans samsvarar einungis 1/5 af því sem hjúkrunarheimilin óskuðu eftir. Staðan hjá hjúkrunarheimilum grafalvarleg. Eins og hér hefur komið fram hafa forsvarsmenn hjúkrunarheimila jafnvel áhyggjur af hvernig staðið verið að gæði matar á þessum heimilum. Herra forseti, erum við virkilega komin hingað? Þetta eru áhyggjurnar sem eru bornar á borð fyrir fjárlaganefnd. Þetta eru ekki orð stjórnarandstöðunnar. Þetta eru orð forsvarsmanna hjúkrunarheimilina. Ísland 11. ríkasta land í heimi og bara í gær sagði formaður Framsóknarflokksins og ráðherra þessarar ríkisstjórn að við værum í fortakslausu góðæri. Fortakslausu góðæri. Hvernig stendur það á því, herra forseti, af hverju við getum ekki gert betur þegar komið að jafn sjálfsagðri þjónustu og hjúkrunarheimilum? Hjúkrunarheimilum. Hér engin sókn, hæstv. Heilbrigðisráðherra. Herra forseti, af hverju getum við ekki einfaldlega hlustað betur á þá sem þarna starfa og af hverju getum við ekki gert betur gagnvart þeirri kynslóð sem byggði Ísland upp? Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Herra forseti, við Íslendingar erum að eldast sem þjóð. Biðlistar þar af leiðandi að lengjast og stækka á þessu sviði og það virðist vera að ríkisstjórnin hafi það bara sem tísku hjá sér að reyna að efla og stuðla því að byggja upp biðlista. Þessu viljum við í Viðreisn mótmæla. Við viljum horfa inn í framtíðina. Það þarf að sinna þessu strax. Það þýðir ekki að bíða og setja fólk á biðlista, hvort sem það eru eldri borgarar eða sjúklingar eða aðrir sem þurfa að leita til hins opinbera. Þess vegna viljum við í Viðreisn, þetta eitt af okkar forgangsmálum, efla og stuðla, ýta undir öryggi eldri borgara, þeirra sem þurfa að leita til hjúkrunarstofnana sem og að komast inn á hjúkrunarheimili. Þess vegna segjum við já. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Henni lýkur núna. Breytingartillagan felld með 33 atkvæðum gegn 26. Á þingskjali 447, töluliður 68, breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo ekki. Herra forseti, við greiðum hér atkvæði hækkun á framlagi til rekstrar hjúkrunarheimila, en sú hækkun nemur 276 milljónum rúmum og til að mæta kostnaði við aukna hjúkrunarþyngd. Í samstarfssáttmála ríkisstjórnarinnar segir meðal annars, með leyfi forseta, einnig verður hugað að því að styrkja rekstrargrundvöll hjúkrunarheimila en áhersla verður jafnframt lögð á aðra þjónustuþætti svo sem heimahjúkrun, dagþjálfun og endurhæfingu. Jafnframt segir að ráðist verður í stórsókn í uppbyggingu nýrra hjúkrunarrýma. Á næsta ári verða tekin í notkun tæplega 200 ný hjúkrunarrými á höfuðborgarsvæðinu, þar af 162 rýma aukning frá því sem nú er. Á næstu árum á áætlun nær 200 rými í viðbót víðs vegar um landið, meðal annars á höfuðborgarsvæðinu. Hér loksins verið að ráðast í það átak sem svo lengi hefur verið kallað eftir í málaflokknum. Þær breytingar sem við gerum á framlögum eru eitt skref í þá átt að bæta rekstrargrundvöll þessa mikilvæga þáttar öldrunarþjónustunnar. Ég treysti því að við munum bæta í á næstu árum. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan samþykkt með 33 atkvæðum gegn 21, 5 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 452, töluliður 12, breytingartillaga frá 1. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Skýring. Hv. þingmaður Guðmundur Andri Thorsson óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu og fær orðið til þess. Virðulegi forseti, drykkjusýki, alkóhólismi þjóðarböl, þjóðarsjúkdómur og sú fjölskylda naumast til hér í landinu sem ekki hefur upplifað einhvern harmleik af völdum þessa sjúkdóms. SÁÁ hefur gegnt mjög mikilvægu hlutverki við að hjálpa fólki til heilsu og hefur gert það áratuga skeið. Og að undanförnu hefur svo bæst við að herjað hefur verið á ungt fólk með vægðarlausri markaðssetningu á ávanabindandi og banvænum verkjalyfjum. Tillaga okkar hér tilraun til þess að efla meðferðarstarf og mæta þessu og útrýma biðlistum
Ríkisstjórnin er aðeins að setja helming af því sem beðið hefur verið af hálfu SÁÁ. Við viljum mæta þessum þörfum. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Herra forseti, það er stutt síðan að við vorum hér nokkuð, þar á meðal hæstv. Fjármálaráðherra og hæstv. Félagsmálaráðherra í Háskólabíó á tónleikum til styrktar einmitt SÁÁ. Og þá gera sér allir grein fyrir, bæði á þeim tónleikum og þeir sem hafa fylgst með málum, það þarf að gera meira heldur en bara þetta hænuskref sem ríkisstjórnarflokkarnir eru að boða hér. Þess vegna er mikilvægt fyrir okkur að horfast í augu við þann vanda sem blasir við íslensku samfélagi, og hann er núna. Við vitum að það er ungt fólk í auknum mæli meðal annars að taka líf sitt út af því það er ekki að fá meðal annars þjónustu og umönnun. Þess vegna verðum við að fara í þetta núna. Mér finnst erfitt að horfa á töfluna eins og hún lítur út núna. Hún er meira rauð heldur en græn. Ég hefði viljað sjá þetta allt grænt. Við segjum já. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Henni er lokið. Breytingartillagan er felld með 33 atkvæðum gegn 26. Á þingskjali 464 er breytingartillaga frá 4. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Herra forseti, háskaleg fíkniefnavá steðjar að landsmönnum og er talað faraldur í þessu sambandi. Hefur margt fólk, ekki síst af hálfu yngri kynslóðarinnar, farið orðið illa úti með hörmulegum afleiðingum í allt of mörgum tilfellum. Flokkur fólksins vill bregðast við þessu með því að mæta rökstuddum óskum SÁÁ aukin framlög svo taka megi á vandanum af færasta starfsfólki í sjúkrastofnunum og meðferðarheimilum samtakanna. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, biðlistinn á Vogi hefur verið mikið til umræðu hér á Alþingi í vetur, í haust, og alvarleiki þess máls er sá að biðlistinn hefur verið 600 manns nú síðustu misseri og er komin í 620 manns núna. Og þetta er dauðans alvara. Ég er mjög ánægður með það að fjárlaganefnd skuli hafa sett þó pening í þennan málaflokk, en samt dugir það ekki til vegna þess að fjárþörfin er milli 250 og 300 milljónir og hvet ég því þingheim til að greiða atkvæði með þessari tillögu. Og talandi núvitund áðan, að þá er þörfin núna. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Henni er lokið. Breytingartillagan er felld með 33 atkvæðum gegn 26. Þá er á þingskjali 462 töluliður 9 breytingartillaga frá 3. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Sigurður Páll Jónsson, 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Já, hæstv. forseti, hér er svipuð tillaga uppi, bara aðeins önnur upphæð heldur en var í síðustu tillögu. Alkohólismi er mjög alvarlegur sjúkdómur og sá sem er haldinn við sjúkdóm, hann er ekki alltaf tilbúinn til að sækja sér hjálp. Því segi ég þetta? Jú, segi þetta vegna þess að það hefur verið talað það að biðlistjórnir þyrftu að vera faglegir, en það sækir enginn að ganni sínu inn á Vog. Hann gerir það knýjandi þörf og oft er það bara þegar að viðkomandi er tilbúinn að þá er sá gluggi mjög lítill og þarf því að grípa sjúklinginn strax og hann biður hjálpina, því að hann virkur alkohólisti mjög fljótur að skipta skoðun í þessum efnum. Þetta er dauðans alvara. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Herra forseti, bara til þess að ítreka, það er í 3. sinn sem að ríkisstjórnarflokkarnir fá núna tækifæri til þess að styðja nákvæmlega þessa starfsemi og ég vil taka undir öll þau orð sem að hv. þingmaður Sigurður Páll Jónsson sagði hér áðan.
varðandi þá mikilvægu starfsemi sem SÁÁ sinnir. Þriðja tækifæri fyrir ríkisstjórnarflokkana til þess að segja já við þessu mikilvæga máli. Þörfin núna, þörfin brýn. Ég segi já. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Forseti hvetur hv. þingmenn til að greiða atkvæði. Forseti hvetur hv. þingmenn til þess að greiða atkvæði. Þar á meðal þá sem sérstaklega hafa gert grein fyrir atkvæði sínu. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er felld með 33 atkvæðum gegn 26. Á þingskjali 447, töluliður 69, er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 50 atkvæðum. Óskað er eftir að endurtaka atkvæðagreiðsluna og verður orðið við því. Atkvæðagreiðslan hefst af nýju. Greidd eru atkvæðin töluliður 69 á breytingartillögu skjalinu. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 50 atkvæðum, 7 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447, tölulið 70 og 71, eru breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillögurnar eru samþykktar með 43 atkvæðum, 15 greiða ekki atkvæði. Það er óskað eftir að endurtaka atkvæðagreiðsluna og forseti verður við því og hefst hún að nýju. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 43 atkvæðum, 16 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 452, töluliður 13, er breytingartillaga frá 1. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Guðjón S. Brjánsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo er ekki. Virðulegur forseti, við höfum rætt að undanförnu mikið kjör og aðbúnað öryrkja. Þau eru afleidd og möguleikar þeirra til þátttöku í samfélaginu eru gerðir erfiðir og stundum ómögulegir í mörgum tilvikum. Við viljum losa þá fjötra sem búið er að herða hastarlega. Aukin velferð skilar sér margfalt til baka, bæði með óbeinum og beinum hætti, með auknum lífsgæðum og meiri orku. Samfylkingin vill skera á hnútana, flýta sjálfsögðum breytingum og við leggjum til breytingartillögu sem nemur 4 milljörðum króna og ég segi auðvitað já. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég vil bara nefna það. Ég styð þessa tillögu að hækka þessa 4 milljarða, en ég vil bara nefna það vegna þess að við tölum oft milljarða í sambandi við almannatryggingar, hversu oft við nefnum líka milljarða þegar kemur á skattabreytingum. Og það er stundum alveg kosturlegt að sjá umræðuna hérna það að sé allt of dýrt að gera eitthvað í málefnum öryrkja og aldraðra og í almannatryggingakerfinu, en síðan þegar kemur á skattalækkunum þá skyndilega er ekkert mál að minnka tekjur ríkissjóðs fleiri milljarða. Mér finnst sú kaldhæðni afskaplega áhugaverð. Mér fannst bara rétt að nefna þetta þannig að fólk sé undir það búið að sjá milljarða þegar kemur á svona stórum kerfum. Við eigum að búast við því að sjá milljarða í skattakerfum, en þetta er stórt kerfi. Almannatryggingakerfið er stórt kerfi. Það þarf mikla peninga stundum til þess að laga það, en það er mikilvægt að gera það og við getum það alveg, þess vegna styð ég þessa tillögu. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Henni lýkur nú. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er felld með 33 atkvæðum gegn 17 og 9 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 462 töluðu 10 er breytingartillaga frá 3. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðsla hana. Óskað er eftir nafnakalli og verður orðið við því.
Upp kemur talan 46. Það Páll Magnússon. Háttvirtur þingmaður. Hvað segir háttvirtur þingmaður? Nei. Háttvirtur þingmaður segir nei. Rósa Björk Brynjólfsdóttir fjarstödd. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson segir já. Sigríður Á. Andersen. Nei. Sigurður Ingi Jóhannsson. Nei. Sigurður Páll Jónsson. Ásgerður K. Gylfadóttir. Nei. Álfheiður Einarsdóttir. Já. Steinunn Þóra Árnadóttir. Nei. Svandís Svavarsdóttir. Nei. Vilhjálmur Árnason. Nei. Willum Þór Þórsson. Nei. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Nei. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, hér mikilvæg viðleitni til þess að rétta af ranga forgangsröðun ríkisstjórnarinnar, ranga forgangsröðun. Þetta tillaga sem felur í sér að leiðrétta það forgangsröðun sem í boði ríkisstjórnarinnar. Forgangsröðun ríkisstjórnarinnar að lækka framlög til eldri borgara og öryrkja. Því vil við mótmæla, ég Viðreisn þess vegna styð við þessa tillögu frá Miðflokknum og ég vil mótmæla því sérstaklega að það sé á forsendu þess að starfshópur í tengslu við málefni öryrkja, endurskoðunarhópur, að hann sé ekki búinn að klára verkin, að það hafi verið að bíða með þessar tillögur. Það rangt, það hafa komið ítrekað fram tillögur, meðal annars að hálfu fulltrúa Þroskahjálpar í starfshópnum, að það eigi að hækka bætur til öryrkja frá og með næstu áramótum. Við viljum standa við það sem því var lofað og þess vegna segjum við í Viðreisn já við þessu. Þorsteinn Sæmundsson. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Hæstvirtur forseti. Fátækasta fólk á Íslandi bíður enn eftir réttlæti í boði ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur. Ríkisstjórnin hefur mætt öryrkjum með kylfu og gulrót að vopni. Gulrótin sú að það verði tekið að þeir fái bætur en kylfan sú að þeir þurfa að samþykkja starfsgetumat sem ekki tilbúið. Þeir hafa ekki orðið við því öryrkjar og súpanum segði að því og fá nú þessa nöturlegu jólagjöf frá ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur. Því það alveg rétt sem kom hér áðan fram. Það skiptir máli hverju stjórna og öryrkjar þessa lands einmitt núna að komast að því að það skiptir verulegu máli. Og þeir þurfa enn sín að bíða eftir þessu réttlæti sem þeim var lofað vegna þess að félagsmálaráðherra og starfshópur hans hefur ekki skilað sínu verki eins og lög gera ráð fyrir og það engin trygging fyrir því að þetta starf verði búið núna á vormánuðum eins og boðað þannig öryrkjar þurfa enn sinn að bíða eftir réttlæti vegna aðgerðaleysis ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur. Þorsteinn Víglundsson, þingmaðurinn fjarstaddur. Þórdís Kolbrún Gylfadóttir. Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Segir já. Þórunn Egilsdóttir. Segir nei. Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Segir já. Andrés Ingi Jónsson. Segir nei. Anna Kolbrún Árnadóttir. Segir já. Ari Trausti Guðmundsson. Segir nei. Ágúst Ólafur Ágústsson. Þingmaðurinn segir já. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir. Segir nei. Ásmundur Einar Daðason. Segir nei. Ásmundur Friðriksson. Þingmaðurinn segir nei. Bergþór Ólason. Segir já. Birgir Ármannsson. Þingmaðurinn segir nei. Birgir Þórarinsson. Þingmaðurinn segir já. Berglind Hestler. Segir nei. Bjarni Benediktsson. Segir nei. Björn Leví Gunnarsson. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Ég segi já við þessu því að mér finnst augljóst að þetta loforð sem var gefið 4 milljarða á næsta ári ætti einfaldlega að taka gildi frá 1. janúar 2018. Það hvati þá fyrir ríkisstjórnina til þess að klára þetta mál óháð því hvenær þetta starfsgetumat verður tilbúið því að það heyrðist alveg svona á göngunum að því að afkomuviðmiðið rétt undir 1% að ef það frestast 2 mánuði eða eitthvað svoleiðis að koma þessu starfsgetumati í sitt kerfi að samþykkja breytingarnar að þá myndi það bjarga afkomuviðmiðinu
á móti. Þannig að þar væru öryrkjar aftur að redda afkomuviðmiði ríkisstjórnarinnar. Þannig að tvímælalaust á þetta að gilda frá 1. janúar til þess að það sé ekki hægt að snuða öryrkja þá þetta loforð sem þeim var gefið. Þingmaður sagði já. Það rétt eftir tekið. Bryndís Haraldsdóttir segir nei. Hildur Sverrisdóttir, Guðjón Brandsson segir já. Guðlaugur Þór Þórðarson, þingmaðurinn fjarstaddur. Guðmundur Ingi Kristinsson segir já. Guðmundur Andri Thorsson segir já. Gunnar Bragi Sveinsson, þingmaðurinn fjarstaddur. Halla Signý Kristjánsdóttir segir nei. Halldóra Mogensen segir já. Pavel Bartošek segir já. Haraldur Benediktsson, þingmaðurinn segir nei. Helga Vala Helgadóttir gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, ríkisstjórnin var búin að lofa öryrkjum að þeir fengju 4 milljarða inn í þennan málaflokk. Það var búið að lofa því við framlagningu þessa fjárlagafrumvarps. Þessir peningar eru til. Það er hægt að forgangsraða með öðrum hætti. Það er til dæmis hægt að sleppa því að lækka veiðigjöld 3 milljarða, mögulega líka til handa þeim sem eiga nóg á milli handanna. Það er allt í lagi einu sinni að standa við orð sín gagnvart þessu fólki sem á ekki neitt. Þetta fólk þarf alltaf að bíða. Við erum búin að stinga upp á því margsinnis að þó að þetta komi til framkvæmda einhvern tímann á öðrum hluta árs eða þriðja eða hvenær sem það verður, sem að tillögurnar verða tilbúnar, að þá getur þetta gilt frá 1. janúar. Það er sanngjarnt, það er réttlátt að láta þetta gilda frá 1. janúar. Ég skora á þingmenn að kjósa samkvæmt sinni sannfæringu. Ég segi já. Þingmaðurinn segir já. Helgi Hrafn Gunnarsson, þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, ég styð þessa tillögu, segi já við henni. Ég man nú ekki til þess tíma þar sem það var ekki verið að endurskoða almannatryggingakerfið, enda óhemju stórt og flókið kerfið að ræða. Þannig að við erum alltaf að láta einhverjar heildarendurskoðanir sem eru mikilvægar standa í vegi fyrir því að við gerum litlar breytingar, þá munu öryrkjar þurfa að bíða að eilífu, vegna þess að það verður alltaf einhver endurskoðun á almannatryggingakerfinu í gangi. Þetta er einfaldlega það stórt og viðamikið og flókið kerfi. Jafnvel ef það eru gerðar breytingar eins og settar upp starfsgetumat eða hvaðina, sem meðan í mann alls ekki óumdeilt, að þá getum við ekki látið öryrkja bíða árum saman eftir því að við klárum einhverja heildarendurskoðun til þess eins að standa við gefin loforð, svo dæmi sé tekið. Það gengur ekki. En ég styð tillöguna og segi já. Þingmaðurinn segir já. Inga Sæland segir já. Karen Elísabet Halldórsdóttir. Þingmaðurinn segir nei. Jón Þór Ólafsson. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, við sjá það kannski skýrast í stjórnarsáttmálum í hvaða forgangi öryrkjar eru. Þeir eru ekki í fyrsta kafla styrking Alþingis, þeir eru ekki í öðrum kafla sterkt samfélag, það eru heilbrigðismálin fyrst, mikilvægt, menntamálin, mikilvægt, svo koma efnahagsmálin og svo eitthvað og svo loksins jafnréttismál og það er einhvers staðar í 3. undirkafla talað almannatryggingar og velferðarkerfið og öryrkja. Ef við horfum á það hverjir eru kjósendur, hverjir kjósa af þeim sem eru undir 250.000 krónum á mánuði, sem eru flestir öryrkjar, að þá sjáum við það að þeir ekki að kjósa Vinstri græn og Vinstri græn sjá það. Það eru fleiri, já, það eru fleiri sem að kjósa Vinstri græn sem eru yfir 1,5 milljón, 11%, heldur en kjósa sem eru undir 250.000 krónum sem ekki nema 9%. Svo horfum við á Framsóknarflokkinn, svo horfum við á Sjálfstæðisflokkinn aðeins meira af þessu en ekki mikið. Út af þeir eru náttúrulega stærri flokkur Sjálfstæðisflokkur en sjáu þið. Staðreyndin er bara sú að öryrkjar eru ekki að kjósa þessa flokka og treysta þeim ekki og þessi flokkar til hvers vegna ættu þá að forgangsraða þeim þarna. Ég ætla að vona að þetta öryrkjar bara vakni til lífsins með það. Þessir flokkar sem sitja hérna í stjórn munu ekki hugsa velferð öryrkja miðað við það sem við höfum séð í tillögunum og það við sjáum með það hvaðan stuðningur þeirra kemur. Þingmaðurinn segir já. Það er komin niðurstaða í það. Þingmaðurinn segir já. Jón Steindór Valdimarsson.
Segi já. Karl Gauti Hjaltason. Segi já. Álfheiður Ingadóttir. Kolbeinn Óttarsson Proppé. Steingrímur Jósefsson segir nei. Heyrðu, forseti var að hugðist hætta á sama stað og í síðasta nafnakalli. En það var ekki vel heppnað. Rétt er það. Það er þá Kristján Þór Júlíusson næst. Segir nei. Lilja Alfreðsdóttir. Lilja Alfreðsdóttir segir nei. Lilja Rafney Magnúsdóttir. Þingmaður segir nei. Líneik Anna Sævarsdóttir. Segir nei. Logi Einarsson. Segir já. Njáll Trausti Friðbertsson. Segir nei. Oddný G. Harðardóttir. Þingmaður segir já. Ólafur Þór Gunnarsson. Segir nei. Ólafur Ísleifsson. Þingmaður segir já. Óli Björn Kárason. Þingmaður gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, það er náttúrulega ekki hægt að sitja undir þeim málflutningi sem hér var hafður frammi áðan á þess að gera athugasemd. Það að gera því skóna að ríkisstjórnarflokkarnir og sérstaklega Vinstri grænir standi ekki við bakið á öryrkjum vegna þess að þeir kjósa ekki flokkinn er náttúrulega fyrir neðan virðingu hv. þingmanns Jóns Þórs Ólafssonar. Og ég ætla bara að benda á eitt. Á síðustu 2 árum, þar að segja frá 2017 og fram til næsta árs verið að auka framlög í málefni öryrkja og fatlaðra nær 10 milljarða. Og hér liggur fyrir þinginu stjórnarfrumvarp sem að fella niður tekjuskatt af uppbótum á lífeyri. Það mun bæta hag þessa fólks sem verst stendur 500 milljónir á ári, hv. þingmaður. Og koma síðan hér upp og halda því fram að ríkisstjórnarflokkarnir taki hér afstöðu til einstakra hópa sem standa illa út frá einhverjum skoðanakönnunum. Það eru einhver aðrir heldur en þessi ríkisstjórn sem gera það. Umræðum hv. þingmaður hefur gert grein fyrir atkvæði sínu og hann sagði nei og forseti segir sömuleiðis nei og biður hljóð í salnum. Til öryggis, já. Þá komin niðurstaða í málið. Tillagan felld með 33 atkvæðum gegn 26. Þá komið að breytingartillögu á þingskjali 447, tölulið 72, frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðsla þá tillögu. Þetta breytt töluliður 72. Atkvæðagreiðslan hafin. Óskað aftur eftir nafnakalli. Forseti verður við því. Þá bið ég að slökkt sé á kerfinu. Rétt til að skýra það, þá verið að greiða atkvæðum tölulið 72 í breytingartillögum frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 á þingskjali 447. Upp kom talan 16, Bryndís Haraldsdóttir. Þingmaður segir já. Hildur Sverrisdóttir. Segir já. Guðjón Brjánsson. Segir nei. Guðlaugur Þór Þórðarson fjarverandi. Guðmundur Ingi Kristinsson. Þingmaður gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti, það á að fresta 1,1 milljarði til öryrkja og því miður þegar herra frestur kemur til öryrkja þá tekur hann peningur á hverfur. Alveg eins og hann gerði með krónum og krónuskerðingu sem hefur frestað í 2 ár og það þurfið 24 milljarðar. Og hvar stærsta frestunin sem hefur horfið? Jú, afturvirkar hækkanir sem allir hafa fengið frá 2009 nema eldri borgarar og öryrkjar. Og þar af leiðandi get ég ekki stutt þetta og ég segi nei. Þingmaður segir nei. Guðmundur Andri Thorsson segir nei. Gunnar Bragi Gunnar Bragi Sveinsson, þingmaður fjarverandi. Halla Signý Kristjánsdóttir
Þingmaðurinn segir já. Halldóra Mogensen. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Forseti, það að gefa vilyrði fyrir því að örorkulífeyrisþegar fá 4 milljarða í að draga úr krónu móti krónu skerðingum og taka svo hluta af því tilbaka og fresta því hver má vita hvað langan tíma og að halda hóp fólks áfram í fátækt sem þarf svo innilega á því að halda að aflétta þessari fátækt bara kostnaður. Þetta engin sparnaður sem felst í því og við Píratar erum með tillögu að ganga lengra þá að afnema þessar skerðingar alveg. Þetta nauðsynlegt skref fyrir framtíðina, fyrir framtíðarkynslóðir og fyrir líf þessa fólks og það ömurlegt að horfa upp á það að sé verið að taka þetta fjármagn tilbaka sem var búið að lofa þessum hóp fólks. Þingmaðurinn segir nei. Pavel Bartošek segir nei. Haraldur Benediktsson. Þingmaðurinn segir já. Helga Vala Helgadóttir segir nei. Helgi Hrafn Gunnarsson. Þingmaðurinn segir nei. Inga Sæland. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, hv. þingmaður Óli Björn Kárason talaði það hér áðan hvað væri vel í lagt núna þegar við í þverpólitískt samþykktum hér í vor að í rauninni myndi ég segja að þegar við erum að afnema skatta af styrkjum til öryrkja og þeirra sem eru lágtekjufólk og þurfa á hjálp að halda vegna hjálpartækja að skyldi vera samþykkt hér og eins og það sé vel í lagt þetta virkaði hreinlega eins og hrein mistök af löggjafanum. Því hvernig í veröldinni dettur nokkrum í hug að þykist vera lágtekjurnar við 100.000 kall í styrk og láta svo borga nánast 200.000 kall tilbaka. Þannig ég segi þetta voru 331,5 milljón króna, ekki hálfur milljarður, en það virðist vefjast fyrir mönnum. Þarna munar ekkert 170 milljónir. Gætu þau kannski nota þær bara í eitthvað annað eins og SÁÁ eða. En þingmaðurinn segir nei. Þingmaðurinn segir nei. Karen Elísabet Halldórsdóttir. Þingmaðurinn segir já. Jón Þór Ólafsson. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, þegar þú ert með 3 flokka sem jafn ólíkir og þessi flokkar sem eru í ríkisstjórn, þá nokkuð ljóst að menn þurfa að miðla málum. Einn flokkurinn fær eitthvað, annar flokkurinn fær hitt og svona til þess að ná á breiddina. En það eitt sem þessi flokkar hafa sameiginlegt og það að kjósendur þeirra eru mjög lága prósentutölu á kjósendur sem eru undir 250.000. Og í 3. ársfjórðungi þess árs frá Gallup kemur fram að það eru 5% hjá framsóknarmanna sem kjósa fólk undir 250. Það eru 9% hjá Vinstri grænum og það eru 14% hjá Sjálfstæðisflokknum. Það stærri flokkur. Og ef við horfum síðan á forgangsröðunina í fjármálum, könnun sem Gallup gerði fyrir Pírata í vor, forgangsröðunin, að þá lendir forgangsröðunin á almannatryggingum hjá Framsóknarflokkinum í 17, neðstur, svo Sjálfstæðisflokkurinn 21 og svo Vinstri grænir með 27. Píratar eru með 34, Samfylkingin með 45. Forgangsröðun, þetta bara sem kjósendur að segja. Kjósendur ykkar flokka ekki sett þetta í forgang og það enginn að segja mér að þið hlustið ekki á það. Og svo sjáum við bara hvernig stjórnarsáttmálanum stillt upp. Þetta ekki flokkar sem eru að setja öryrkja í forgang. Þetta niðurstaðan. Þingmaðurinn segir Þingmaðurinn segir nei. Jón Steindór Valdimarsson segir nei. Karl Gauti Hjaltason segir nei. Álfheiður Ingadóttir segir já. Kolbeinn Óttarsson Proppé Kristján Þór Júlíusson Lilja Alfreðsdóttir segir já. Lilja Rafney Magnúsdóttir segir já. Líneik Anna Sævarsdóttir þingmaðurinn segir já. Logi Einarsson þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, hér eru til hópar, stórir hópar í landinu sem að lifa á barmi örvæntingar frá mánaðar til mánaðar. Þeim var lofað 4 milljörðum. En vegna þess að fjárlögin voru byggð á sandi sem að var fyrirséð, þurfti ríkisstjórnin að snúa sig út úr hlutunum. Og hvað gerur hún? Hún lítur yfir salinn og hún fer ekki með byrðarnar á þann sterkasta
ekki það næststerkasta, ekki okkur öll hin. Nei, hún leitar upp mjóslegnasta einstaklinginn og setur allt á hann. Þetta er forhert, þetta er ruddalegt, þetta er ljótt og ég ætla að biðja ríkisstjórnina að fara heim til sín á eftir og velta því aðeins fyrir sér hvort það hefðu verið aðrir hópar í samfélaginu sem hefðu frekar getað borið þessar byrðar. Þingmaðurinn segir já. Þingmaðurinn segir nei. Njáll Trausti Friðbertsson segir já. Oddný G. Harðardóttir. Þingmaður segir nei. Ólafur Þór Gunnarsson. Þingmaður gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, framlög til málaflokksins örorka og málefni fatlaðs fólks nr. 27 hækka 12% frá fjárlögum yfirstandandi árs. Þeir 4 milljarðar sem hefur verið lofað til hækkunar örorkulífeyris á ársgrundvelli í nýr rekstrargrunn munu verða til reiðu eins og lofað hefur verið, en á næsta ári verður hækkunin 2,9 milljarðar. Hér er verið að bæta umtalsverðum fjármunum í málaflokkinn, auk þess sem hækkun á útgreiðslum 3,6% stendur. Hér er verulega aukningu að ræða og því ber að fagna. Ég segi já. Þingmaður segir já. Ólafur Ísleifsson segir nei. Óli Björn Kárason. Já. Þingmaður segir já. Páll Magnússon. Já. Segir já. Rósa Björk Brynjólfsdóttir er fjarverandi. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Þingmaður segir nei. Sigríður Á Andersen. Já. Segir já. Sigurður Ingi Jóhannsson. Já. Segir já. Sigurður Páll Jónsson. Segir nei. Ásgerður K. Gylfadóttir. Já. Segir já. Álfheiður Einarsdóttir. Nei. Þingmaður segir nei. Steinunn Þóra Árnadóttir. Þingmaður segir já. Svandís Svavarsdóttir. Já. Segir já. Vilhjálmur Árnason. Já. Segir já. Willum Þór Þórsson. Já. Segir já. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Nei. Segir nei. Þorsteinn Sæmundsson. Þingmaður gerir grein fyrir atkvæði sínu. Hæstvirtur forseti, þessi þingmaður segir nei. Eftir 40 daga flettum við mörg upp í bók þar sem í stendur: það sem þér gerið einum af mínum minnstu bræðrum, gerið þér mér. Og ég held að væri hollt fyrir þá sem að standa að þeim gjörningi sem er einn í dag, ef ég man rétt, að væri verulega hollt fyrir menn þegar þeir byrja út í sig jólasteikinni að lesa þessi orð áður en þeir byrja og vita hvort þeim verður jafn gott af eins og áður. Það er forkastanlegt, herra forseti, að ráðast að fátækasta fólki á Íslandi eins og hér er gert, og menn hafa ítrekað í dag fengið möguleika til þess að fara af þessari leið, en einbeittur viljinn er svo mikill að menn halda áfram og skirrast ekki við að ráðast á garðinn þar sem hann er lægstur. Það er ekki til eftirbreytni. Þingmaðurinn segir nei. Þingmaðurinn segir nei. Þorsteinn Víglundsson, þingmaðurinn er fjarverandi. Þórdís Kolbrún Gylfadóttir segir já. Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Þingmaðurinn gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, ég kem hér upp hreinlega vegna þess að mér svíður orðfærið sem að ég hef heyrt stjórnarliða að fara með þegar kemur að þessari breytingu hér, að minni háttar frávik sé að ræða. Þetta heyri ég endurtekið, að yfir milljarður sé minni háttar frávik þegar kemur að fjárframlögum til öryrkja. Mér þykir þetta ekkert minni háttar frávik og ég held að öryrkjum þykja alls ekki, og ég vildi bara halda því til haga hér. Þingmaður segir nei. Þingmaður segir nei. Þórunn Egilsdóttir segir já. Albertína Friðbjörg Elíasdóttir segir nei. Andrés Ingi Jónsson. Þingmaður segir já. Anna Kolbrún Árnadóttir segir nei. Ari Trausti Guðmundsson segir já. Ágúst Ólafur Ágústsson. Þingmaður gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, hér liggur fyrir þessi breytingartillaga frá meirihluta þessa þings að lækka, taki eftir lækka fyrirhugaða fjármuni til öryrkja rúmlega milljarð. Þarna stendur lækkunin svart á hvítu.
Hér er bókstaflega verið að lækka fjármuni til öryrkja frá því sem var búið að ákveða þegar fjárlagafrumvarpið var lagt fram fyrir einungis 2 mánuðum síðan. Í mínum huga er það fullkominn ræfilsdómur að útskýra þessa lækkun með þeim orðum að það teki tíma að útfæra kerfisbreytingar. Því við getum vel látið þær breytingar virka afturvirkt, við gerum það oft í þessu sal og meira að segja hefur það verið gert þegar laun þingmanna hafa verið hækkuð. Og enn og ný mun þetta fortakslausa góðæri sem ráðherrarnir stæra sig af ekki ná til öryrkja. Þið þurfið ekki annað en að tala við einn öryrkja til að komast að því. Herra forseti, ég leyfi mér að stórefa að nokkur öryrki eða fjölskyldur þeirra muni nokkuð tíma að kjósa ríkisstjórnarflokkana aftur. Þingmaður segir nei. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir segir já. Ásmundur Einar Daðason. Þingmaður gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti, þessa tillögu áttu við góðar umræður hér í þinginu á mánudag við 2. umræðu fjárlaga. Og þær skýringar sem að baki þessu eru sem meðal annars eru þær að þær kerfisbreytingar sem eru í undirbúningi og fjármagn er ætlað til í fjárlagafrumvarpi fyrir yfirstandandi ár var ætlað í. Og af hverju verðum við að ræða þetta í samhengi við kerfisbreytingar? Hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson kom inn á það hér áðan hvað aukningin væri nú á milli ára til þessa málaflokks. Aukningin til málefnasviðs 27 hefur aukist úr 42 milljörðum í 63 milljarða frá árinu 2015. Það er ráðgert að þessi aukning haldi áfram og til 2030 sé hún komin upp í 90 milljarða með við enga aukningu til einstaklinga, enga aukningu inn í málaflokkin annan en náttúruleg fjölgun í þessum málum. Og þarna hefur okkur mistekist sem samfélag og það er þess vegna sem við þurfum nýtt kerfi til þess að aðstoða ungt fólk á vinnumarkaði, til þess að detta ekki út af vinnumarkaði eins og er að gerast í dag. Og það er þess vegna sem við þurfum nýtt kerfi. Það er þess vegna sem við þurfum líka samhliða því aukningu til þeirra sem verst standa og það er þess vegna sem ég segi já við þessari tillögu vegna þess að við erum ekki komin á leiðarenda. Við erum í þessu verkefni og það er þess vegna sem ég get með góðri samvisku sagt já hér í kvöld og vonast til þess að það verði sami stuðningur við málið þegar það kemur hér inn í þingi frá stjórnarandstöðuna að berjast fyrir breyttu kerfi í þessum málum. Þingmaður segir já. Ásmundur Friðriksson segir já. Bergþór Ólason segir nei. Birgir Ármannsson segir já. Birgir Þórarinsson þingmaður segir nei. Berglind Hestler segir já. Bjarni Benediktsson segir já. Björn Leví Gunnarsson þingmaður segir nei. Steingrímur J. Sigfússon segir já. Þá liggur fyrir niðurstaða á nafnakalli. Tillagan er samþykkt með 33 atkvæðum gegn 26. Á þingskjali 447 töluliður 73 er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðsla. Hver? Hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson, 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegur forseti, þarna erum við að samþykkja að hætta skatta og skerða styrki. Það njótaleik sem hefur verið stundað hér árum saman að plata veikasta fólkið okkar til að taka við peningum sem það hélt að væri að fá en sem var yfir að þeim árið seinna. Þetta er ljós týran í þessum málum og ég vona hún skilir sér í fleiri málefni vegna þess að það er einn hópur hérna sem fær ekki að eiga séreignarsparnaðinn sinn og það eru öryrkjar og það hlýtur að það er næsta sem við sjáum til að þeir fái að eiga sinn séreignarsparnað eins og allir aðrir. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 46 atkvæðum, 13 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliður 74 er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 46 atkvæðum, 13 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliður 75
er breytingartillaga frá meiri hluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með 48 atkvæðum, 11 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 452, töluður 14, er breytingartillaga frá 1. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Guðjón Brjánsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Er það fleiri? Svo er ekki. Herra forseti, við höfum haldgóðar upplýsingar það að kjör þeirra eldri borgara sem minnst hafa á milli handanna eru í engu samræmi við almenn lífskjör í landinu og stór hópur þeirra dregur fram lífið undir fátæktarmörkum. Það er fátækt fólk, fátækt aldrað fólk á Íslandi. Verði þetta frumvarp óbreytt að lögum mun kaupmáttur lífeyristryggingarstofnunar halda áfram enn og aftur að dragast aftur úr kaupmætti launa á næsta ári, eins og hann hefur gert raunar mörg undanfarin ár. Aldraðir setjast ekki við samningaborð. Kjör þeirra eru ákveðin hér. Sýnum þeim sóma, við þurfum að breyta hér þarf að verða viðsnúningur. Þess vegna styð ég auðvitað breytingartillögu Samfylkingarinnar og skora á sem flesta að gera það sömuleiðis, en ég er ekki bjartsýnn. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Henni er þá lokið. Breytingartillagan er felld með 32 atkvæðum gegn 18, 9 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 462 töluður 11 er breytingartillaga frá 3. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson, þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Er það? Herra forseti, nú fá menn annað tækifæri til þess að gera þeim hópi aldraðra sem hefur vilja, kraft og þor til þess að vinna sér inn peninga, það er að segja laun, á þess að skerða þau við 100 áskall, á þess að skerða lífeyri þeirra. Og það er þannig að forstjórinn í Garðabænum sem hæstv. Fjármálaráðherra hefur svo miklar áhyggjur af og ber svo mikið fyrir brjósti, hann er ekki að fá greiðslur úr almannatryggingakerfinu og skerðist því ekki nokkurn skapaðan hlut. Aftur á móti, venjulegur eldri borgari sem hefur kraft og getu til þess að vinna sér inn í smá aukagetu, þetta mál er sett fram fyrir hann. 1100 milljónir kostar þetta brúttó. Það mun segja það að það kostar svona það bil 700 milljónir nettó þegar ríkið hefur fengið skatt af þessum peningum. Þetta sparar líka peninga vegna þess að þetta kemur í veg fyrir félagslega einangrun aldraðra og þetta lengir jafnvel ævi þeirra og það gerir aldrað fólk virkt miklu lengur heldur en ella. Við erum að eldast sem þjóð, við þurfum á þessu fólki að halda í vinnu vegna þess að við erum að flytja inn fullt af vinnuafli og það er reynsla og þekking sem býr í þessu fólki. Við skulum ekki vanmeta hana, gera lítið úr henni, við skulum samþykkja þessa tillögu. Forseti biðst velvirðingar á því að klukkan fraus þegar 11 sekúndur voru eftir, en í raun reynd var ræðutímanum löngu lokið. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, eins og ég nefndi hérna áðan þá eigum við að búast við að sjá fleiri milljarða þegar við ræðum almannatryggingakerfið almennt. En eftir upplýsingasöfnun hv. þingmanns Björns Levís Gunnarssonar á sínum tíma það kom í ljós að það var eitt sem væri hægt að laga í almannatryggingakerfinu sem væri það að afnema skerðingar ellilífeyris almannatrygginga vegna atvinnuþátttöku og það myndi kosta aðeins 1,1 milljarð sem er mjög lág upphæð í samhengi við almannatryggingar þegar fyrir liggur að geta lagað eitthvað sem skiptir fólk verulega miklu máli. Til samanburðar eru það fleiri tugir milljarða þegar kemur að lífeyrissparnaðum, að hætta skerðingum vegna lífeyrissjóðs sem fólk á. Það segir sig sjálft, þar sem þessi upphæð er þetta lág í samhengi við almannatryggingakerfið, að fólk er að halda aftur af sér vinnu. Fólk á efri árum það er að halda aftur af sér vinnu vegna þessara skerðinga.
Og þess vegna ég ekki trúar á það í fyrsta lagi að það verði það mikill kostnaður. Ég held reyndar að það gæti jafnvel endað í plús hjá ríkinu vegna þess. Það myndi leysa á læðingi getu fólks sem þó getur ennþá unnið á efri árum, sem eru auðvitað ekkert allir en sumir, margir, og þá koma skattgreiðslur á móti. Við höfum svo sem farið oft yfir þetta. Mér finnst þess virði að undirstrika samhengi þessarar upphæðir við aðrar upphæðir, við sambærilegum spurningum. Það segir okkur sögu. Það segir okkur það óhætt að gera þetta. Það segir okkur að við myndum bæta kerfið mjög mikið með því að gera þetta. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Henni þá lýkur núna. Tillagan felld með 33 atkvæðum gegn 23, 3 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliðir 76 og 77 eru breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan samþykkt með 33 atkvæðum gegn 15, 11 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 452 töluliður 15 breytingartillaga frá fyrsta minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir, 7. þingmaður Suðurkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo ekki. Herra forseti, stjórnarmeirihlutinn bregst ekki við ákalli verkalýðshreyfingarinnar breytingar á barnabótakerfinu og vill að upphæðin sem við samþykkjum hér fyrir árið 2019 sé að raunvirði það sama og samþykkt var fyrir árið 2013. Barnabótakerfið hefur markvisst verið veikt undanfarin ár og þúsundir barnafjölskyldna dottið út úr kerfinu. Skerðingarhlutföllin eru allt of grimm og verða til þess að fólk undir miðgildislaunum fær engar barnabætur og þær byrja að skerðast á launum sem eru í neðsta tekjufjórðungi. Við í Samfylkingunni viljum hverfa frá stefnu ríkisstjórnarinnar að barnabætur séu eingöngu í formi styrks til fátækra og viljum horfa til hinna norrænu ríkjanna með útfærslu barnabóta og breytingartillögur okkar eru til þess að taka skref í þá átt. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Allir hv. þingmenn greitt atkvæði. Svo atkvæðagreiðslu nú lokið. Breytingartillagan felld með 34 atkvæðum gegn 15, 8 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 460 töluliður 11 breytingartillaga frá öðrum minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 en hún hefur verið kölluð aftur. Og þá næst á þingskjali 476 töluliður 3 breytingartillaga frá öðrum minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú sú atkvæðagreiðsla. Hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson óskar að gera grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, þessi breytingartillaga gengur út á það að lengja fæðingarorlof í 12 mánuði. En það hefur verið ýmiss konar vandamál í einmitt að brúa bilið á milli fæðingarorlofs og leikskóla sem að þessi breytingartillaga myndi hjálpa verulega til allavega, þó ekki ná alla leið, en þetta skrefi í þá átt að gefa foreldrum meiri tíma með börnunum sínum og að hjálpa til við að brúa bilið á milli fæðingarorlofs og dagforeldra eða leikskóla. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, ég vil hvetja þingmenn til þess að styðja þessa mikilvæga tillögu lengingu fæðingarorlofs. Þingflokkur Samfylkingarinnar hefur lagt fram frumvarp til breytinga slíkt sem nú liggur fyrir, þar sem gert ráð fyrir að fæðingarorlof lengist úr 9 mánuðum í 12. Í árslok 2012 samþykkti ríkisstjórn Samfylkingar og Vinstri grænna slíka lengingu en það var horfið frá því í tíð ríkisstjórnar Framsóknarflokksins og Sjálfstæðisflokks sem kom á eftir. Sitjandi ríkisstjórn hefur raunar talað fyrir lengingu fæðingarorlofs á tímabilinu og þess vegna hvetja hana nú til þess að samþykkja þessa tillögu og frumvarp Samfylkingarinnar og drífa í málinu. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Halldór Mogensen. Forseti, mér finnst mikilvægt að koma því að nefna það einnig að lengja fæðingarorlofið í 12 mánuði ekki einungis mikilvægt til þess að brúa bilið
á milli leikskólans og fæðingarorlofs, en það líka bara mikilvægt upp á þroska barnsins og við erum að sjá það núna hversu mikilvægt það fyrir barnið að hafa tíma með foreldrum sínum á þessu viðkvæma þroskastigi barnsins og 9 mánuðir bara allt of stuttur tími, við verðum að lengja þetta og ég bara hvet alla til þess að kjósa með þessu máli. Atkvæðagreiðslan stendur yfir, henni nú lokið. Breytingartillagan felld með 32 atkvæðum gegn. Óskað eftir því að endurtaka atkvæðagreiðsluna og verður þá orðið við því. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Breytingartillögu frá 2. minnihluta fjárlaganefndar. Má þá ljúka atkvæðagreiðslunni núna. Og þá breytingartillagan felld með 33 atkvæðum gegn 14 og 11 greiða ekki atkvæði. Forseti biður hv. þingmenn nú að vera vel með á nótunum. Það ágætt að allir fylgist vel með bara. Greidd eru atkvæði tölulið 3 á breytingartillögu skjali frá 2. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 á þingskjali 476. Allir með þetta á hreinu. Atkvæðagreiðslunni lokið. Tillagan felld með 33 atkvæðum gegn 15 og 11 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluður 78 og 79 eru breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Halla Signý Kristinsdóttir gerir grein fyrir atkvæði sínu og Já, virðulegi forseti. Í þessum tölulið númer 78 verið að leggja til að fjárheimildir Fæðingarorlofssjóðs verði aukin 2,2 milljarða og munar það mest hækkun hámarksgreiðslna úr 520 í 600.000 til foreldra í fæðingarorlofi. Þetta í samræmi við áform stjórnvalda aukinn stuðning við barnafjölskyldur, hér með hækkun orlofsgreiðslna. Þetta rímar vel við þegar við erum við þann texta sem við fengum í skilaboðabelgjum sem lágu hérna á borðunum hjá okkur í gær og ber því að fagna. En áfram verður svo unnið að lengingu fæðingarorlofsins á kjörtímabilinu. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti. Það eilíft verkefni að auka jöfnuð í samfélaginu og með hækkun barnabóta undir þessum málaflokki 1,6 milljarða milli ára stigið skref í þá átt. Barnabætur hækka þannig 15% á milli ára og hafa hækkað 26% frá því ríkisstjórnin tók við. Framlög til fæðingarorlofs hækka 19% á árinu. Hér eru stigin mikilvæg skref til að auka jöfnuð í samfélaginu og fyrir því munu Vinstri græn halda áfram að berjast. Atkvæðagreiðsla stendur yfir, henni þá lokið núna. Breytingartillagan samþykkt með 42 atkvæðum, 17 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluður 80 breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir, atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan samþykkt með 49 atkvæðum, 8 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliðir 81 til og með 83 breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir, atkvæðagreiðslunni lýkur núna. Breytingartillögurnar eru samþykktar með 41 atkvæði, 17 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 460 töluliður 12 breytingartillaga frá 2. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Björn Leví Gunnarsson, 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Virðulegi forseti, hér að ræða 84 milljónir í vinnumál og atvinnulífsins sem skiptast niður á starfsendurhæfingarsjóðinn VIRK til þess að uppfylla þau lágmarksskilyrði samnings sem hefur verið gerður greiðslur til þess starfsendurhæfingarsjóðs. En samkvæmt lögum á að greiða 0,13% af tryggingargjaldinu í starfsendurhæfingarsjóðinn sem ákveði mótframlag á móti aðilum vinnumarkaðarins. En hins vegar hefur það ekki verið gert. Það til þá samningur þar sem á að greiða 0,05% af tryggingargjaldinu í staðinn.
og þá vantar þessar 73 milljónir upp á að það samningsatriði náist. Til viðbótar eru þetta þá 11 milljónir til Vinnumálastofnunar vegna baráttu gegn vinnumansali. Þannig að það summast upp í 84. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Henni er nú lokið. Tillagan er felld með 33 atkvæðum gegn 17, 9 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447, töluliður 84, er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni óskar hv. þingmaður að gera grein fyrir atkvæði sínu. Þannig er málið vaxið. Hv. þingmaður Lilja Rafney Magnúsdóttir, 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Já, virðulegur forseti, hér er undir vinnumarkaðsmál og í fjárlögum er lagt til að það verði aukið 260 milljónir króna í ábyrgðasjóð launa í ljósi endurskoðunar áætlunar útgjöld ársins 2019. Einnig er undir þessum lið lagt til að 250 milljónir króna verði varið til vinnusamninga öryrkja. Vinnusamningar eru árangursríkasta úrræði sem í boði er til að auka virkni fólks með skerta starfsgetu. Þeir eru í mörgum tilfellum hluti af starfsendurhæfingu öryrkja og því mikilvægur liður í að virkja fólk til varanlega endurkomu á vinnumarkaði. Og í fjármálaáætlun 2018 til 2022 var boðað að þetta vinnumarkaðsúrræði yrði eflt til muna með 660 milljónum króna aukningu á tímabilinu og ásókn í úrræði hefur reynst meir en áætlað var og tekur umbeðin viðbótarfjárheimild mið af því að ekki þurfi að grípa til takmarkandi aðgerða og það er gott. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Henni er lokið. Henni lýkur núna. Breytingartillagan er samþykkt með 51 atkvæði, 8 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447, töluliður 85, er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Breytingartillagan er samþykkt með óskar eftir að endurtaka atkvæðagreiðsluna og verður þá orðið við því. Atkvæðagreiðslan er hafin. Greidd eru atkvæðum tölulið 85. Í breytingartillögum frá meirihluta fjárlaganefndar. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 40 atkvæðum, 18 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 452, töluliðir 16a og b, er breytingartillaga frá 1. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Logi Einarsson, 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo er ekki. Herra forseti, þrátt fyrir ummæli verkalýðshreyfingarinnar og atvinnulífsins að húsnæðismálin og átak þar séu lykillinn að góðu samkomulagi í komandi kjarasamningum, hafa heildarfjárhæðir sem að ríkisstjórnin ver til húsnæðisstuðnings nánast verið óbreytt milli ára. Stjórnvöld verða einfaldlega að bæta í þennan húsnæðisstuðning og tryggja fleiri stofnframlög meðal annars. Hér verður að byggja fleiri og hagkvæmari íbúðir og bregðast við grafalvarlegu ástandi á húsnæðismarkaðnum. Ekki síst byggja upp leigumarkað án hagnaðarsjónarmiða. Þess vegna leggjum við í Samfylkingunni til að stofnframlög til almennra íbúða aukist 2 milljarða, bæði til að mæta uppsafnaðri þörf en einnig til að mæta kröfum vinnumarkaðarins. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Henni lýkur núna. Breytingartillagan er felld með 33 atkvæðum gegn 17, 9 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 452, töluliðir 16c og d, er breytingartillaga frá 1. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Oddný Harðardóttir, 7. þingmaður Suðurkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo er ekki. Herra forseti, þrátt fyrir ummæli verkalýðshreyfingarinnar og atvinnulífsins að húsnæðismálin séu lykillinn að samkomulagi í komandi kjarasamningum
Helst heildarfjárhæð vegna húsnæðisstuðnings nánast óbreytt á milli ára. Árið 2019 verða vaxtabætur einungis 3,4 milljarðar króna sem minna en til stóð að hafa þær árið 2018 þegar þær áttu að vera 4 milljarðar króna. Lækkunin nemur 15% á milli ára. Í heild hefur húsnæðisstuðningur í gegnum vaxtabótakerfi rýrnað að raungildi ríflega 70% frá árinu 2013 og heimilum sem fá vaxtabætur fækkað rétt 19.000. Það verður að ráðast í breytingar til að tryggja að vaxtabæturnar fari raunverulega til þeirra sem þurfa á þeim að halda og því þarf að hækka framlögin og breyta viðmiðum og tillaga okkar í Samfylkingunni einmitt til þess gerð. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Henni lýkur núna. Breytingartillagan felld með 36 atkvæðum gegn 15, 8 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliður 86 breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo ekki. Herra forseti, þetta ótrúlegt. Hér tillaga það að lækka einmitt stuðning til húsnæðismála á sama tíma og farið fram á það að verkalýðshreyfingu og atvinnulífinu að það þurfa að bæta í. Ég veit ekki á hvaða glæfra siglingu ríkisstjórnin í og þetta ekkert hennar einkamál og það kannski táknrænt að eini menntaði skipstjórinn í ríkisstjórninni virðist halda kúrs og nær að landa 3 milljörðum handa sínum skjólstæðingum á meðan að fólk sem þarf á peningum að halda skorið við trog. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Henni lýkur núna. Tillagan samþykkt með 33 atkvæðum gegn 23 og 3 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 462 töluliður 12 breytingartillaga frá 3. minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson gerir grein fyrir atkvæði sínu. Herra forseti, tillaga þessi lýtur að sérstakri fjárveitingu til Krabbameinsfélagsins upp á 50 milljónir. Krabbameinsfélagið vinnur mjög mikilvægt starf í baráttunni við krabbamein sem sannarlega þakkarvert. Félagið stundar rannsóknir, fræðslu og forvarnir og síðan ekki síst veitir þeim sem greinast með krabbamein og aðstandendur þeirra mikilvægan stuðning. Krabbameinsfélagið hefur til fjölda ára unnið afar mikilvægt starf í leit að brjóstakrabbameini meðal kvenna. Þjónusta félagsins viðkvæm og það mjög mikilvægt að tryggja til framtíðar samfellu hennar á hendi reyndra sérfræðinga. Krabbameinsfélagið sótti fjárframlag til fjárlaganefndar upp á 70 milljónir króna til að styrkja reksturinn. Stjórnarflokkarnir meirihlutinn hafnaði þessari beiðni. Miðflokkurinn leggur til sérstakt framlag til Krabbameinsfélagsins upp á 50 milljónir eins og áður segir. Ég hvet þingheim til að styðja þetta mál. Þetta gott og mikilvægt mál. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Henni lýkur núna. Breytingartillagan felld með 32 atkvæðum gegn 21. Það óskað til að endurtaka atkvæðagreiðsluna og verður orðið við því og hún hefst þá núna. Stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Tillagan felld með 31 atkvæði gegn 23, 3 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliðir 87 og 88 breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. 8. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé, 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo ekki. Virðulegur forseti. Ólíkt því sem kom hér fram áðan í máli sumra þingmanna verið að auka við framlög til sjúkrahússins Vogs og SÁÁ í þessari tillögu. Það pínlítið sérstakt að sjá marga sem töluðu hér fjálglega það áðan, hversu nauðsynlegt það væri að sitja hjá í þessa aukningu hér. Hér lögð til aukning sem sett til ráðuneytisins sem fer í það að semja sérstaklega og beint við sjúkrahúsið Vog.
Það er verið að koma til móts við ítrekað ákall aukna göngudeildarþjónustu og festa þar með þá þjónustu sessi ekki síst á landsbyggðinni, nokkuð sem hefur verið töluvert mikið kallað eftir. Þær tillögur sem áður hafa verið hér til umræðu vor, þær tóku ekki þannig beint á þessari skilgreindu þörf göngudeildarþjónustu sem gert hér í þessari tillögu. Ég veit töluvert sjúkrahúsið Vog og tilbúinn að styðja það góða verk sem þar unnið. Þess vegna segi ég já. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Henni lýkur núna. Breytingartillagan er samþykkt með 43 atkvæðum, 16 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 460 töluliður 13 er breytingartillaga frá öðrum minnihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. Þingmaður Björn Leví Gunnarsson gerir væntanlega grein fyrir atkvæði sínu. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, voru það fleiri? Virðulegi forseti, hérna geti hv. þingmaður Steinunn Arnardóttir tekið eftir. Hérna að koma tilbaka þeir milljarðar sem voru óútskýrðir áðan og þetta á að vera afnám krónu undir krónu. Það kemur hérna inn í lýðheilsu og stjórnsýsla velferðarmála en þetta er ætlun okkar hérna að leggja fram að þarna eigi að koma fram sem sagt afnám krónu undir krónu skerðingarinnar frá 1. apríl á næsta ári. Ástæðan fyrir því þetta kostar ansi mikið en við vitum það að það kemur þó nokkuð mikið tilbaka í þessu og þá er þetta að sjá það betur á reynslunni á hluta ársins á næsta ári, hvaða áhrif það hefur á heilu ári á næsta stað. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, við Píratar lítum á afnám krónu á móti krónu skerðinga örorkulífeyrisþega sem fjárfesting í fólki sem fjárfesting í framtíðinni. Þetta er mikilvægt skref til að veita fólki það frelsi að lifa og fyrir marga að ná bata á eigin forsendum. Við getum tekið þetta skref, við höfum efni á því, vegna þess að við fáum þetta greitt margfalt tilbaka. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, svokallaðir hægri menn, ég segi svokallaðir en ég sjálfur svolítið ringlaður yfir því nákvæmlega hvað allt þýðir, en svona því ég heyri allavega úr hægri áttinni að fólk að fá að njóta ávaxtar erfiðis síns og þess vegna sé ekki gott að skattleggja allt upp úr öllu valdi. En hvað með 100% skatt? Hér er auðvitað ekki skatt að ræða, en hins vegar þau sömu áhrif á fjárhag fólks sem verður fyrir krónu á móti krónu skerðingu. Það vinnur sér inn 1 krónu og það missir 1 krónu. Það sem meira er að vegna þess að tekjur sem eru taldar til tekjuskatts geta haft áhrif á ennþá aðrar greiðslur, þá getur þetta orðið meira heldur 100%. Og mig langar gjarnan til þess að í hvert sinn sem fólk tali letjandi skatta eða letjandi kerfi, það hugsi til þessa. Þetta sem við erum að leggja til hér að vera lagað er bara kerfisvilla. Þetta er bara eitthvað sem er ekki rétt hannað. Og vissulega kostar það peninga að breyta því, eðlilega. Og því hvet ég fólk til þess að vilja leiðrétta þessa villu. Ég bara einhvern veginn trúi því ekki að fólk myndi setjast niður og hanna þetta kerfi nákvæmlega eins og er í dag og hafa þessa bersýnilegu villu inn í því. Ég trúi því ekki. Þetta er eins og við köllum í tölubransanum böggur. Lögum hann bara. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Henni lýkur núna. Breytingartillagan er felld með 33 atkvæðum gegn 21, 5 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliður 89 er breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Birgir Þórarinsson, 3. þingmaður Suðurkjördæmis, gerir grein fyrir atkvæði sínu. Eru það fleiri? Svo er ekki. Herra forseti, undir þessum lið eru nokkrar fjárveitingar og ef maður les nefndarálit meirihlutans þá sjáum við að undir þessum lið er fjárveiting til SÁÁ upp á 150 milljónir, fjárveiting til Ljóssins 30 milljónir sem er stuðningsmiðstöð við krabbameinsgreinda. Þetta eru góð mál sem að Miðflokkurinn styður. Hins vegar er þarna undir líka sérstakt gæluefni Sjálfstæðisflokksins
að bæta í ríkisbáknið. Þarna eru 70 milljónir til þess að skipta upp velferðarráðuneytinu og aðrar 92 milljónir til þess að efla ráðuneytið. Miðflokkurinn getur ekki stutt þessa stefnu Sjálfstæðisflokksins að bæta í ríkisbáknið, en það hins vegar ámælisvert, herra forseti, hvernig þetta sett upp hér í atkvæðagreiðslunni. Að það skuli ekki vera hægt að greiða hér atkvæði sérstaklega það að styðja við SÁÁ, en leið þarf maður að styðja við áhugamál Sjálfstæðisflokksins að bæta í ríkisbáknið. Þannig að Miðflokkurinn verður að sitja hjá í þessu, en ég bendi á að við fluttum tillögu það að hækka framlag til SÁÁ. Atkvæðagreiðslan stendur yfir 89. töluliðinn. Henni lýkur núna. Breytingartillagan samþykkt með 33 atkvæðum, 26 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 447 töluliðir 90 til 93 breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við sundurliðun 2 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Töluliðir 90 til 93. Atkvæðagreiðslan stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan samþykkt með 33 atkvæðum, 26 greiða ekki atkvæði. Þá komið að því að greiða atkvæði sundurliðun 2 svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hv. þingmaður Ágúst Ólafur Ágústsson gerði grein fyrir atkvæði sínu. Það fleiri? Það ekki. Herra forseti, ég ætla nú bara að vekja athygli þingmanna á hugsanlega þjóðarinnar á því að hér hafa ríkisstjórnarflokkarnir fellt hverri einustu tillögu stjórnarandstöðunnar. Hverri einustu tillögu stjórnarandstöðunnar sem sumar hverjar voru með þess að fluttar af einstaka þingmönnum stjórnarflokkanna. Hér hefur verið að kalla eftir nýjum vinnubrögðum, ekki síst frá Vinstri grænum, og þeir dættu í nákvæmlega sömu skotgrafirnar eins og þeir gagnrýndu þegar þeir voru hinum yfir borðið. Það var ekki einn einasta tillaga sem hlaut hljómgrunn hjá þessum flokkum. Sjónvarpssjóðurinn var felldur, ætti að vera þverpólitískt mál. Það mátti ekki setja örlitla viðbót í hjúkrunarheimilin til eldri borgara, mátti alls ekki standa við loforð við öryrkja. Það var meira ekki eins og hægt að fá stjórnarflokkana til að senda aukna neyðaraðstoð til barna í Jemen. Ég skil ekki þessi vinnubrögð. Ég skil ekki okkur við getum ekki komist upp úr þessu gamaldags vinnubrögðum að allt sem kemur frá stjórnarandstöðunni eigi bara átómatískt að vera fellt á stjórnarflokkunum. Þannig að mér finnst að þingmenn stjórnarflokkana eigi að skamma sig fyrir þetta. Ég veit að þeir hafa margir hverjir kalla eftir að við komumst upp úr þessu förum sem hér því miður endanlega aftur og aftur staðfest. Þetta ekki góður dagur fyrir þingið. Atkvæðagreiðslan stendur yfir og verða að greiða atkvæði sundurliðun 2 svo breytta. Þá hafa allir hv. þingmenn greitt atkvæði, þá henni lokið. Sundurliðun 2 svo breytt samþykkt með 33 atkvæðum, 25 greiða ekki atkvæði. Þá verður tekið til við að greiða atkvæði greinar frumvarpsins. Greidd verða atkvæði 1. grein frumvarpsins svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. 1. grein frumvarpsins svo breytta, atkvæðagreiðslu lokið. 1. grein frumvarpsins svo breytt samþykkt með 33 atkvæðum, 26 greiða ekki atkvæði. Þá er að greiða atkvæði 2. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir, atkvæðagreiðslu lokið. 2. grein frumvarpsins svo breytt samþykkt með 33 atkvæðum, 26 greiða ekki atkvæði. Þá er að greiða atkvæði 3. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir, henni lýkur núna. 3. grein svo breytt samþykkt með 33 atkvæðum, 26 greiða ekki atkvæði. Þá er að greiða atkvæði 4. grein frumvarpsins svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni lokið. 4. grein frumvarpsins svo breytt samþykkt með 33 atkvæðum, 26 greiða ekki atkvæði. Á þingskjali 449 breytingartillaga frá meirihluta fjárlaganefndar við 5. grein. A-liður breytingartillögunnar hefur verið kallaður aftur og kemur því ekki til atkvæða, en til máls tekur atkvæðagreiðsluna hv. þingmaður Willum Þór Þórsson, formaður fjárlaganefndar, 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis.
Já, hæstv. forseti, ég ætla að gera grein hér fyrir því af hverju nefndin kallar þessa tillögu hér til baka til 3. umræðu. Það liggur svo í að nefndin hefur fengið alla helstu aðila sem tengjast þessu máli að endurlána alltaf 1,5 milljarð til Íslandspósts og nefndin hefur þannig aflað sér upplýsinga stöðu félagsins og væntanlegar aðgerðir og leið breyttum rekstrarforsendum og það tengist í frumvarpi sem til umfjöllunar í hv. umhverfis- og samgöngunefnd. Þannig að við erum að sjá gjörbreytt rekstrarumhverfi. Nefndin telur sig bara einfaldlega að þurfa meiri tíma til að vinna úr þessum gögnum og þessum upplýsingum sem hún hefur aflað sér og leggur til þessa frestun. Leið vil ég, virðulegi forseti, benda á lið 7.19 í 6. grein á þingskjali 450 sem við tökum fyrir hér í kjölfarið heimildina til að leggja Íslandspósti til auki eigið fé vegna fyrirliggjandi lausafjárvanda félagsins. Þá tekur til máls atkvæðagreiðsluna hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Herra forseti, já, ég vil leyfa mér að koma hingað upp og fagna því sérstaklega að þessi tillaga er kölluð aftur og inn í fjárlaganefndina hæstvirta. Ég vil lýsa yfir miklum áhyggjum varðandi rekstur og starfsemi og Íslandspósts eins og þetta er núna og ég tel brýnt að nefndin og öll nefndin, og ég vona að þetta verði ekki bara eitthvað meirihlutadæmi, heldur að það verði haft samráð við þvert á flokka þetta mikilvæga fyrirtæki sem ég hef miklar áhyggjur af og vonast til þess, og ég veit það undir forystu ágæts formanns, frábærs formanns fjárlaganefndar, að þetta mun verða rannsakað gaumgæfilega og ég tel brýnt að fjármálaráðuneytið komi líka að því og svari mjög ákveðnum spurningum hvað þetta fyrirtæki varðar. Þetta ástand er mjög alvarlegt og það skiptir miklu máli að þingheimur afgreiði þetta mál varðandi Íslandspóst vel frá sér. Eins og áður sagði kemur A-liður breytingartillögunnar ekki til atkvæða því hann hefur verið kallaður aftur, en þá var að greiða atkvæði B-lið breytingartillagna á þingskjali 449 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Til máls tekur atkvæðagreiðslun, og gerir grein fyrir atkvæði sínu, hv. þingmaður Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, ég vil bara geta þess hér þannig að það verði ekki til misskilningur varðandi þetta atriði sem snýr að B-lið, endurlána alltaf 1.000 milljónir króna til Vaðlaheiðarganga ehf. Þá er rétt að geta þess og taka fram að hér er ekki að ræða eiginlega viðbót, heldur að draga á fyrri heimild sem við samþykktum fyrir ári síðan vegna þess að framkvæmdin hefur tafist. Þannig að þetta komi bara skýrt fram. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson, 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Virðulegur forseti, það er gaman að ljúka deginum á gömlum kunningja sem Vaðlaheiðargöngin eru og styttist nú sem betur fyrir að þau verði tekin í gagnið, svo mikla samgöngubót sem þar er á ferð. Þegar þetta mál var hér til umfjöllunar síðast fyrir rúmu ári þá sagðist ég vonast til þess að næst þegar við fengjum að fjalla það þegar þetta endurfjármagna göngin þá verður það til að horfast í augu við orðinn hlut og gera þessa framkvæmd að ríkisgöngum sem allt varðandi fjármögnun þeirra bendir nú til að sé raunin. Ég studdi ekki þá breytingu sem að gerð var á lögum Vaðlaheiðargöng hér fyrir rúmu ári og styð því sömuleiðis ekki þá tillögu sem hér liggur fyrir. Fleiri hafa ekki óskað eftir að gera grein fyrir atkvæði sínu, hygg ég, þannig að við getum væntanlega lokið atkvæðagreiðslunni núna. B-liðurinn er samþykktur með 38 atkvæðum, 21 greiðir ekki atkvæði. Þá er að greiða atkvæði C-lið breytingartillagna á þingskjali 449 og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir, atkvæðagreiðslunni er lokið. C-liðurinn er samþykktur með 40 atkvæðum, 19 greiða ekki atkvæði. Þá er að greiða atkvæðum 5. grein svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir, atkvæðagreiðslunni er lokið. Verða að greiða atkvæðum 5. grein svo breytta, atkvæðagreiðslunni er lokið. 5. grein svo breytt er samþykkt með 39 atkvæðum, 20 greiða ekki atkvæði.
Á þingskjali 450, töluliðir 1–6, eru breytingartillögur frá meirihluta fjárlaganefndar við 6. grein. Liður 7.19 í 6. tölulið breytingartillögunnar hefur verið kallaður aftur og kemur því ekki til atkvæða. Greidd verða atkvæði aðra liði breytingartillögunnar og hefst nú atkvæðagreiðsla. Til máls tekur að gera grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Álfheiður Ingadóttir, því annar þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, það er aldrei of oft sagt úr þessum ræðustól hversu mikilvægt það er að hlúa að íslenskri tungu. Við býstumst líka oft yfir því að íslenskum ungmennum sé tamara að beita ensku fyrir sig heldur en íslensku. En íslensku ungmenni eru vön því að geta flett upp ókeypis öllu sem við kemur enskri tungu. Andheitum, samheitum, réttritun, það er ekkert mál. Þetta er innbyggt í ritvinnslu forritið. Hér er verið að veita heimild til að ganga til samninga kaup á réttindum að íslenskri orðabók og eftir atvikum öðrum sambærilegum orðabókum og fela stofnun Árna Magnússonar í íslenskum fræðum að opna rafrænt aðgang að þeim öllum. Þetta er byltingakennt skref, tel ég, til þess að auðvelda aðgang að þessum orðabókum ókeypis og mun sérstaklega bæta stöðu íslenskra ungmenna sem er ekki vön því að borga fyrir þjónustu á netinu af þessu tagi. Ég vildi vekja athygli á þessu. Ég vil óska ríkisstjórn og hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra til hamingju með þetta. Þá gerir grein fyrir atkvæði sínu hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég vil bara, það er margt áhugavert undir þessum lið en ég vil einfaldlega hvetja hæstvirta allsherjar- og menntamálanefnd að skoða þetta bara út frá svona menningarsögulegu sjónarhorni og fá kynningu á því hvað ræðir, hvað býr þarna að baki. Ég held að flest verkefnin séu mjög verðug og áhugaverð en ég held að það væri líka ágætt að þingið sé líka upplýst það hvert er verið að stefna varðandi kaup á ýmsum menningarminjum, hvort sem það eru hús eða annað. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Henni lýkur núna. Breytingatillögurnar í töluliðum 1–6 á þingskjali 450 fyrir utan lið 7.19 í 6. tölulið eru samþykktar með 33 atkvæðum, 26 greiða ekki atkvæði. Þá verða greidd atkvæði 6. grein svo breyttar og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðsla stendur yfir. Atkvæðagreiðslunni er lokið. 6. grein svo breytt er samþykkt með 33 atkvæðum, 24 greiða ekki atkvæði. Fyrirsögn frumvarpsins skoðast samþykkt án atkvæðagreiðslu. Frumvarpið gengur nú til 3. umræðu og fjárlaganefndar ef enginn hreyfir andmæli. Forseti þakkar hv. þingmönnum fyrir úthald við atkvæðagreiðsluna. Útbýtt er á fundinum þingskjali 502–510, útgáfa á ársskýrslum. Þetta eru fyrirspurnir og flutningsmaður Óli Björn Kárason. Fleira liggur þá ekki fyrir á þessum fundi. Til næsta fundar er boðað með dagskrá. Fundinum er slitið.